Исс зуда, секс-наложничаш, карабаьхкинарш. Короче, и юххе хӀара ша жизнь дара, педофилам узмаги, зударш царна дӀаяьлла ю хӀокхунна. И зударш юкъахь елла ю хӀара котам. И цӀена чӀогӀа дика йогӀуш тила, новкъана Ӏа а тила, нах кхо там. 40 лет, кхо там хьаларе гӀуллакх хир дац хьуна. Позвонить деза хьуна. Эла, цо улице иштта виъча дац, цунна иштта хӀума йоцу улица ца лелийта, вас ша казар массо а ома ву. Цунна хана до, цунна мийра кхетар болуш бу. Тхо цунна берзина ма боху. А тӀе хӀинца царна тӀе болу мени хӀума йогӀу, мела. Диъ шарахь пайхамарс, 4 года. Вообще, и цхьа а хӀума йоцуш лелла хьуна уьш тӀе. ТӀе хӀинца мела лар баьхкина хьуна уьш. Шар ду, и гӀазкхи ву, улица ара он ду, штан ту и. Сол сан пхи зин хьал там бу и. Шортик йо, футболкица арун ду, циц дум, циц, ну, дум бик циц сан хьийзийна кха. ТӀера хӀума, бӀаьста тӀера хӀума дӀайоккхуш ма вац, в общем, дийца. И церан гӀазкхаш, и церан къома, и цхьа лела мегар хир ду, и церан марзбала, и царна цхьа а уьш шортикаш йоха лела уьш, тӀехь футболкаш йоха лела уьш. Цхьа марзбала бац, чохь ма лелий уьш. Цхьа общественный меттехь лела ца беза, и хӀума ца хаьа царна. Царна объяснять до шух до, речки йистехь шуьга, цхьаммо хӀума олуш дац. Бегги тӀехь хӀума, хӀокху юртахула ма лела. ХӀокху улицахула цхьанна йолу хӀокху зударий бу, бераш бу шу, дерзана лела шу, ца деза, ца хаьа шуна аьлла. Иштта объяснить дича. Юха шолгӀа дийнахь иштта лела, иштта ахь цундела иза эскар чӀогӀа безаш нисло, иштта хотя цхьа палхо берзана лела нах. Юха тӀаккха шортик царна, ма лела цкъа шортик царна, цӀа юха-м олий, ца олий, виссалц, шолгӀа дийнахь цхьа плавкаш яц, Делахь, плавкаш царна арахула ма лела, кертахула, улицахула дац, плавкаш яц, вот, летта, плавкаш царна лела, а чӀогӀа ца бича. Юха кхел проблема. Кхин цхьа а проблема ца витху, пока кхин хӀун ду ца аса. И хӀума дац, и бахьана долуш, цхьа не так хӀу. И корта чу тӀе Ӏош гири, цунна вастац. Али, хӀун дан гӀерта цунна вовна? Им фермер хӀума дац. Бусалба дин чу доккхуш ву полностью. Зуда ю, мила цхьа, и хилча ма, и хӀума, суна цхьа мила хилча лело хӀума дац, им суна, я вахта цхьа раззаккха сан дац. О, шайн цо ма дийца, маджахид вуй, ему можно. Муджахид, киборг, халифат, ай. Им можно. Он каждый день кхузахь дийцаш дац. Бийсана ожидать деш ларбаш Ӏаш, арабевлла, ассаламу алейкум деш. Как одевали этих покрывало. Тхан дас бакъдерг дийцича, вуй футболка ца лелайойту. Кхалет футболка ца лелайойту, воккха со, сан да, 72 ву, со мел зима вац, соьга да. Футболка чу пхьуьйш долу, тӀе йогӀале. Берашка уже ца лелайойту, и цхьа реза долу, и нохчий. Мегаш дац нохчий, товш нохчий, оьзда тӀе йоху леза боху, дуьйцу и веган, даима. Берзан вала лелаш ма бу, берзан вала лелаш бу, цига шек дам бац, Дела ю, шан кӀордеш. Дела, подумай, я цхьа хӀума ду моьттуш, яхана, эццахь хьийзош ма ю, полный рост гобин. ХӀумаш, Дела, цхьа дика шо сан движение шун лело, со стороны хьаьжча гуш ма ду. Дела ца кхета, со кхета, и хӀу тӀом бан гӀерташ хилла, хӀу джихад даккха гӀерташ хилла, антитеррор царна гергарлонаш тийсина. Ӏалема боьха пал хилла шу, Ӏалема боьха нах хилла шу. Ӏалема боьха нах, ма адам халкъдайта аша, и кхуйгӀу байа Нохчийчохь. Ма адам халкъдайта, шу дайша ма адам халкъдайта. Ма дукха адам халкъдайта, шу дайша, Аллахь, ца манипулировать деш, и хабарш юьйцуш. Ма адам дета аша Нохчийчуьра гӀиллакх, гӀуллакх дӀа а даьккхина, теттан адам халкадина, теттан аса гӀазкхий кера а дахийтина вай, шу дайша. Тахана экъуьйгуш шу бале, Делан мостагӀашна накъостий хила лелаш ду-кх шу. Цу хенахь цара халкадайта шу дайша. Аллахьа царна, исламца царна манипулировать деш. Тахана Делан мостагӀий царна накъостий хила Ӏаш ду церан шу тӀаьхьенаш. Шу церан тӀаьхьенаш йогӀу. Хьажал бара Ӏарби кӀант, эхь ца хетарий хьуна, хьан да гӀазотан арадолу бохуш дац, нах йоцу хӀумаш бохуш дац, нах ара бохуша, нах яхье бохуш, нах байа цо. Ладно, Далла декъала волий, Далла цуьнан гӀазот къобал дойла. Тахана хьо цуьнан кӀант ву, шу цхьа тоба ма ю шу, ивар, пивар, кивар, мивар, шу шайга цхьа тоба ма ю. Тахана Делан мостагӀа антитеррорист заигрывать деш Ӏаш ду шу дуй, Аллахь сий тӀе кхуьйдича. ТӀаккха хьан дас дуьйцург дош ду моьттуш, цунна тӀаьхьа а хӀиттина белхила болу. Белхила болу къонахаш хӀун дан деза, а? И вуьйцуш вац со, суна и вовзуш вара суна, сан цунна ала цхьа а хӀума дац, и цуьнан Дала декъала волу, Дала гӀазот къобал дойла цуьнан. Но цуьнан кӀанте бах ас, иваре накъост ву иза. Хьажа, ахьа хӀунда ца боху? Ахьа хӀунда ца боху, хьан верзал хӀе? Хьан гӀуллакх ду цу юкъа гӀерта? ДӀавелла? Я Делан мостагӀа цхьалла ма вийлал, сан хьоьца дика гӀо хир дац суна. Сан хьоьца дика гӀо дац суна, если ты будешь этого пхьармата поднимать, я тебя знать не знаю. Мой отец в джихаде погиб дац, сан да дӀакхелхина гӀазотехь, ла илаха иллаллах бохуш долу дош даздеш, Аллахь сий айдеш. Тахана ву иза а цара цу церан накъост ву, цхьаьна бу уьш. Цхьаьна бу уьш, бара Ӏарби кӀанта, ивар, ша берш цхьаьна бу уьш. Тахана ас бахакх, тахана ас баха, хьан да вовзар суна. Дукха нах цига дӀакхелхина нах бовза суна, хьан дена тӀехь бовла. Тахана хьо, ивари накъост муха хуьлу хьо? Тахана антитеррористцана эха шарахь, почти год он сидит антитеррористцана, маша вогӀу пхьармат бохуш дуй, нам эти, хӀуьнехь, муьнехь бинарг бохуш дуй. Ву баха ас хьоьга, цхьаъ бу уьш. Бу уьш, постоянно они на связи. Лично соьца связи ваьхна-кх цо иза. Лично ивар соьца, бара Ӏарби кӀант Фатхьис салам-маршалла доуьйту хьоьга бохуш, соьга дукха сообщенеш кхоьхьуш, цуьнан номерш кхуьйсуш, дукха хӀумаш лелийна-кх цо. Дукха хӀумаш лелийна-кх цо, хьо цара чӀогӀа лоруш ву, хьо уважать ву цара бохуш. Ас баха-кх хьоьга, Фатхьи, хьан да гӀазотехь дӀакхелхина, ла илаха иллаллах бохуш дерг айдеш, единобожие айина, дӀакхелхина волу. Тахана, как ты можешь заигрывать с безбожниками? Как ты можешь оцу ивариг да, цуьнца гергарло леладан? Вообще, какое моральное право ты имеешь цуьнца гергарло леладан? Почему ты не говоришь? ДӀаваьлла газа хьуна ма яр йолу. Сан да декъала хилла, память о моём отце, хӀо цунах бех ма ял, суна хьоьца дика ца деза, гӀо ца деза, хӀунда ца баха? Хьо хӀун ду Инесица? И Инес ма ю? ХӀа, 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 бохуш, Аллахьан бохуш, дуйнаш кхийдина йогӀу и Инес. Аллахьан, хӀа, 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 где ты, где ты, бохуш, стигал дуйнаш кхийдаш хьийна ю иза. Как ты можешь ей звонить и с ней заигрывать? Совсем недавно, неделю назад ты звонил с ней и прикалывался. Вы несколько человек звонили и групповую чат сделали без присутствия мужа. Как тебе не стыдно? Хьуна эхь ца хетара, Фатхьи, а? После всего этого, после всего этого, эхь ца хетара хьуна и леладан, Фатхьи, а? Дела дуьхьал. Ответь мне, пожалуйста, как ты можешь даже просто салам алейкум сказать человеку, который пхьармат ву бохуш, Делан мостагӀаца, хьан дена, и просто, и умопостижимый ма дац иза. Ахь хӀун леладо, лела, ахь хӀун леладо, лела, хьо вообще лартӀахь вуй хьо? Хьо бакъ, ты в своём уме, Фатхьи? Бакъ бахьана со хьоьга. Как ты можешь с ним заигрывать? Как ты можешь с ним вообще? Ты понимаешь, кем был твой отец? Твой отец ответственен за вторую войну. Хьан ден ответственность, шолтом. Ну ладно, вай массаьрга уьш гӀазотехь бу баха, Далла декъала бойла баха уьш. Но твой отец убил тысячи, тысячи своих последователей, и он виновник то, что там сотни тысяч нохчий къам халкхина. Если ты уважаешь его джихад, ты не мог с ними вообще никакой контакт иметь. Ты должен был их проклинать. Ты и вот ю бохуш, газа, если он язычник, ю ша бохуш, лелаш хилча, ты должен был проклинать его, как сын. Шал дукхачур сем цхьа вуй кхуза. Марша вогӀийла, сем бу, сем бу. Аллахо кхел йойла хьан, нохчий киргизский приветствие, салам луш да. Ду, перерасчёт. Полностью, сполна выполнить йина. Уже почти Ӏарбо хила велла. Цхьа жимма вайнига наггахь мукъана юкъа тоха ца мега. Не, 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 я не буду такое, какой-то бред. Ломаю, Муса. Цитата великих балаболов. Ну, ас и номер, и связь голосовой яйтан цара хьажа хьайн. Хьай Патрушевский жин даьлла, цхьа чу вош вугӀа, ара вош, хьо дан хӀун деш? ЦӀа чу Ӏаш, чохь хуьлу, юха чу Ӏаш вац. ЦӀа лакхахь хуьлу, юха охьавогӀун хуьлу, юха вац, короче, хьо чу леха а вара, дан хӀун деш? Иштта Аллахо ницкъ лахь цунна, иштта массо а меттигах чекхвала, муьлххачу чекхвала, мишсох хьалавала, хьуна ма ца белла оццул къахьегаш ахь. ТӀехь къинош долчух тера ду суна, цундела иштта выбивать деш. Вас дӀавижар волуш. Оцу чу мила веаниг аркъаш сон. Мерзкой къамелаш ма де, Аллахьан цӀе яккха. Аллахьан цӀе ца йоккхуш хӀуьттуш ма дийца кху чохь аьлла. Санчо араваьккхи, кхин важа араваьккхи. Ма хӀу, и бусулба нах бац, и цхьа чӀогӀа тӀелаьцна. Братья, не разговаривайте, не говорите о дунья, бохуш. Дунья. Дунья — это плохо, бохуш. Ахират, ахират, самый первый ахират должен быть, бохуш. Иза ву хӀара тӀаккха. Тиран ву-кх, тиран. Опасайтесь провизии, ибо будет, а провизия, самый большой провизия, богобоязненность, бохуш, дуьйцу. Запасайтесь провизией, багаж, бохуш, багаж гулъе, бохуш, даима. ХӀун нохчий буьйцу? Дах, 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 багажник гулъеш, бохуш. В общем, патрон вац, даьтта хьакъ санна ву хьо. ХӀинца Франция муха ду ца, суна хӀокхахь кехат йолуш, схьа долуш дац. Кехат деш йоккху, белгаш тӀехь багара балбан бат пайден. ТӀаккха цхьа хӀума ложить деш. ХӀинца кхо бокс. Шиъ кӀезгар ю. Кхо бокс. Цхьана чохь тяжёлый артиллерия, шайиг кегош, чоконаш, албуракъ, мотор, коробка, ходовой шайиг. Второй чун чохь мелкий ремонт ши, раз я чу оьккхича, ара оьккхича. ТӀаккха третий чун чохь электрики, цхьа мелкий чуьра пластик-мастик иштта совза. Бампер хӀума обновить там хийца. Ну, из по электрике изи. А шайиг цхьа кучу йича, чуть-чуть инструмент. Хьовше новкъа я тӀе хӀума ца хуьлу. Ну, кхо бокси. Электрик цигахь хьалча. Механик хьаннах волур вуй вай. Даже сурт тилча, сурт гинарг кхеташ верг вац, дӀагайча хӀуманах кхеташ верг, цунах любой чу, кхо адам тоьаш дара кху баттахь, мел кӀезга 50 тысяч, 30 тысяч, 40 тысяч доход чистыми. Болх бича. Просто нахана ца беш, хьайна ца бо, и РВХ. 50 тысяч доцу, зонза, просто гулкула массана а вийш, бо. ТӀе воч, кӀир ши кӀир. Кхо де, минимум, очередь а вийш, хуй хьо, цхьа серьёзно, хӀума далахь, машина. Фермер мех ша дац хьуна. Иштта хӀума ду. Просто хьай дуй хууш, дуй, со кхаъ. Хьаьжа, со бохкуш. Там доладелла диснет. Петушня я са муджач. Церан, короче, свет гичи. Язин. Хьуна улла гичи. Со дуй фам ай, вукхана алхо иштта. Ша да нормально, простой кӀант. Иштта хьо ма вуьйцу чохь иштта, иштта. Ву, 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 хӀу хилла, хӀу бохуш чохь. ДӀадолуш опасно нах ду иштта. Аш Делу ас-м ца боху, Делу ац. Со Делах теша ву, как Аллах вообще теша вац, веша вац боху. Аузубиллахь, и муха. ДӀавала, Дела, дӀавала, вакцинаш. Хьо сан накъост, цхьа хало накъост, нан кӀирнах цхьа а рузбане водар бохуш, хьо ма вац цу динца бала бохуш. Улле хуьлуш берш бац Буджаев. Церан бахьана как обычно. Аллахо ца ларло, царах ларло, цара хӀу эр ду. Франция, вау, без. Нехан фамилия цӀе яздина долу, хьо проститутка. Муслим Сатуев аьлла яздинарг дуй. Хьалха дуй. Аса лично угроза яц. Аса юха тӀаккха боху, шу петушиный угроза. Хьо, ахь яздинарг дагадогӀуш ма вуй. Сан доьзал дола дийр ду ахь. Иштта хьайн доьзал хьо ца хетам. Хьо дӀакъажо, жду бабки из дома бохуш. Хьо иштта нах бойуш йолу лелаш ю кхузахь, церан ахча а хьега, хьо хӀун деш хьо, нехан доьзалш дола дина. Йистхилахь, Аллахе, пидорас. Хьо нацист вац, нацист выбить дан дезаш ма ду хьо, долу гай. Со нацист вац, со националист ву. Хьо ахь яздина, ас хӀинца экран тӀе абаде, хӀокху нахана дӀа а гойтуш, ас хӀинца экран тӀе а дӀахьо. Абаде, я пидорас, ладугӀа. Доказать, доказать де, он националист ву. Ас Аллах вац, иза шу пайхамар пидорас ю боху сан дайша сий тӀе кхийдаш. Националист вуй со. Ӏарбой бу ца боху? Ну, Ӏарбой. Ну, церан къа йовлакхаш техкана, Ӏарбой буй, хӀунехниг дуй, церан веш вац хьо, Ӏарбой вообще веш вац хьо, цхьайтта билет. А, хьо со, хьайн дин тӀе хӀотта уже таг ца, со Ӏарбошна коча вогӀу тӀе. Хьо Ӏарбошна луьйш ма ву хьо, церан целла къама луьйш вац хьо. Хьан ваьккха мича, дабадек хьан гайта мича аьлла ас Ӏарбошна? Даима луьйш ву хьо, уьш цхьа коча. Ас бусалба нах пидорас ю боху Ӏарбой, ас-м ца хьахийна. Ӏарбой Ӏадаташ ма ду иза. Ӏарбоша лелош ду кху йовлакхаш. Хабар блядь, аш хӀун ю, хабар де. Ӏарбой Ӏадаташ, иш мича бусалба дин, Ӏарбой Ӏадаташ ду боху я. Цара лелош ю-кх кортахь шайн йовлакх хӀуманаш лелош ю-кх цара. Церан Хабар де. Хиджаб ба, пайхамарс лелийна коччик, коьртан йовлакх, Ӏарбой Ӏадат ду. Ӏарбой Ӏадат дацахь, церан любой ролике хьажа, уьш йовлакхаш техкана. Э, суна Ӏарбош, сан Ӏарбош яц проблема. ХӀара Ӏарбош шен идеологи фашистский, и ю сан проблема. Ас и дерьмо ю боху. Иза тӀехӀуттучерг дерьмо ю боху. Ас хӀинца цӀе дитахь ваша цига дӀавоьду. А, яздина сообщение дагайогӀуш ма вуй. Ву, ас яздина, хьо чисто нацизм, Ӏарбой. А, тӀаккха сан доьзале дола дийр ду ахь. Иштта сан доьзале дола дан волуш вуй. Хьо цаьрца бала болуш ма вац, хьо чисто толковать. Ахь толковать деш ерш нацизм ю-кх. Хьо нацизм, хьо еш Собар де, бала болуш. ХӀинца хьажа, хьо хӀинца хьан бала хир бу сан доьзалш, буй сан чул-чул. Уьш хьо цигахь ца хилахь, царах цхьаъ дан ца деза, цӀа бахкийна а церан Ӏуналла дан ца деза. Уьш вахьа а кхийсина. Хьайн ден тӀехь хьан кхо даларг сан цӀахь нах ма бу сан доьзал са а дола дан. Хьо пидорас, хьайн тӀоган дола дан а таг ма яц. Это, хьайн ден тӀехь хьан кхо хаьа, хьан ден кхо хаьа даларг. Хьашт доцург дара, Буту, ахьа аьлларг бакъдерг аьлча, но хӀокхунна гӀуллакх дац хьан семья юкъара. Ас шуна хӀокху чохь массарна дош ло-кх, цо шен цӀера нах шен муьлш бу алахь. Ас и нах бац, цунна цӀахь берш. Ас сайн нах тӀе а боху, опустить бо аьлла шуна. Ас шуна дош ло-кх. Хьала хьайн цӀахь муьлш бу, фамилия цӀе яккха. Ас сайн фамилия, ас сайн паспорт данныеш хуьлу суна. Хьо боьрша таг елахь. Хьайн цӀечи, хьан цӀахь нах мичахь бу алахь. Ас хьан нах опустить бо-кх. Ас дола хьан нехан до-кх хӀинца. Хьан нах елахь цӀахь. Хьан латайша, пидорас? Шу хӀун ю, е? А, дола дан гӀерташ вара сан доьзал. ЦӀера ахча хьакхаьчча, ас дӀавоккхур. Ас, блядь, тӀехийшавар ю-кх хьо хьайн Аллахьца. Это, хьо хьайна дола дан, ас шуьга доьзалш ма бийца бехарий? Хьан латий, пидорас? Ми хьайна ву хьо цӀера? Тайпан мила ву хьо? Тайпан мила ву хьо, пидорас? Хьо тайпан мила ю, пидорас, боху ас? Хьайн тайпан цӀе яккха таг ю, со тӀерло ву, галанчожера ву. Хьо тайпан цӀе яккха таг ю. Кху чохь баккхий нах бу, Буту, кху чохь баккхий нах бита, баккхий нах бита, ас айса баккхий нах, ас къинтӀера бохур бу уьш. Хьан верза? Хьан верза? Хьан верза? Хьан верза? ХӀокху, со националист ву. Со националист ву, сайн къо. Нацизм ю аьлча, отвечать деш вац. Дела да, ма таг яц, Нацизм ю хаьа хьуна. Дуьйцуш дерг нацизм ю хаьа. Хьайна луъург хета хьуна, суна тӀохал дӀадуккха, нацисташна пайхамар ю. Это, нацисташна пайхамар хила. Дика хьо оскорблять, ахь цхьа къаьмнаш оскорблять еш. ДӀаяьлла, Дела да, дӀаяьлла, къам. ДӀаерза. ДӀаерза, дика ду, со буьйху хӀума ю. Дика ду, со буьйху хӀума ю. Со буьйху хӀума ю. Со буьйху хӀума ю. Со буьйху хӀума ю. Ахьа. Хьаерза хьо таг боьршайла, хьаяли, Ӏарбой яли, хьайла 1,5 миллиард, хьан бусалба пидораш яли. Хабар де, иза дуьйцу. Хабар де, хьаяла, Ӏарбой. Хабар де, да. Хьо суна цӀе тилла гӀерташ ву, хьан цунах гӀуллакх хир дац. Сан Ӏарбошца яц проблема. Сан Ӏарбо идеологи фашистский, цуьнца ю, со кхунна дӀабохуш ву, шу Аллахьица царна. ХӀинца и дуьйцу вай. Ас хӀинца экран тӀе дӀахӀоттайо ахь яздина сообщение. Ахьа со вуьйр ву бара, цӀера ахча ло деш ву бара, сан доьзал дола дийр ду бара. ХӀинца ахьа, хьо таг боьршайла, хьан цӀера нехан цӀе яккха, сайн хьан тӀе бохуьйту беза сайн нах? Ас опусти, хьо, ас шу род опустить ца яхь, со таг яр, хьала теша, пидорас. Шу хьан угрозаш еш ю? А? Хьо хӀун ду, сан доьзал дола дан гӀерташ ву хьо? А? Хьайн цӀераче цӀе яккха, тайпана цӀе яккха. Ас дан дуьйцучуьнга хьо ладугӀу. Хьайн тайпана цӀе йоккху хьо, нохчий цхьа тайпана хьакхалуш йо, пидорас грёбаный. Ас дуьйцучуьнга ладугӀу. Хьо тайпана мила ву? Суна хьо мила ву? Суна хӀинца хабар де. Со тайпана тӀерло ву, галанчожера ву, сан вари да. Хьо мила ву? ЧӀогӀа дика ду, чӀогӀа дика ду хьо волуш. Хьо мила ву аьлла таг вац хьо. Хьо, хабар де, хьо мила ву аьлла таг вац хьо, ваций? ХӀунда олуш ду ас? Хьо санна волу саге ас хӀунда олуш? Хьуна цхьа къамел дан лаьий соьца, буту вовшах кхин, къамел дийр ду вай шу. Цхьа проблема, мича йо? Цхьа ба, хьаллати, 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 хьаллати. Мича во? Ма вайш, Делан даш ма вай, да. Ма вайш, хьаллати. Мича, хьо тӀе вогӀуш ву йо суна, со лайшна тӀе ваьхьаш ца лел, хьо со ве вогӀуш волчу, по-любому суна тӀе ван ма веза йо. Хьо ахча лардеш, ма бабкиш ду ца бара. Хьаллати, ас местоположение шайга дӀаолу, ахь хӀу ю, хьо мила ю, ас хьо опустить деш гойту хьо дуьненна. Хьаллатеш? Шу хӀу ю, я вообще шу? ХӀу доьзал дола дан бо? Доьзал, ас дола дийр ду хьан доьзал. Ас дола хьан дийр ду? Нет, йо. Ну, ахь хьо цӀера мичара ву олу йо? Ас хьан ден дола дойту сайн дега, ас гойту хьуна, ас хьан да опустить ца йой, хьо къотӀалйина хӀума кхиъна йолу, хьо дуьнен тӀехь, хьо лелийча йолу. Ас хьан да цу дийнахь опустить ца вахь, со таг вац, хьан ло хьайн ден даннеш ала, ас сайн да вогӀуьйту хьуна, хьан да волчу юьйту. Хьаллатеш и, пидорас? Ас дола, ас хьан ден дола дойту сайн дега, хьо-м суна тӀе ян таг йоций хаар суна. Хьаллатеш, Делан даш латий. Олий ахь хьайн да мила ву цӀера? Хьайн ден номер хьакхосса? Со таг боьрша вац хьуна, ас хьан да опустить ца вайтахь, хьо пидорас кхиъна йолу. Ас дола хьан ден дойту сайн дега хӀинца. Хьо, ас хьан дола до, хьо суна тӀе кхоччахь, сан куьйгашна тӀе кхоччахь, ю ас дола муха дан деза гойту хьуна. Шу хӀу ю, я, бля, угрозаш еш, петушина, бля, нехан доьзалш хьехош. Нехан фамилия, цӀе яздина, нехан суна пидорас, бля. Шу хӀу ю вообще, я? Ас дола дийр ду ахь. Проститутка хьан даьлла, проститутка. Хьан да проститутка ду хьо кхиъна долу, и къамелаш еш, вуьлла лелачо. Это? Ас хьуна дош ло-кх, ахь хьайн ден номер хьаялар, ас хьан да опустить вар цхьаъ ду аьлла. Сан да ша вур ву хьуна цу уьйтӀа, цо хьан дех опущенный ца вахь, со таг вац, хьо хьалатий? Хьаяйта суна личку хьайн важа угрозаш санна, хьайн ден даннеш, хьайн тхо хӀорш ду, иштта тхо нехан зударий доьзалш дола деш лелаш ду, иштта хьожур вара со аша хьенан дола дина. Ас шу и нохчийн махкахь опущенный шух ца яхь, со пидорас ю шуна. Кхетий? И нехан нано а йогӀуш би, йоккха Германехь ю бац, цо ша суна хьо мичахь ю хӀун ду, иштта сан нана хьан йогӀуш вара, ас хьо мичара ю, хьо хӀун ю, Ӏаш ас сан ненахошка къамел дӀа а дайтина, ас хьан род опустить йийр ю. Ас опущенный йийр ю шу, пидорас, шу нийса ца кхаьчча кхузахь. Нехан доьзалш, нехан наной хьан хьаяьккхина шу, блядь, Ӏарбо яхкина пидорасан тӀе хӀиттина. БидӀа жо, блядь, хӀара пайхамар, блядь, яхкина суьйли, блядь. Де дакъа теха дойла шайн пайхамар царна. Ас хьуна къамел дуьтуш дац хьуна. Суна хьо мила ву хуур ду хьуна. Хьан гӀуллакх цхьа кӀенташ дӀаделла ду хьуна. Хьо ирсе ву кхунна, хьан гӀуллакх цаьргахула дӀадерзахь. Это, хьан гӀуллакх цаьргахула дӀадерзахь, хьо ирсе ву кхунна. Но суна хьо точно, хьо мила ву, хьо цӀехь, хьо мичара хьадаьлла къотӀал дина проститут ду суна хуьйинчул тӀаьхьа, ас хьан цӀера хьан да опустить войтуш ву хьуна, ас хьуна и дош ло хьуна. Хьо пидорас кхиъна йолу хьан да опустить войтур ву-кх ас. Дела да а войтур ву-кх. Цунна цхьа а шеко яц суна. Хьан да опущенный лара мегар ву хьуна суна, и мила ву хиъначул тӀаьхьа. Маршалла ду, салам алейкум. Лера, маршалла. Ну, салам уьш дар дац, дац, без мархаба. Салам алейкум, Мубарак. Ло, хьаллате до, пидорас ван вийца ду вига. Лаха юн фига наш. Хьаллате ши, салам амон из. А бусал бош юн, лаха фига наш. Не, дуьзал ши, не, зудри дол деш. Рейнбоу, что душа поймар пидорас сан. Аманту билла ма ду кхузахь дерг. Салам, муха ца лоруш. И цхьа хӀума, ну, ду суна просто шаьш иштта чӀогӀа кӀентий волуш, шайн тайпа ца яккха ца яхьуш, шен ден даннеш собар де, хьо тӀе а таг йоцу суна хаьа шу кхузахь цхьа а йогӀур яц суна тӀе. Ас хьуна шанс луш ю. Со дӀавай, цхьа а причина йолуш, дӀавоьдуш вац кху чохь. Ас сам ца ву соьга, со а ву кху чохь иштта дӀавой, куьг со а хьо санна хьошалла веана. Со кху чу ваьлла тохара къамел дечу хенахь дуьйна дац цхьа. Цхьа а ас аьлла хӀума а доцуш, суна оскорбленеш еш верг хьо волавелларг хьо вац. Хьан доьзалш хьан хин би, хьан баде, хьан доьзалш хьан баде. Вуй, хӀунех динарг дуй, минех динарг дуй, суна дага мел. Собар де, хьан доьзалш дола дийр ду бе, хьо вуйр ву аьллий ас цхьа. Хьо вуйр ву аьллий ас. Хьо вуйр ву аьллий ас цхьа. Со цхьа къаьсто къонах вуй хьо бохуш, цу къамел деш ма варий хьо, ас аьлла хӀума а доцуш, личку къамел деш ма варий хьо. Ас цундела элира, цхьа а проблема яц, хьан а вогӀур ву, къаста а дийр ду. Ас хьо оскорблять винера. Ас ахча хӀун дан оьшуш ду, бабкиш ду боху. Хабар де, ахча хӀун дан оьшуш ду, соьца хӀума къаста. Заказ принять еш ву. Хьо дӀаваьллий хиъча, ахча лур долуш дукха нах бу-кх. Вот а хьан йола, доккхия, доккхия, даккха мастия. Хьан яьрга, ахча даккха мастия. КъотӀалла вина вуй, хӀунех вуй боху. Не, тӀаккха хьо хьайн сий тӀе хӀуттуш яц, со ахча деза хьуна. Я тебя правильно, хьуна хьайн сий хӀума яц, ахча хилча доккха. Значит, ахча дезаш ю хьо. Хьо Европе киллер ю. ХӀун аьлча бехк буй цига? Хьо ву. Хьан ярза, хьо Европе киллер ю, ахча нах бойуш лелаш ю хьо. Сабар де, ахь волавелларг хьо вуй, Буто, къамел дан. Волавелларг хьо вуй. Хуьлуьйту-кх вай хьуна лаьана, и хуьлуьйту-кх вай. КхидӀа? ХӀунда кхуьйцуш ву хьо нехан сийнаш тӀе? Просто Ӏад Ӏаш, хьан сий ду, хьан сий ду. Ахь кху чохь цхьана ден деш ма дац и сий, Буто. Хьан сий ду, ала, мичахь ду хьан сий? Хьан сий мичахь, ас хьо пидора, хьан да пидорас ю боху, ас ахь бахьана долуш суна. Ахь бахьана, ас хьан дех пидорас йойту хӀинца, хьан да мила олий, ас хьан дас видео йойту хьуна, кӀант со пидорас ю хьуна хьан бахьанехь, иштта иза кӀант дас ван веана, соьх пидорас йина хьуна олуьйту ас. Хьан ала хьан ден даннаш? А хӀунда юьйцуш ду ахь и хӀумаш? Ва хьан яйта суна, ас хьан да опустить, хьо-м суна тӀе яьлла таг яц, хьо ахчанех йоьшуш ю. Хьо сан доьзална дола дан гӀерташ варий? Хьо сан доьзална дола дан гӀерташ варий? Ахь сан доьзална дола дийр ду бахарий ахь? А кхин хӀун эр ду ас хьоьга? Ахь Вот, вот, всё, всё, массарна хазарий шуна? ХӀара сан доьзална дола дан гӀерташ ву, хьо хӀун боху? Сан дехой ю, уьш а кхунна хӀума яц, сан ненахой хӀума яц, до не йоӀ яц соьгахь йолу, сан сунтахой хӀума яц, хьо кхо тӀол йолуш ву. Кхо легкий, то есть, бехк ма биллаш, марха бутт бу, кхо легкий йолуш. ХӀара хӀинца сан доьзална до, хӀара пидорас йолаелла яьлла всю жизнь, доьзал ца болош. ХӀинца хӀара сан доьзална шайн пайхамар пидорас санна, сан доьзална дола баккха гӀерташ вара. Шуна иштта къамелаш деш хезний нохчашна, нехан доьзалш буьйцуш? Бакъдерг аьлла шо чохь. А? ХӀара хӀун движение? Хьан верза, нехан фамилия. Сабар де, Ӏийса, Дела да, петушить ца деш, а? Нехан фамилия цӀе язйина, хьан еана ю цхьаъ далахь. ШолгӀа далахь, шен тайпана цӀе яккха яхьаш яцара, наханчу личку чу хьан доьзале дола дийр ду ша. Ас хьуна дош ло, ас хьан да таханехь опустить войт, хьан да мила ву ала, хьо суна тӀе яьнна таг яцара. Ас хьан дех опущенный, хьо пидорас кхиъна йолу, хьан да опущенный ца вайтахь, со таг яц хьуна. Ас и къамел дий, а дина. И тхо дега дӀа а даьлла, хьажал, со мила ву хаа ма аша хьан. ХӀокхо хӀун боху? ХӀара суна тӀе яа таг яц хьо Европе цхьана лелаш ю а пидорас. Делахь цхьа дехар дара-кх со. Иштта хӀинца хьоьга иштта цхьа молокососо иштта къамел дина, короче, со тӀекхоччехь цунна хилча ас просто гола хӀоттор яра хьуна дӀа а яьлла, ракам. Иштта хьо хӀара ша таг яц. Собар де, собар де, со цхьа дуьйцуш ву ца, со дийцар ваьлча дуьйцу ас, дӀалове. Хьажа, иштта хӀара суна тӀе яа таг яц хӀара, иштта ахча лардеш, короче, сан доьзал дола дан гӀерташ ву хӀара. Иштта, да, хьажа, со иштта ахь кхиънехь, хьуна хӀун ала йиш ма яра, яра нехан яра. Иштта хӀара хӀокхуьнан да пидорас ю, да, бехк ма билла ма дара аьлла. ХӀокхуьнан хӀара и церан да пидорас ю, иштта дӀагайтитахь, хӀара кӀант кхиъна йолу. Нехан доьзалш тӀекхийдар ю ша бохуш ерг вайна юкъахь пидорас ю. Ас хьан дех пидорас йойту боху, ас хьайн ден даннаш ала. Таг ву йо, чохь просто суна личка вахь, ас хӀокхаьрга хӀума а дац, но цхьа хӀума ду хьуна, хьан дега телефон тухур ю, хьан дех пидорас еш. Тхо дас уьш дӀатоху. ДӀабарде хьайта, кху хьайн гӀуллакх доцу, Ӏуьрга ца гӀерта, собарде хьанах. Ахь дӀаяла, дера дӀа дӀаяла, Ӏийса, блядь. Хьо хьайн дех пидорас яйта лууш ю хьо. ДӀаяла, хьо юкъа ца гӀерташ, хьайн гӀуллакх доцу, Ӏуьрга ма гӀертал, Ӏийса. Цунда ма Ӏехаве буту, Ӏийса да. Цунда, цу шен гӀуллакх доцу, Ӏуьрга ца гӀерташ, Ӏакъайчани, шен гӀуллакх доцу, Ӏуьрга ма гӀерташ. Цунда хьоьга ма ца боху цхьа хӀума. Цунда шен Ӏуьрга ца дойш, Ӏакъа еш шен Ӏуьрга тӀехь. Аса ца боху цуьнга хӀума, со цхьаьнга вистхуьлуш ву. ХӀара нехан фамили цӀе яздинарг, хьажа хьо, просто ойла еш. Нехан стеган фамили цӀе яздина, хьан петушить ца деш, йолалла лелаш ю хӀара. ХӀара тӀе опущенный ю хӀара. Шен тайпана цӀе яккха ца яхь хӀара. Вай ду боху кхоьруш лелаш, типа, хӀокхара чуьра ара ду, и ма дуй кхаьрга. Чуьра ара болуш бац, Ӏедало ларош бу. Вий, хӀара муджахид шу-кх, короче, йолалла лелаш, цхьаъ лоьхуш. А на самом деле, тхан хьойсан ваша, хӀорш цхьа а таг яц. Нет, хӀара дин тӀе хуьттуш йолалла лелаш. ХӀорш суьйлий ю яхкера, вайн тӀаьхьа яхкийтар. ХӀара нехан фамили цӀе яздина лелаш долу проститутка ду, по-русски шлюха. ХӀокхо сан доьзале дола дийр ду ша боху, со дӀа а ваьккхина. Ас хӀун боху? Хьо суна тӀе яа таг йоций, хьо чохь мел волчунна хууш ду? Просто хьайн цӀера нах балахь, шу нах елахь. Хьайн цӀернаш баьлла. Таг ю. Таг ю. Маца вохуш ву? Маца вохуш ву? Всё, кхидӀа вайшимма личку дуьйцур ду. Ну, цхьа хӀума ду. ТӀе запись хьала а ловтош, ахь дуьйцуш долу къамелаш хьала а летош, ахь бохуш долу къотӀалгӀайна вуй, хӀунех дина дуй. Ас до этого хилла къамел дона иза. Просто цкъа хьала тӀаккха дитахь, цӀе дитахь, аса-м тӀеэча дуьйцу, хьо тӀеэча дуьйцур ду вайшимма, хьо лай ма ю, хьо тӀе а еш ю, хьо хьан маца ю? Маца еш, ахча хьан маца кхочуш ду ахь? А? Мел лур ду аьлла? Шу шайгара хӀума дан цхьа а таг йоций, уже масса мел ахча лур ду аьлла хьуна, ала? Бабки жду. Ас и ахча дац, хьан шина бӀаьрган гур ма дац. Мича яхай? Гой, хӀара юкъа шу, хӀара хӀорш юкъа хӀорш. Нахана петушить личку, масса Ӏуьрг петушить ца деш. Дела дӀа а яц шу, цхьа а таг ахчане хьоьжуш ву, кхай бабки жду. Хьан доьзале а дола дийр ду ас. Хаза доьзал бу хьан, маша Алла, блядь. ХӀума айхьа дуьйцуш дерг Ӏоццала ца ло хьуна? Айхьа дуьйцуш дерг Ӏоццала ца ло хьуна? Ас хьо чохь цхьанний доьзал хьахош хезий хьуна цара? Хьо чохь ас цхьанна де доьзал хьахош хезий хьуна? Валла. ДӀаяла кхидӀа личку дуьйцур ду вайшимма, вайша хьожур ву, вайшимма дина къамел аса выложить дийр ду. Хьо хьан а еана, хьайн даш тӀехь чекх ца ялахь, ас опущенный пидорас аьлла цӀе туьллур ю хьуна, и чу дӀа а хӀоттор ю хьо. Ну, вуьшта ас выложить дийр дац хьо, хьан йоцу ца йо хьажалц. Кхин цхьа хӀума ду, ахь таханехь, хьайн ден даннаш, хьайн цӀера хьан олий, ас хьан да яц, ас и опущенный йойту цунах таханехь. Сан и иштта таронаш ю хьуна, сан аьттонаш. Нету? Ас и тхо да таханехь уьйтӀа а вахана, хьан да опустить войту хьуна иза къамела. Дела дӀа а войту, и мел чӀогӀа кӀант вала, и мел кӀант, и опущенный ву хьуна тахана дуьйна. Хьан кхоссаш, ас юха кхузахь хьо караяхь, кхузахь хьо опустить йийр ю. Яц хьо леха а леха, хьо цхьаъ дагӀеш ма ю ахчане, хьо со вац, со нехан маршонаш дӀахедош ца лел. Со нехан сий тӀе кхийча ца лел, со нехан хӀума дуй, и охьа а таьӀна сайниг тӀедаккха гӀерташ ца лел. Сан и бакъо я цӀахь яц, я арахь, тем более ас нехан махкахь. Низамаш ду кхузахь. Ну, хьо ю, ахча ларош ю, дӀавоккхур ву хьо, ахьа соьга яздинарш вегахь йолуш ма и. Ма хаза доьзал бу, а ма шай аьлла, блядь. Представь, если он петушиный угроз через... Ас и ца дуьту. Ас хьол хьалха иштта петушить ца динарг ду. Карош яц шу. Муджахид, гражданство ю ши. ӀатӀе ас и цхьа метта юьллуьйтур ю, гражданство ма бевза. Ца Ӏийра, мичахь ю шу, Муджахид? ӀатӀе дӀайовла, совца. Шуьга йоьхуш хӀума ма яц. Петушить ца деш, юьстах шу ахчан кхотӀа гуллинчу хьоьригаш яц, уьш санна ахчан хьожа кхетта лелаш ю шу. Боху, хези шу? Хьо дӀавоккхург хьан алур ма дуй? Дукха бу-кх и лур долуш. Дера ма йовла шу. ХӀара ю-кх шу шайла дин, шу боьршал, шу доьнал. Ахчане хьоьжуш бу-кх уьш шайбеш. Представь, Европе хьоьжуш, таг вуьйриг ахча лардеш бу-кх уьш. Иза а ду давеш докъа детта, цӀера хьадоуьйтуш, хӀокхахь Муджахид вовшах тухуш дац иза. Шу личко, хьо Францехь йолу, хьо йолу, хьан кӀумзал брат вуй, цаьрга личко дина къамелаш хьакхаьчна хьуна соьга. Это, нохчий, Ӏовдал ма бац, нохчашна лелош дерг гуш ма ду, шу нах хецарг гуй, хӀара хӀора дийна цунна дӀагойтуш ма дуй. Аша личко дина къамелаш тӀехь ду-кх вайгахь. ЦӀера 1 миллион, 5 миллион кхаччалц ахча ду вайна хьадоуьйтуш. ХӀинца нормально Муджахидаш арадойду вай, ша дика дика хир ду шун, иншаллах. Шу Аллахо хӀума ца йоуьйту шуна? ЦӀера ахчане хьоьжуш. Бабки, бабкиш ду. Я тебе, ас хьан доьзал дола дийр ду. Ас хьан ден дола дойту хьуна, ас хьуна ду, ас хьан ден дола дойту тахана, хьан кхосса хьан ден адрес, номер. Это. Ас хьоьх хьан дех опущенный йоккху тахана дуьйна, и къамел ас хьуна ца дуьту. Но суна хӀокху юкъа мел хан яьлча а суна хьан да мила ву хаьий? Сан да цу уьйтӀа воьдуш хьуна, а хьан да цу дийнахь дуьйна опущенный ву хьуна. Делан да ву, хьо пидорас кхиъна йолу хьан да яц тахана. Нехан доьзалш буьйцуш. Шу нохчи хила йиш яц, шу нохчалла хӀун ду ца хаьа. Шу иштта опускать еш лело ю, шу тӀе кхаьчча кхаьчча. Это Делан да ю, опущенный. Шу динехь муха ду шу, суьйлий дин дац дахкаделла. Держите их в униженном состоянии, заставляйте платить жизнью. Оха опущенном состоянии латтор ю-кх шу. Хьо таг боьрша аьлла, нехан фамили цӀе яций, лелар яцара, хьо таг йоцу. Кхинаш, зударий, мехкарий, наной, дайш, вай кхоьллина Дело шух ца вашарий, шух шу лерам ца барий дац шуна, хӀорш, хӀорш, хӀорш. ХӀара хӀумаш яц хӀокху ду, хӀокху чохь дуьйцуш дерг ерунда ду шуна хӀокху ду. ТӀе чу язвеш дерг суна дийца, цхьанничий хӀокхе пайхамар яц. Цо нехан зударшна тӀехь лелийнарг, и вай зударшна тӀехь дийр дара шаьш бохуш язвеш бу-кх уьш шаберш. Делан дакъа бу-кх, нана, йиша, доьзал, бераш, мел долу хӀума хьехош. ХӀара хӀинца куьйга Ӏаш йолу, хӀара пидорас, хӀара суьйли, хӀара ю. Ну, просто хӀара ша тайпана мила ю ала ца яхь, хӀунда ца яхь хаьий шуна? ХӀара цу тайпано ша опустить йийр йолу, шу и къамелаш деш, ша лелаш хаа, шайн тайпа бехлуш. И тайпанехь цхьаъ таг валахь. Это? Цу тайпанехь нах балахь, цара шаьш опустить йийр йолуш ю хӀара. И хаьа кхарна, прекрасно. ХӀунда аьлча шайн тайпа-тукхам бехдойтур ма дац, хӀара санна йолу хӀумаш. ХӀара тӀеязъелла хӀумаш ю вай къоман. Дера дойтур дац, дера дойтур дац. Наха шайн доьзалш хьехош, шайн наной, зударий хьехош, шу лелийтар ма дац шу шайн тайпанца. Дера бац, дера бац. Цу тайпана шаьш, цундела хӀокху. Просто ду чу яхь, шайн тайпана цӀе йолу. Я, ас ца боху, фамилия, паспорт, да, хьо тайпана мила ву ала, чӀе ала ца яхь аша. ХӀунда ца яхь, вайна массарна хууш ду. ХӀунда аьлча цу тайпано кхана, я, хьан ерзал хьо, хьо петуш, хьо хӀун дуьйцу, хьо хьенан ву хьо? Это хьоьгара спрос хир ю. Цундела вы без рода и племени, вы опущенные. Иштта гучуйолу шуна суьйлий. Шен тайпана цӀе яккха ца яхьий, всё. Хаа ду шуна иццехь хьанах йолуш. Шайгара кхана Ӏуьйранна спрос йорий, дукха дика хаьа шуна. Цхьа хӀума дӀадолош дуй, серьёзно. Текст хьо цхьа хӀума хьакховдош елахь, хьайн тайпа-тукхам цӀе яккхал. Кхана Ӏуьйранна суна сайчаьрга хӀорш хӀокхера ю бара. Ю хатта, шу ю яц хатта, проблема яц и. Дера яц, дера яц. Момента море. Ну, аша эр дац. Дера эр дац. Аша и цӀе яьккхина долу тайпа дац, цара шаьш опустить дийр ю шу нахе ца кхочуш. Яхкийла суьйлиг грёбаный. Ну, ахь дина и личку къамел ди, и ас ма аллара, суна хьо мила хуур ду рано или поздно. Ас хьан дех опущенный йир ю, цу лесвег хьан да опускать ца войтуш, соьца листалахь хӀума. Хьуна воле ду, Дела дуьхьа ву ас хьан да чӀогӀа опустить войтар. Дела дахьа войтар ву-кх. Цул лисо хьайн дена тӀе ца кхийдича, хьан сом гӀаьлча, сан дас хьан ден дӀабошур бу. Дела дахьа бохуш, ахь и къамел соьга динийна цунна хаьинчул тӀаьхьа, хьан дех опущенный вийр ву-кх тхан дас, и ма хаьа суна. Дела дахьа вийр ву-кх. И соьл къиза стаг ву хьуна, цундела и цига ца доккхуш, соьца хьан йогӀур ю аьллий, ас сайга дӀайоуьйтур ю хьуна, хьан а йолий соьца хӀума листа, нахана дӀагойтур ду вай, хьо хӀун ю, хьо мел чӀогӀа кӀант ю. Пидорас грёбаный. Хьажал аш, эцу динций чуьра ваьккхина. И дин бахьана долуш, шайн нохчийн къоман волу стагана кача даьхкина шу. Цунна семьяца хӀун бала бу шу? Шу муьлш ду цунна указывать де? Цунна семья муха яха еза? Цунна семьяс хӀун дан деза? Шу муьлш ду указывать де нахана? Шу муьлш ду? Аша хӀун леладо? И бусулба дин чу а даьлла, аша хӀун леладо, жӀаьлеш санна? Муха карзах ваьккхина лой шуна аша, шайн къоман стаг карзах ваьккхина аша и дин бахьана долуш? Эхь ду шуна. Эхь бохург хӀун ду ца хаьара кхарна. И дас, и нанас цхьа а хӀума ца луш, шен юьрелла хӀуш ю. Цхьа а корта чу ца луш. Шаьш йийциг хӀун ю ца хууш. И бала ца ладийна цара. Ша Ӏалатой, ша дистал со цунна кхин вистхуьлуш вац шуна, кхин дӀатухуш личка вистхир ву. ТӀе долуш вахьара, петушиная разборкаш. Хьеха мерах чекхвелла хӀара шуна. Баккхийчаьрга вообще ла ма ца ло, петушиная хӀума шара. Вообще баша ма ца беш баккхийчу хӀуманах. Царна хаа ма хаьара хӀун ду. Болтать еш, юьлла лелаш ма яа тотхуш. И просто шайн уровень тӀе охьавигвеш дац хӀуъа дина, опустить ца дайтаьча, и бала хьуьгуш йош уже. А дерьмо цӀанлур йоцу хаа. Нас пытаются всякими путями вай вывести дина, вай доьзалш бийцина, нана, и дерьмо чу нас затащить. И ду кхуза дерг. Цунда ас шу, ас нана хьахийча, ас шу Аллахьан нана юкъа сан багажник чохь. И юкъа сан наложница. Шу тхо нана вай, тхо зударий хьехош, тхо бераш хьедаш, дӀадовлий. Багажник чохь шу Аллахь там латтор ю ас, иншаллах. И соьгара хьаяккха шу цхьа муджахид таг яц. И цӀуьй тӀехь лаьтташ шун машен багажник чохь юкъа шу Аллахь, нана. Сан наложница юкъа. Дистал, мила нехан фамилия цӀе язйина, таг йоцу. Со цӀе ма яккхахьа чохь. Хьай доцу, кху чохь болча, хьай бистхила, вистхила вообще. Петушиный, уммат царна маста яц уже, хьаькхетташ. Ну, а дина къамел ас хьуна дуьтуш дац, суна хьо рано или поздно, со хьо мила ю, хьо хьенан ю, хӀун ду. Ас со царна, со хьайн дена тӀе ца кхочуш. Это ас хьо цо кхиъна ма йо. Ас хьан да опустить войчу хьуна иза къамело, ас хьан дегара жоп доьхуш ду хьуна, хьо къотӀалгӀайна хьо кхиъна йолу. Хьо таг йоцу. Хьан да таг хилахь, ваьх таг хир яра. Хьуна хӀора дара и дийца ца мега. Ас хьо и мила ву хиъначу дийнахь хьан да опустить войчу хьуна, ас хьуна дош ло хьуна. Дела дӀа а вийр ву ас и чӀогӀа опустить. Ас сан вийр вац, сан дас вийр ву. Дела дӀа а вийр ву. Суна хаьа цо цунна дийр дуй. Бутур, сен дена тӀехӀитта дуккха кӀентий буй гӀан оцу. ДӀаяла, хьайн цӀога ца дой, шо хьайн цӀоган дола дан таг ю, хьо хьан тӀе хӀотто. Хьайн шишан дола, хьайн шишан тӀе Ӏад тӀе ровно смирно хьо ека. Хьайн построение вон яло, петушок. ДӀаяла, Ӏийса, Ӏийса, Дела да, ас Ӏад тӀе, ас Дела воккху, ас и цхьа видео яц, чу тес, ас йиснаш чу тошанар Ӏийса, ас цаьрга ваъ волчу шишан тӀе хиш войту Ӏийса, ас маситтаза ма аьлла, Ӏад тӀе хьайн гӀуллакх доцу ма кхийда. Дела дуьхьа ву ас хьо, хьайн балха тӀечаьрга шишан тӀе хиш войтур, Ӏад тӀе дӀавала. Ӏад тӀе бан хьайн гӀуллакхе, Ӏад тӀе хьайн просто хьайн петушить ца деш, Ӏад тӀе хьайн по линии. Ӏад тӀе дӀаяла, ас тӀе хӀотта, ас хьан тӀе хӀитта баьхкинарш шишан тӀе хиш бойтур бу-кх цунна. Ӏад тӀе дӀайовлий шу нийса ца кхаьчча. Соьгахь полностью шу нир яккха хӀума ду, Ӏад тӀе дӀайовлий, ас бале дуьненах хьожа йоккхур ю шу. Ӏад тӀе дӀаяла петушить ца деш. Ас хьайн хьаькамашка шишан тӀе хиш йойту хьуьнца. Хьо йи хьо куьг а ян Ӏаш, сан цӀий ца йоккхуш, хьо чохь ека, хьайн до Ӏийсага, кхечаьрга, хьайн вистхила массочу. Но ас вайга дӀабоху, суна, хьо суна ду, ас боху, а дан а дина, хьо хьан а еана, хьайн хӀума дуй? Сан доьзал ас гойтур бу хьуна, хаза бу бахара, сан доьзал, машалла, ма хаза доьзал бу. Хьо и къамелаш динарг, ас сан доьзал еша тӀе а балор бу хьуна, хьо ла, а нисса уьйту хьава. И сан доьзал дола ца бахь, хьо опущенный ю хьуна. Хьо кхийтарий? Вай шимма нахана дӀагойтур ду хьо мел чӀогӀа кӀант ву. Де гойтур ду прямой эфире, хьаеанара Аллахьи муджахид, заднеприводный, коьргӀа зада, цуьнца хӀара сан доьзална дола деш хьовсалаш хӀу. Вай шимма дӀагойтур ду. Но хьо суна хьайн да мила ю хаале, хьо суна тӀе ца йогӀий, ас хьуна Делаца чӀагӀо йо хьуна, хьан да опущенный ву хьуна цу дийнахь дуьйна. И запомнить де, ас и къамел хьуна дуьтуш дац хьуна. Ас дола хьан де дийр ду хьуна. Юххул хӀора догӀун и къамелаш дан мега ца мега нохчашна юкъахь. Яхкелла суьйлий. Са хьо юй, хьо суьйличун тӀехӀотта гӀерташ, хьо иза пидорас ю. Хьайн цӀоган дола дан таг хилаца, цунна дена тӀехӀитта дуккха кӀентий бу. Дела воккхалора яц шу шайн дайши сий тӀехӀоттарна таг боьрша, марша вогӀу хӀиза. Маршалла ду, массаьрга бу тхо. Цхьа хӀума ала лаьара суна. ЧӀогӀа ладугӀуш Ӏаш вара со. Юкъа ца иккха, ца Ӏавелла-кх. Делахь и накъостам цунна цхьа хӀума сий, яхь, цхьа хӀума хир яц. Цунна и иштта хиларх, цунна да иштта хила тарло и цхьа. Оьзда нохчалла долуш адам хила тарло цунна да. ХӀинца синзалера заманехь дуй, дега ладугӀуш дуй. ТӀаьхье яц, хӀорш Европе хьа а яхкина, шаьш лелош дерг, и цӀахь болчарна хаьа хӀума ду аьлла а ца хета суна. Цхьа иштта дуй, бехк боцучун сий тӀекхийдар нийсало, цхьа иштта олуш хилча. Цхьа иштта ларлуш аьлча, бегӀал хета суна цхьа. Нийса ду, ша саг ца хиларх, ша саг ца хиларх, хӀокхунна да, ваша, цхьа жима нохчийла долуш, адамал долуш хила тарло. ТӀаккха хӀокху цаьрга ладоьгӀна лелаш ма яций хӀара хӀуманаш. ХӀинца, тем более, ахча хӀуманна тӀехь бохуш хилча дуй, хӀокхара тешам болуш хӀуманаш яц хӀорш. ХӀинцалера. Иштта, буту иштта цхьа. Цхьа бехке бу доцучу адаман сий тӀе ца кхуьйцуш хилча, бегӀал хир дара, хӀунда аьлча таханлера молодёжь дена-нанна ладугӀуш лелаш яц аьлла хета суна. Вери бехк ма билла иштта аларна. Да, цхьана хаза Дела реза хила, Дела нийса ду кхетам, жорт гина ву, нийса а боху, нийса шен метта а боху. Ну, далахь тахана шен, хӀинца сайн доьзалхо, дуьйцуш там бацахь, хаза дацахь, сайн доьзалхо вац. Цо нехан нана, нехан зударий цхьа доьзалш. Цо и хьахийна аьлла сайна хьахийш дац, ас опущенный йийр яра цунах. Ас цари. Это? Ну, хӀокхахь хӀун ду, представь де, бӀаьннашкахь, эзаршкахь наха ладугӀуш долу къамелаш чу, ари личку еана суна. Это шай уже петушиный на тебя, когда уже ничто не действует, через доьзалш угрозаш еш, кхетий? Ма хаза доьзал бу, машалла. Капек хьакхача, ас хьан доьзал дола де, дон хьо дӀа а яьккхина. Со хир ву боху, кхоъ йолчу боху хӀара шен пайхамар санна, 30 лошадиных сил болуш хӀара, чӀогӀа кӀант ю хӀара. Это кхо легкий йолуш, Аллахьи лом ду хӀара. Европе хьаеана. Не, со церан ден, цунна ден сий тӀе кхийдар вацара, ас сайца душ ма дий. Это, ас сайца душ ду. Сан доьзалхо ваьхьар вацара, нахе къамел, я со а ваьхьар вац. Сан да волчу уьйтӀа а вон. Цхьамма нехан дас хьан кӀант, шайн кӀант доьзал дола дийр ду бо, сан кӀант вуьйр ву бо. Сан да волчу уьйтӀа вон. Сан дас цхьана хьалха корта охьатаӀо меттиг юьтур яцара ас. Дела воккхавар юьтур яц, Дала мукъ лахь. Корта тӀе нис бакъонна тӀехь дуй, меттиг ю, ну, юьтур я охьатаӀа меттиг. ХӀара кхо зуда ялийна ву бохуш валахь дуй, эцу шен деха ахь хетар, хета дезара хӀокхунна дуй, кхо зуда а ялийна, цунна хьалха хьийза, цунна и хаийта дуй, нагахь цунна хӀокхунна цхьа нохчалла хӀума делахьара. Цхьа дӀаяьлла хӀума хир ю хӀара дуй. Уже хӀунда аьлча хӀо тӀехийжинарш буй хӀара дин бохуш долу хӀума. Церан корта дӀабоьду, и бусурба дин хьалха а даккхий, хьуна хаза ма хеза хӀокху, шен да а вуьйр вара, нана а йуьйр яра бохуш ма юй хӀорш дуй. ХӀокхара хӀун дуьйцур дара? Иштта хӀуманаш ю кхуьш. Цхьа гӀиллакх, гӀуллакх доцуш. Шен да-нана а дуьйр долуш, и бусурба дин бахьана долуш. ТӀаккха хӀун аьлла хир ду, хӀокхеран дей ма баций бехке. ХӀара иштта тӀаьхье ю кхара. Нах йоцу. Хезир. Хезир. Дай-нана хӀун бац бехк? Дала шайн берийн дола ца дина болу бехке хӀун бац уьш? Бехке бац аш, цхьаьна иштта тӀетӀеташ, вай Ӏар ма дора деги. Коллективная ответственность легализовать еш, ма ю Путин ара гӀайсхиш хӀоттийна нохчийн къоман. И вообще кхеча ма вац. Ну, коллективный яцара, шен дас са ца веш ву, нагас са ца веш саг. Шен нах са ца веш ву. ХӀара са ца тха бакъ йиш яц аьлча, вожу. ХӀора Европехь а баьккхина воккхахь шо демократи чохь хӀорш дӀасабовлар до, цӀахь божуш волу да-нана царна, цара хӀун дийр ду, просто цхьана агӀор ойла йича, и ала гӀерташ ву со. ХӀара уже шен кхо зуда а ялийна бераш а долуш хӀара. ЦӀахь болчарна ма ца хаьий хӀора хӀун лелош ву. ТӀаккха и ситуаци иштта ю, и ала гӀерташ вара со. Ну, цхьаболчеран и да хир ву, и кӀантех тера дуй, там, эцна хӀума ца боху ас. Иштта дӀаяьлла хӀума хир ю, но цхьа ситуаци разный хуьлу-кх, не все, да, цхьа ден-нене ладугӀуш хир бац, там, цхьаболчеран шен ойланаш ю. ХӀокху хьавеанарг сих эца, дин тӀе а хьийжий, эца маьждиге дӀаса а таккха вай, эца ваххабит, кхакхабиз эца тӀе а хаа вай дуй, вперёд алий, дӀавоьду. ТӀаккха цӀахь берш зуькар деш, берш дуй нах яций, хӀара дай, важа дай бохуш, дӀабуьйлало уьш. Чисто шайн арабский идеологи тӀе а хьийжий. И ю и проблема. И ала гӀерташ вара со. Раб за раба, свободный за свободного. Хуьлуш ма ду кхузахь. Хьажим. Тррр. Коллективный ответственность. ТӀаккха хӀокхахь цхьа хӀума алларг до, цӀахь бо, бехке боцуш болу гергарнаш хьийзош хилча, коллективный и догӀуш дац иза цхьа. ХӀинца хӀокхахь отвечать дан деза боху, тӀаккха кхузахь цхьа хьайн, цхьа нийсо, бакъо йийца волавелла, цӀахь берш хьийзабо бехк боцу нах дуй гергара. ТӀаккха нийса ма ца догӀий? Террористические русские методы влияния. Вот если не могут инакомыслие подавить, русские террористы начинают всегда, это ещё у них из глубины веков, из истории идёт. То есть они начинают тогда терроризировать близких, терроризировать, чтобы тебе неприятно было. Не потому, что там всё это им по барабану, да, там человеческая жизнь. Они просто вот всячески пытаются инакомыслие или какое-то противостояние, или какое-то там недовольствие подавить. И вот эта вот тактика террористическая русская как раз-таки, которую они применяют, захватывают, населённый пункт захватили, и всё, держат его в заложниках. Захватили там близких кого-то, держат их в заложниках. Или раз их военных где-то полностью, короче, нагнули, да, там где-то подорвали там, или, я не знаю, разгромили какую-то колонну, они как бы в отместку берут и геноцид над населённым пунктом проводят, сжигая людей в подвалах, там, расстреливая и так далее. Это вот чисто русская культура. Нийса ду, нийса ду. ИбрахӀим, даккха, русская культура, хӀокхахь эгг ю, хӀокхахь уже, ас уже Аллахьан тӀера, шайна тӀера, шайн петушиный угрозаш тӀе дӀаделча, доьзалш гулчу бу. ХӀорш шаьш мила, шаьш тайпа мила ю ала ца яхьаш, суна хаа ма деза, ханас просто сайна хуу халахь, хӀорш доьзалшна са а долу, массеран а долу, хӀорш чӀогӀа кӀентий ма буй, кхара Ӏуьйранна просто хьаьнгара еза, меттиг дика ма беза суна. ХӀара пидорас хӀокху шоле лелар ю, суна ямарт лойна шен ахча хьа а эцна, Аллахьан дин яц дерьмо, и дӀахӀоттош ма яра, и. И вай вийчул цхьа ответственности коллективной, хӀун а дина. А, и нийса дац, нийса, и нийса, со а реза ву цунна. Ну, ас кхузахь хӀун боху? И дай нагахь санна, и дай, и цхьа хӀун а дина, кхуьнга гергара нах, уьш а иштта нах терроризировать беш, цхьана ахчанаш. А, цига терроризировать, я понимаю, сан цӀахь нуьцкъ бац, сан цхьа Ӏедал шийтта. Замешаны. А? Замешаны. Ас иштта бо, ас просто сан да ву, сан да вац, сан да вац, уьйтӀа вара кӀант, иштта сан кӀант вегӀа ярчу ву. Ара кӀант сан кӀентан доьзал долу дагӀа ярчу вара, кхоъ йолуш ву аьлла, иштта вистхила ма веза цо. Нагахь санна кхоъ йолуш валахь, цхьаъ дӀайоккхур ю-кх улле. Нехан санна шиъ хила еза хьан кӀанта аьлла. Это, нагахь де кхоъ елахь, де цхьаъ дӀаяккха еза, иштта положение ма ю кхузахь. Ас-м дойтур дац, сайн доьзалиг, нехан связи вуш, ас хьан Дела воккхалур дойтур дац, ша бо, и до того чӀогӀа кӀант ву хьуна, и дине хаийтахь суна, цхьамма дас вега хьатолий. Хьан доьзал иштта хӀара дуьйцуш ву, цхьамма хьатоха соьга. Ас просто на колени хӀоттина къинтӀера бохуьйтур бу цуьнга нах. И до того чӀогӀа кӀант ву хьуна, цо цхьанна и петушиный угрозаш, нехан доьзалш, наной. Ну да, иза уже воспитание ю, и просто личинкаш иштта дуьнен тӀе а йогӀий, юха цхьа дӀалуш кхетам, я шен а бац и кхетам, просто личинкаш яц, уьш дӀа а хоьцу-кх дуьненан мел ду. Цхьа беса ца хили, Дела хӀара иштта мел а беса ду, наполнить дича хӀун дара те ша олий. И личинкаш иштта дӀахоьцу. ДӀахецча, царна вообще лела а ца хаьа, хӀун дийца деза а ца хаьа, хӀун ала деза а ца хаьа, хьайна наной дийца ца беза а ца хаьа, бераш дийца ца беза а ца хаьа. Иштта дукха хӀара, иштта хӀара цхьаъ ма яц хӀара личинка, дукха а бехдина, хӀокхуза цӀелла хьалхо дага ца йогӀу шуна, ша интернет хьала а юьзина, хӀун а дина, хьан нанний, хьан хӀун а дина, аги цига лайкаш хӀиттуш, и дӀайстуш, мел долу хиджаб, мел доьгӀна зудчо, и хӀумаш дӀайстуш, мажо, их милла а валлахь Путина нанна лац цигахь юьйцу. И ма дуй, оьхьазло яржо ю, хӀокху личинкашна иштта шаьш а хила беза ма аьлла. ХӀинца кху чохь цундела ма олу, иштта кху группа чохь ма яржо и оьхьазло, цхьа оьхьаза волий, наоборот, сацаде, ахь ца сацина, хьан сацур ду иза? Цигахь юьйцург и ша, и боьха хӀума цхьаъ хиларе, иза ма дац. Хьо полностью, хьо иштта биъ кога тӀе а хуьйтина, жӀаьла санна века дӀа ма хӀутту, короче. Лело боху ду сан дац. Цхьа хӀун а динарг, цунна бохуш дуй и аьлла, цхьа хӀун а динарг дуй. Цунна дохуш ду хӀара аьлла, хьайна тӀера хеча вахьа а яьккхий, хьайн цӀога а гойтуш, короче, телевизор чохь, ютуб чохь, иштта дӀахӀоттан тӀаккха. Цунна дохуш дара и. Дика дац и хӀуманаш иштта тӀаьржо. Всё равно собар хила деза. Кхетам хила беза, дӀалуш. Нийса боху, Дела боху, и боху, со йоцу тӀаккха со нохчий тоба а дина. ДӀатосур ю аса дерьмо, хӀара жӀаьле мотт бац. Ну, просто кхара личку дуьйцург ас цхьана хӀорш дина, полный букет дина. Муджахидаш бац шу? Цара просто личку наха хӀун дуьйцу, нехан зударий, дин нормально хӀума ду, и нахала даккхар, кхара кхиош долу хӀуманаш ду, хьажал, хӀара хӀумаш ду. О, чу яьлла молло юьйцу гира шуна. Цхьа мила и Салаев ву, мила, цхьаьнга дийцина цо. Цхьа молла лаьцна, цхьа жуьгти ву йиша, наполовину жуьгти ву бара цо, и жуьгти ву бара ша. Цхьа хӀун аьлла, мила аьлла, цхьа вообще, цхьа извращенец ву, натуральный, цуьнан коьрта чохь долу хӀума. Ты его послушаешь, его матершинство, короче. Цхьа хӀун аьлла нанна, цхьа хӀун аьлла йишина, цхьа хӀун аьлла дӀахьевзина, хьахьевзина. Вообще, целый, короче, цхьа маньяках лаьцна кино яккхалур ю кхуьнан сценарий. До того. И богослов, богомол ю хӀара, да, божья корова. Свингером вац а вуьйцург. Свингером. Дела, мила ву и цхьа? Мила вара иза вац а? Цхьа жуьгти мотт а буьйцуш, цхьа хӀун аьлла. А, хӀокхо иза вуьйцу. Пхьарматин послание это буьйцу телефон. А, Пхьарматин яра иза, а? И ю. Мила вара, а? Ва, ЖаӀпар. Жираф. Жираф аьлла позывной тилла находится, Жираф, Абу Жираф. Да, да, да. Вай мехк долу пайхамар сам цунна хьадис дина цунна. Ты не знал, что я наполовину еврей, барит? Вайна баьхча нохчий хуьлурш, кхечу бохучу еврейш, Ӏарбой, суьйлий, гӀункий, татарш, монголш хуьлурш. Устадаш. Ну, хорш ю-кх вайна юкъа яьккхина, вайн наной, йижий буьйцуш. ХӀинца чу еана, нехан фамили цӀе язйина лелаш эгас, шен тайпана цӀе яккха а ца яхьаш. Нохчо ю ша бохуш, лелаш ю шуна Европе. Представь, нохчо ву ша аьлла, чу веана а ву хӀара. Кефиршан такие. ХӀара цхьа а нохчий яц, хӀара вообще таг яц. Бац. Цара ма дуьйцу вовши чуть что сразу, да, мат, перемат. Вообще хӀун хилла ца хууш, да. Любой цхьа непонятная ситуация, сразу, короче. Вовши ца дуьйцу, хӀума ца дуьйцу, короче. И цхьа и лазар тӀедаьлла моьтту суна вайчарна цхьа. Но ас полностью сканировать я, шоха чехка удалить туьйш, шайн чу ту, мотт ду. Ас шайн ид адрес, массо а хӀума, и телефон яц, цу чохь мел хилла церан сим-карта, мичахь бу, массо а хӀума шайн полностью. Соьгахь бац, но ид дийцун, и со хьан гучаьллачул тӀаьхьа кефиршкахь ницкъ бу. Цу чу хӀусам мел аккаунт, цу чохь мел динарг мичча хуьлу яла. Дера бу вежарий кефиршкахь боккха ницкъ. Аллахо Ӏалаш бойла уьш, бацахь йиш яцара. Ну, цхьа хӀума ду шуна. Дела воккхур, дукха-м ца лело шу. ХӀокху Европе гӀулам ца лела шу, мичча лела. ХӀара Европа, оха шуна тӀарал гаттийр ю-кх шуна. Цунца Ӏаш шеко яц шуна. Шу и петушиный, террористический угроза еш нохчийн цӀарах хьаяьккхина, шу воккхуш лелар ю боху, и бакъ дац шуна. Дала мукъ лахь лелар яц. Опущенном состоянии лелар ю шу лела. Ну, иштта корта хьала а, ши пхьарс дӀасабохуьйтина, тилнешкаш йитош. Зударшна тӀехь угроза еш, хьо чу буьйш бо. Зударий бац просто ладо. Хьо хӀун деш ши чу чо? Представь, нехан зударий. Ну, просто ойла еш, хьо чу яьлла цхьа зуда дуьйцу, цхьа нехан йиша, йоӀ, нана, цхьа нехан хӀусамаш ладогӀаш, хӀун дуьйцу дела? Бусалба дин оккхахь ма-дарра дуьйцу. Чу, цуьнца связь ваьлла, со ву-кх волуш телефон еш. Хьо хӀун дан яьлла чу чу? Хьан хӀун бала бу? Хьо мила ю вообще, петушок ца олу вукхо? Цхьа нохчийн йоӀ, цхьа борз ца хуьлу догӀу веканец. Ас, короче, тӀера хача а яьккхина дӀахоьцур ю, петух хьо ма ю, кхин соьца связи ма яла. Хьо кхетар а, цхьа гӀарчӀа, цхьа йоӀ нислахь. ХӀун эр ду ас? Тхош телефонаш еш, представь, нехан зударий дола дан гӀерташ бу, кхуш нехан доьзалши дола деш беш бу вай, хӀун ю ахь догӀу, нехан цӀий, фамилия язъе деанарг яц, таг йоцу. Шенаг язъе, таг ма язъе. Это, хӀара Сатуева нин волчу тера ду. Окей, да, таг еларе, окей, да, фамилия язъе, это. Это, нехан фамилия, нехан цӀе яздина йолий лелаш яра. Яхкелла суьйре, нохчо ву аьлла, хьавеана а вара. Тайпана цӀе яккха а ца гӀахьара, суна Петушина угрозаш еш вара. Оха чохь болчарна, иштта чуьрчеран даннеш дӀакхоьхьуьйтуш, массо а юкъахь ма яра. Но государственники чохь хӀара ю, бамбиш, мамбиц хӀара ю. Это, массо а Петушина группаш йолу йолий лелаш ма яра. Хьоьх ахча лур долуш дукха бу боху, представь, хьо дӀаваьккхича. Хьоьга дӀа воккхуьйту. ТӀехь хача лелор яцара со, просто хьоьга со дӀаваккхалур вуй хеташ. Ас дӀабошур бу-кх, ас хьоьга адрес дӀаяйтина, локаци ас кхуш яц, ас хьоьга адрес дӀаяйтина, иза адресо хьо ма кхаьчча связи яла. Хьо цигара дӀайоьду ца йоьду хьажа юха, маьрша могуш. Это. Ахча, хьайн ахча го ца го хьажалахь. Хьан куьйгаш-м хьакхалур дац хьуна, хьакхалахь. И ахча юкъара даьлла хир ду хьуна, хьо чохь йолу хан, хьо ара йолу хан, и тӀекхаьчча, и ахча уже модехь хир дац, хьо электронный ахча ду. Хьан ахча санна дахкаделла Ӏуьллуш хир ду. Лелина тӀехь волуш дерш дагадогӀу, Ибре, наха дӀадехкина. Тхан накъостий да, дас, короче, цхьачам ахча дӀа ма кхоьссинера, хийца а дерг. Короче, чӀогӀа ахча лардеш шу тӀера. Ах, даим хьийза вара. Хьана йолу, цӀе йоккху. И чу дена хилла гир ду, вало цхьа кехат чу кехат. Ойлан гела, даккхо. И дӀакхосса деза ду. ДӀа вара дела, дог ца йитош. Массарна хаьа цун дас почти цхьачам ахча дӀакхоьссина, дӀа а даьлла. ДӀа заначка яйна латтина ца ву. Иштта, короче, хӀокхунна и ахча электронна хир ду, хьо чуьра ара волчун, уже нах до, тӀема йолу машинаш хьоьхкуш. Это за терроризм дӀа чу гӀур йо, йо пожизненно печатар йо, опущенный аьлла. Цхьана цивилизованный пачхьалкхехь кхоьхьу йолийла лелар яц. Иштта опустить ялур ю-кх соьга, пожизненно опущенный йийр ю-кх аса. Иза адресе хьаечу связи ял, цхьа проблема яц. Если ты сам напрашиваешься, цхьа проблема яц. Дела да, пожизненно опущенный аьлла, печать вот, и шух саунти, да, бе. Кхин цӀа таг хила дӀагӀур йоцуш. ЦӀа а валаре, вай цӀа, шу вежарий бац гӀазкхий. Уьш боцуш вай маьрша даларе, ахь соьга къамел йийр а яцара. Дела да яхьар яцара, шу цхьана нохчичуьнга къамел дан. Дела да, шу яхьа а ма яц, да. Дела воккхавора ца дина аша, и цӀеллиг, и шайн дагадеъне хаийта ма ца яхьа шуна, тхо маьрша долчу. Просто хӀинца, Ибрахим, представь, де, Расул, короче, телефон цхьана дистхуьлуш, Ӏаш ду вай цхьа нохчи хӀума дуьйцуш, Расул, чу веана, петушок ву. Ас шу зударий дола дийр ду. Со чӀогӀа ду, кхоъ йолуш ву со. Кхо легкий, кхо почка. ХӀунда иштта пайхамар са деш ма хилли, шу пайхамарна реза дац, педофил ю боху. Ва мичахь ву? Иштта тӀекхоччехь ду, дӀадоьду кху Расул. ЦӀа вийа шу кхоъ ерг. Прямо хьайн кӀетта опустить йийр ма йо. Даже суна кӀет, и даже и лелор дац, хьо хьаялуьйтуш ма йи хӀара санна хӀума. Иштта дӀасалла, хьайна хӀу дукха сих хьаюьйла ала цаьрга шайн петух ялош. Уже ше хьайо керта йохчун ди опустить, то есть корта вата. Дукха гина-кх суна хӀума. Дукха гина, шуна а гина, массарна а гина. КъинтӀера довла хӀара тхо, хӀара таг яц. ХӀара нахана юкъа йолуьйту таг яц боху. Шаьш. Нахе ца олуьйту, шаьш олуш. Суна дукха хезна ду-кх. ХӀара мудак оха сацор ю шуна, тхуна къинтӀера довла, тхо бехк бу. О, тхо бехк тӀийло, доьналла долуш нах ма хуьлу царна юкъахь. Дера хуьлу, дера хуьлу, дера хуьлу. Дукха гина-кх суна. Нахе ца кхочуьйту, шайчара опустить веш. Шуна а гина, вай массарна а гина. А тахана дац вай, вай маьрша дац. Тахана хӀорша Европе Ӏа а яьккхина. Ва де тхо, со нохчи ву, со Кадыров, шишан тхийшош ю олу. Йо, да, йо, Кадыров бай, кху вуьйцу стаг вац ваха. И Кадыров ба, Рэмбо вина ваха, дуьненна Рэмбо там, Максимус Тираниус. Важа ю, я в кусты бохуш Ӏаш. Не то, я никто, меня звать никак бохуш. Со хӀума я яц бохуш. Аш хӀокхарцунах поп земли вина. И Кадыровс насиловать деш ду моттитан кхара, и дин къам. Важа ю ша нана доккху шишан тӀе хаьа латтош. Вообще меттахъяла йиша, затылок дышать деш, уллехь сразу дӀаваккха. Мартино ву вай. И череп яц, и дӀа а тухучу, нер дӀа а тухучу, дӀавоккхур волуш, цхьа звонок хьан йогӀуш яц. ТӀарлон аьлла СМС, убирать аьлла СМС йогӀуш яц. За 8 часов полное руководство, и полное уничтожить. Постоянно, круглосуточно кийча лаьтташ доьгӀна. Уьш бу спецподразделение, шу го баьккхина. Просто для ликвидации руководства. Суна и къамелаш хезна ма ду, суна и шу именно, и уьш буй, спецы уьш. Петалеш дийца ма дуьйцу цара. Вообще беш ма бац уьш кхара. Они катаются, пока им дозволяют. Очень нехорошая судьба их ждёт, бохуш. Опущено ма ю шу. Ма де къамелаш, ма де, ма бе шайн бала. Шу гоьху шу ма яц. Шу хотя бы шаьш йистхила яхьаш яцахь, цхьа йистхила Ӏад ца Ӏа, петушиться ца деш. Эцу шайн динехь бохург шу деш делахь, переселение шуна хӀора дийнахь дӀаюьйцуш ю, ялх аят пайхамар Ӏадис. Шу нийса ца яьккхина. Шу Аллахо, шу пайхамаро, шу бусалба яц бохуш, шух отречься дина цу шиммо. Шу цхьа а ламаз къобал хуьлуш яц кхузахь, цхьа а марха, цхьа а шу бусалба, аша лелош шу лицемерий, и шайла иза яц шу спектакльш. ДӀа миччана дӀахуьттуш, Ӏункар теӀаш, поезд чохь массо а Ӏуьрга, автобанаш, парковкаш. От вас уже тошнит, от вашего лицемерия. Шу дин массарна а дойцу, шу доцчарна. Аллахьан закон дӀахӀуттур ду. Ва Аллахьан закон дӀахӀоьттина долчу йовдуш ю-кх шу. И дӀахӀуттучохь цигара йовда хьан йоху шу, и дӀахӀоттадой, хӀоттадой, хӀоттадой. Ша йолу и цигара мел долу инфраструктура, ша йолу цу къоман культура, шайн реллаш тӀера уьш дӀа а боху, чуьччечу гӀовше байа, цигара йовдуш ю-кх шу Аллахьан закон. Аша хӀинца дина гуш ма ду, юха хьовсийша. И чохь видео шу шуна аша Аллахьан закон дӀахӀоттийна нохчашна хӀун дина. ХӀун хуьлу Аллахьан закон дӀахӀоттича? Впервые нападём на кафиров, иншаллах, будем их убивать в 20-м столетии, в 20-м веке, впервые, дуй. И къамел динарг ша первый ю-кх ша, представь даже. И ю-кх шу Аллахьан закон, шу Аллахьан дин. Кхин нохчо, со сайн, со охьадилла реза ву-кх шуьга, кхин нохчийн къоман тӀехь и ца дайта. БӀаьрга неӀар тухур бац ас, хӀунда аьлча и суна а дуьсуш ма дуй. Аша до нехан чуьра доьзалш байарх, и сан чуьра доьзалш царна дӀатарбан хьалакхиош ма буй уьш. Сан доьзал царна дӀатарбан безаш бу, аша чуьра нехан доьзал, со царна юьстахъяьлла Ӏарх, ас хьанна кхиош бу уьш? Ӏарбашна кхиош бу ас уьш? Я суьйлашна кхиош бу ас уьш? Суна равноценный зе ду, сан чуьра доьзал бийча санна ду, суна любой нохчичун доьзал бац аша хӀаллакбича. ХӀунда аьлча кхана Ӏуьйранна сан доьзал, нехан доьзал царна тарбала бац, аша байина дӀабаьхна ас, тӀаккха какого хрена кхиош бу ас уьш? Ас ма дац цу доьзал дон, дӀакхаьчча боху къам ца хилча. Ас бӀаьрга неӀар дӀа ца туху боху, ас са охьадуьллу-кх ас, любой ден. Къоман дуьхьа, ни Аллахьан дуьхьа, ни Делан дуьхьа, ни до цхьа хӀун аьлла къоман сий, ми дала къонах хӀун статус ца е суна, цхьа хӀума ма алийша соьх, ца оьшу. Дела реза хила. Просто къоман дуьхьа цхьа хӀума дан мегаш дан а дац вай, дац? И бу-кх сан кхетам. Ас сайн къоман дуьхьа любой хӀума хьадо-кх. Любой. Почка, ши почка дӀало ас беза, дог деша, дог, эцу къоман цунах гӀуллакх хилчарна. Могушалла охьаюьллу ас. Сайн массо а хӀуманна зе до ас. Зе, кхин хӀун дан деза ас, кхин дан сан, кхин сайн зе соьга дан ца ло пока. Сайга дан луш долу сайн зе дан дина ас. Шу хӀара дерьмо шу цхьа а йийца яш, я цӀехь болчаьрга, цигахь ца дуьйцийта Ӏедало. Ва Европе, хӀара кхузахь иштта хӀун яьлла, кефираш ма буй хӀокхара. Гражданство хӀун яьлла, дӀайо кехат, точка буьллур бу. Ва дерг ду тӀе Турция, хӀара цигахь кефир, это турки. Аккуратно дийца. Ва хӀара дийца мегаш меттиг, я, и яр шу, я, дин. Вот Соьга-м ца боху кефирш хӀара ма дийца. ИбрахӀим, шу хьийзош дуй кефирш дина ма дийца боху? Соьга-м ца. Способство дина кхара, ша бидезна дӀайстухуш ву. Не, любой кефиро соьга хатта, хьо хӀун дуьйцуш ву цу интернет чохь? Хьо, да, со хӀун дуьйцуш ву, хьан валла ас хӀинца гойту-кх. Хьан ялар Коран, Камасутра? Аллахе. ХӀара дуьйцуш ву, хӀара лечкъош бу-кх тхан къомах. ХӀара деза боху тхуна, представь де, нохчашна. Тхо цӀа хьо никогда в жизни за всю историю чеченского народа мы не руководствовались этим дерьмом. Ас и боху, со ма-дарра дуьйцуш ву. Соьга-м эр дац цхьамме кефир вай ма дийца. А, да, иштта къам, дера ву-кх. Хьо бидалар сайн къам иштта цхьа дакъа сама даьлла. Шен къоман национальный интерес тӀехь боху. И 10-15% тхо къоман бохуш болу нах иза юкъара хьабаха ца дуьту, хӀокху ублюдкаш. Аллахо шашлыкаш йийр шух, шу йойар боху. Прямо шу махкахь демократический пачхьалкх тхуна тӀаьхьа а яьккхина, террористический угрозаш еш. Аса и дӀа олуш дуй, де ас шух лечкъа а ца до. Аша мел деш ду, аса уже цига дӀаваха оьшуш дац, полный церан шаьлла сайташ тӀе мел йоху хӀума дӀайохьуьйтуш ю-кх ас. Переводами, без. Дера ю-кх, дера, хӀунда аьлча со нехан махкахь ву, со кхузара низамаш ца лелаш ца волу. Шу а ма йий, ровно, смирно, на вашей пятой точке, кхузахь, цӀахь, массанхьа хевшина Ӏаш ма ю шу. Цаьрга ма ца олу аша цхьаьнгге уьш бойур бу. ХӀунда ца олу хьуна, цара шу дӀабоша дера. Улле дӀа ма бошуш, хьавел, хӀокху петушок, хьавел, хьавел. Куьйга тӀе лоцу, хьавел. Хьо хӀу юьйцуш лелаш ма олу. ХӀунда аьлча цаьргахь нуьцкъ бу. Шу мудакаш, вы уважаете только язык силы. Шу вуьшта кхин цхьанна хӀуманах ца йийш. ГӀиллакхах ца йийш шу. Хьавеза, хӀара ларт хӀума дац, хӀуна нахана дӀаяьлла, короче, хьо вообще таг яц, хьо пайхамар хӀун яьлла. ХӀуна жуьгташца яьлла, хьо кефирашца, христианашца яьлла, хьо. Аша ца юьйцуш хӀу ю вообще? Безбожникаш дуй шу, малхан поклоняться деш дуй шу. Хьан хӀу бала бу, мила хьан поклоняться? Хьо хӀу лелош ву хьажа бу, нохчи ву бохуш. Ва цхьа а адамал ма ца йисана, это хьо полно расчехлить ма йи, но опустить йина. Опущенном состоянии лелаш ма ю хьо, цхьа а еш, вообще хьо веш цхьа а ма вац, вот, лелочу хьо. Ага, короче, до упора дӀагӀур ду вай. Дера гӀур дац вай-м. Шаьш лаахь, шайн тӀехь шайн указанеш, Аллахьа дерьмо тӀе. И выполнять де, шаьш дӀагӀо тхо къам Ӏаддитиш. ХӀара тхо къам ма текхадеш, хьо иштта дара до того страшное состояние. Мел Ӏан цо ца хууш. Хьанах теша веза, свой, чужой. Это единственное, цхьа хӀума ду тхо свой, чужой къасто. И приветствие тӀера, ю, цу тӀера дӀадуьйлуш ду тхо с нуля. С нуля дӀадуьйладала дезий тхо шу бахьана. ХӀинца иццехь дуьйна некъаш къаьстар ду-кх вай, юьххье дуьйна. Нохчийн маттахь шен приветствие, валлахӀи, маршалла ду, де дика хуьлда, Деле маршалла хуьлда, иццехь дӀадуьйлур ду-кх вай. Нохчи мила ву, мила вац, цигара дуьйна къаьстар ду-кх вай. Иштта некъаш хин шуна дӀасадовлуш. Перекрёсток. У каждого свой путь. Но вукху некъа ваьлларг вац, аша и вен везий, хьо цига вохуьйтур ваций, хьо ген, и къамелаш шуьга йойтур яц шуна. Иза некъа ваьлларг аша Ӏад вуьтур ву. Шуьга а ца боху оха. Дин ма дийца ма ца боху шуьга, ма-дарра дийца боху. Ма лечкъаде дин чохь дерг. 9-й сура, 29-й аят дийца шайн кефиршна юкъахь. Терроризируйте их, убивайте их, заставляйте платить жизнью. Шаьш цу тӀехь ду ала. Карабаьхкича церан зударий буй, 4-гӀа сура, 24-гӀа аят царна тхоьга муха, личку соьга муха до, куьг а ян, Ӏаш петушок яц, зударий, доьзалий дола дийца. Иштта хьо кефиршка ала. ТӀаккха ас лерам хир бу, хотя бы уважение хир ю, ас массанхьа олий сайн хаьа, любой ча. Да, да, действительно, это мощный чувак, да, это на своём. Ну, аша ца олу, аша тхоьга олу, иза а тхоьга аша сена олу, ахчана олуш ду аша, представь, да? Я жду бабки. Дера ма йолуш, елла ма дӀаяьлла положение. Дела къахетам бу сайн, дерг дӀа а аьлла дӀавоьдуш вуй со. Дала тӀе ма даьлла, шу санна опущенном состоянии елла дӀаяьлла хӀокху дуьнен тӀехь. Я таг хила дӀа а ца йоьду шу, цхьа елла дӀа а ца йолу шу. Иштта хӀумаш ду кхузахь. Юха ма довла просто шайн цхьа некъа тӀе, дехьа а довлий, нохчалла дерьмо ю, Нохчалла мунафик доцуш ву. Германи Ӏа цхьаъ ю-кх. Ас мунафикалла ю боху нохчи бохуш. Представь, нохчи ву аьлла, хьавеанарг вац и бе. ШолгӀачу дийнахь шен нормально дӀатар велла шен хата хӀума шен дахарехь гур йоцу бичуган яц яхке цхьа суьйле хьайина нохчи ву ша. Ас нохчалла мунафик, соьгара и цхьамма дац дӀадоккху да. Соьга ца алийта цхьа а вац. Адо тӀох, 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 неӀ тӀох, кефир, хьабар де, хьо сел нохчи ву аьлла хьавеана вац, у, вара, хьо хӀун дуьйцуш ву, чу аш, нохчалла. Ахьа хӀара хӀун дан аьлла ахь, аьлла, пересмотреть дайтахь, Дела хӀун дан вала. Цига бакъал бо нохчи дӀа а баьхкина, хьан полна бахаш хьан кегина, хьо вообще нохчийн цхьана хӀуманна хьакхалуш ю, дӀа и цӀоган кӀел мира а дӀахьажийтахь хӀун дан вала. ТӀаккха а до тхо цӀахь болчарна балийра ма йо, цӀа кхоччехь йо вукхарна кӀелайжина, кхидӀа а хьайн болх бийр бу-кх нохчи мел гасит беш, кхин а даръелла, хьакха. Это, кхин а хуьттара мел дерг дийр ду-кх цу къоман. ХӀунда аьлча, иза къоман связывать деш шу цхьа хӀума дац. ХӀара дерьмо йий аша тхоьга юьйцуш, хӀара дин юкъара дӀаяьккхича шу лай а телла санна гучуйовлуш ю шу шайиш. ХӀунда аьлча шу вешан стаг хир ма вац нохчашна юкъахь. Шу и ю шу боязнь. Русский мир и Иван вуй, цул и импери йохам чӀогӀа кхоьруш шу ду-кх. ХӀунда аьлча вторым эшелоном шу ду доьдуш, шу дин ду шу хӀара фашистский. Вы это прекрасно знаете. Шу спонсор вуй, цуьнца дерг листанчул тӀаьхьа шу ма дуй второй эшелоном доьдуш. Европе, цӀахь, миччанхьа шу еш яц, хӀара шарипат юьйцуш. Шу буьйца яц йогӀур йолуш ю. ХӀунда аьлча шу бале йолуш ю. Дин къамман аша дин зулам хьовсий шо тӀо. Тысячи, десятки тысяч нах белла. Пыткаш, бел. Я, деда, тихо, да, давай, вистхилан. Хьай бе. Ца деш ца вокху, иза уди до. Лай ма вуйо, мух диъна да деза. Хьан багара бепиг даккха йиш яц, ас дӀаловна до Якубовича, ткъа чо баьлла микрофон. Хьан эца. Иза, и цӀахь хӀума дац иштта цхьа, шен цхьа накъостаца иштта движение аьлча, доьзал дола дийр ду бохуш, иштта кӀентий хуьлий цӀахь, хаа велли хьуна цхьа. Кхуза дика ду, со дӀаяьлла хӀума, шуна лаам, иштта хуьлуьйту вай. Со дӀаяьлла хӀума ю. И, да, сан дехой, сан ненахой, тунтхой, уьш муьйш бу. И муха олу аша? Шу и мотт муха хӀунда олу, а, шу? Шу цу къомо йоцу дела. Шуна цу къоман цхьа хӀума ца довзу. Шу цу къомаца связывать деш хӀума дац, хӀара шу бусалба дин ю боху дерьмо чу гӀуллу тхуна юкъа а яьккхина, хӀара дерьмо ю чу юьллу шу. ХӀара дерьмо юкъара дӀаяьккхича, шу тхуна юкъахь цхьа а таг яц. Шу ма яра гучуйовлуш, ма и опущенный. Это, вы ас фундамент, и кӀелара дӀайоьду шу. Почва уходит из-под ног, олуш цхьа термин ю хас. Вы это, шун уже гуш ма ду аша лелош. ХьайогӀу, къаннел цхьа вира. Вай дика ду, со буьйху, муха хила буьйху, со тӀера ло, хьо мила ву аьлча, ас эр дац. Ас сайн тайпа хӀун дан дуьйцуш ду хьуна? Хьо санначаьрга ца дуьйцу тайпа. Это? Сан тайпа, сан зунам я ца, сан тайпа, со тайпана тӀера ло ву боху ас. Галанчож эр ву-кх со. Эр ву-кх. Сайн дайшна бӀовш ю соьга, митта дӀага экран тӀе хӀиттош, сайн дайша ял меттигаш ю соьга гайта. Дера ю-кх, дера ю, Дала мукъ лахь. Уьш муха баьхна, 14 векехь холодильник йолуш Ӏаш бу тхо дайша. Дера бу-кх. Шу пайхамар тӀехьа тӀулгаш хьоькхуш йолийла лелачу хенахь, шайн законна дуьхьа бовш, уже законна Ӏийна бу тхо дайша. Дера бу, четвёртый, десятый век ю, а карийна йолу просто чуьра Алхан-Юрт, Алхан аьлча, важа Алхан-Кала яри, кала, тӀе тоьхна кхара проход долуш. Цигахь карийнарг хьовсийша. Говр яц, говрийн нуьйр. Дети. Узораш ю цу тӀехь. ГӀодуьгӀу доьхкуш долу доьхка. Деши маӀар бац, брошка олу, маӀар. ДӀабохуш болу. Деши. Зударий тӀе ю, кучамаш тӀе, просто хьовсийша мугӀарш. Энгли, кад, представь, да, 4-й, 10-й век ю, приблизительно, и цо ю шуна. Энгли, кад. Ахай шайн гӀуллакх хьоштан яц бай. Не, просто представь, и кӀентий бац, иштта лела, уьш, короче, типа, цхьа лела хууш, цхьа хӀокхеран, хьошто яц хӀокхеран, представь. Алло, 29-й. Да, просто эхь ма ду царна дуьйцуш ши. Зударий бу кешнаш хьалха, о. Зударий бу кешнаш хьалха. Из вывести ведь чен шайн дагахь дерг хьаволуш дагадогӀу хир ду шуна массарна. Да, это мы вас научили мываться, подмываться бохуш. И шайн подсознательно вай цхьа вообще лахара хеташ ву иза, кхетий, у них вот такая психология. СМБ. СМБ, а дешо дала, ас лехай, шен да велли саг, просто и момент цхьа йина хир ю аьлла, надежда, со, и поймар вац, а мекх дай, последний усатый. Цунна эфир я, со заводехь болх беш волуш, суна хӀинцца дагадогӀу. ХӀокху Аллахо кхел яраш, латма ца вой кхаьрга чохь атта. И куьг айина Ӏаш ву со чохь. ХӀокхо тӀаьхьарий, короче, и эфир шен 5 сахьт хан дӀаяьлча, уже кхидӀа запись юха йоло езаш, и цо ца лаьцна кхин, цо YouTube чохь, со хьаьжжа цуьнга юха. Цхьа мийна хир ю аьлла, надежда ю-кх со. Да, мы насиловали ваши матери и будем вас так же насиловать, ваши женщин, матери. Дела дӀа а баар цо, иштта хьан чу чохь. И запись йолуш ма ю тахана ладугӀа. Ва суна ма яц, и хьаьнга? И цхьаьнгахь хила езаш ма ю, вай цу хенахь. Со-м вуй лоьхуш. Со, не, цу, хьуна а хезна ду, суна сан шиннаргана хезна ву-кх со, шинний наушник чу. И цо аьлча, и Правильно, Марко, мила ву аьлларг? Сакар Ашамс бах, шу зударий лела а бина шайн дайша, шаьш хӀинца шунаш лелор бу бах, со иштта хьаьжча. 729-й год, да, цу история хьахелча. Да, наши предки насиловали ваши, и мы будем ваши женщин иметь, насиловать. Иштта прямо хьабарх цо. Цуьнга йист хуьлуш яц уьш, тхо зударшна хӀун дуьйцу бара, ца боху хьан. Юха хӀокху чу хьайина, хӀокху чохь петушица деш ю. Цунна друзьяш ма бу, нохчий друзьяш ма бу цунна. Хабиб бе, ву цунна друг, Хабиби царна. Обдаш йохуш, гуттар карахь-марахь даьхна суьрташ ца гина. Уггар чӀогӀа ши суьйли вац, чӀогӀа лечу, тӀе ял цӀе дӀа а ечу, цу шинна юкъахь даьхна суьйли, рыбалки а оьхуш. ГӀалгӀай махкахула хехкалуш. Нохчийчохь ца гина суна бакъдерг бакъ хилла деза, со хьожуш ву цигахь. Бакъдерг цигахь сайна нагахь цхьа эфир хӀума цара еш а чу ваьлла. Шу цхьа цигахь таг гиса йисний шу кара, хӀун йийцина хаьа шуна, цхьа буьйху карца бохур бу, аса шу запись хӀума цунна езара суна сразу дӀахазийта. Мино СМБ хьайна караьрга суна, я итла сом и лоьхуш хьуна суна хаьа и цхьаьнгахь юй. Цо аьллий хаза ма хеза, со лергашна хеза ду, цо шу зударий лела а бина шайн дай шаьш шунаш лелор бу бара цо. ХӀорш та царна тӀе хуьттуш ю, представь, де суьйга нохчий ю бохуш, хӀорш хьа чу оьхуш, петушиный отряд яц Аллахьан, петушкиш. Со чоьш ца деза шух, шу Аллахах, шу динах. Дела дахьа ца деза. Со дӀаделла ву-кх шуна массарна тӀера. Дала мукъалахь ву, даггара, хӀума берш марха баттахь аьлча мо тешаш, Аллахьан трон кӀел фугас йина ву-кх со. Боршо цунна хила еза, цунна улле гӀуттуш еза-м Дела дохку хӀума дер да. И аьлча а дегӀана, нохчалла жима кийрахь меттах доцу дац церан. Ма нах йоцуш уьш я. Дела да аьлла цо. Суна хаа ма хаьа, аса и дукха ма лаьхна, видео дац, и чу веача хӀотто, иштта бахара яхьа тхуна, ала цунна, меркӀел цо, чохь масийтта опустить ма ю. ХӀокху чохь берш практически половина, по-моему, хила Сом хилла оцу эфирехь, чохь берш болчарна хеза. Бухча нохчос цуьнга дина къамел ду цигахь выразить, дагадогӀу, я дагадогӀу, да. Пхьармаца выразить дина, и момент ду цуьнга тӀе а хӀоттийна. Мел уверенно вара. Юха цул тӀаьхьа веанера эфире, типа, он ша палбийцани кхета, но его вывели из себя, чтобы он выдал, выдал базу ислама, ба? Да, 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 выдал базу, он выдал, а потом ша кегийнарг промозговать дина, юха чу а веана, и он строил из себя нормального пацана, короче, но там тоже у него, короче. Ну, в общем, дийчи, ца дийчи, хуй яра, иштта и положение юкъа, и цом, да, он один, ну, нанна дечу вара иза. Не, ас боху, хӀинца вайн чӀогӀа кӀентий мара, Ӏийса вара хӀинца схьа а веана, чохь догӀу, нехан фамилия, цӀе яздина лелаш яц, иштта нехан зударий тӀекхийдар ша бохуш. Нехан зударий, бераш дог. ХӀара хӀокхунна тӀехуьттуш Ӏийсас чӀогӀа кӀентий бу боху шайн тӀехуьттуш цига цӀахь. Ӏийса, и суьйла. И дуьххьара чу вогӀучун, деш а дала, просто цхьа момент подметил. И только первый раз и чу веанчун хаза хӀума дара, и чу вогӀуш, и представить веш дац, цуьнан регалиш перечислять деш, доктор. Цо так ма до, цо так ма до. Давай, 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 давай. Шайх, шайх вен, да, халат, халат, халат. Короче, сапожник, арца. Не, опустить чӀогӀа ма вира чу, СМБ. Не, хьакхаьчча кура вари, вообще веш вацари чу цхьанне, цхьанне. Я, как полагаю, тут по-чеченски говорят тоже, нохчий бу хӀу чохь. Шу гӀуллакх хир яц шуна, короче. Типа шу вообще ека ма, вообще веш вац чу веанча. Ара волча, тӀеял тӀе мира туш, опустить. Уже ша вилий хилча, чур вен. Вывести ма винери полностью. Базу выдать йира цо, да, шай. Нис и тема хьахеле цигахь. Китабул футух, китабул акъалда. Хьадеш, ду ведван, тӀе хьалха ролик шу, зезагаш дарийтеш, у нас это нормально было, да? Ведван, хӀинца ша мел дийцина, короче, ца, мой оправдать, да, ца бред ю, короче, нести еш, кхито. Шен гӀиллакхаш тхуна впаривать ма де. Дарите розы, пожалуйста, шу бохуш хӀума ма дац. ДӀабохуш ду цуьнга цига. И шу гӀиллакх, это ваше, ну, как бы, менталитет ю иза. У нас как бы не принято мужчина мужчине дарить. Не то, что там мы там вот, а чё нахуй. Важа сунна, менталитет яц, суннат ду важа, пайхамаре суннат ду. Пророк сказал, если тебе дают розу, бери. Ну, короче, иштта дӀаэлира цо, в общем, суннат-муннат ду ца аз. Ду суннат, ду хьадис, ду розанаш дала деза бусалба динехь. Зударий чубохка беза, кораш дуй, замуровать дина Афганистанехь санна, туалеташ, общественный уьш дӀа а яьхна, зударий чубохкина, бачи-бази дискотекаш хьайиллина, овши зезагаш доькъуш, по сунне пророка ши куьг лаьцна, бусалба ши ваша вуй, гиний куьйгаш лаьцна Афганистанехь муха лелаш. Представь, хӀинца нохчий представить байш иштта. А иза-м цу тӀе догӀуш ма дий вай Ӏад Ӏа. Дела да ду. Вообще эхь ца хеташ, амма чу еанарг куьг а ян Ӏийнарг, нехан фамилия, цӀе яздина. ХӀара оршт тахана йист хила ца яхьчалош. И иштта бакъдерг дӀахӀотта, цигахь йист хир ю аьлла хетий шуна иштта цхьа а? Вообще дагадогӀу шуна иштта цигахь цхьаъ йист хир ю аьлла? Головкаш баха буьйлабеллаш долу, центре йолуш. Кхоррррне, тӀе калашникаш, пулемёташ етташ, три дурака уьш да. Йист хир ю аьлла хетий шуна иштта цхьа а? Дела да хир яц. Тахана демократический пачхьалкх йолуш цӀога а таьӀна Ӏаш йолу. Три дурака йолчу в тот момент, ну, дукха адам дара цигахь, со нисвелла оцу моментехь цигахь. И хӀинца ойла, хӀинца цу хенахь бакъдерг аьлча, как бы, помоложе был, хӀинца ойла йоккха. Не, хьажал, цу хенахь после террора нах байъина. Нах байъина, шорта цӀийгина, после террора, и хӀума гайташ, иштта тамашийна ца хетий. Шорта адамаш делла, хьалаайош, декъий ду, ткъа хӀокху дӀа а хӀоттийна шина-кхаа хӀуьнан. Эла цхьа, Далла хир, цхьа по миллиону ушей, вуьшта боккха эзаршка, мел тысячами, сотни тысяч нах ма бу белла, бераш ду делла. Иццехь хьуна страшно ца хета. Ну, хӀинца раз а тахана, представь, Кадыровс центре бохуш, нах расстреливать бан болабелча. Это факт, ас хӀинца шариат дӀахӀоттийна, давай. Тоьпаш етта вай, три дурака йолчарна. Мел страшно хӀума хир ду тахана. Это мирное время юкъадаккхалуш дац, и ма ду, после террора, после страшного террора чу тухуш радикальный ислам. Он как по маслу только там заходит. Это полностью опроходовано на Афганистане. Ас церан скриншоташ чуьра ца до, массо а Ӏуьргаш чу кхуьйсуш болу. Шаьш цхьаъ леладо мотташ. Полковник ФСБ, ФСК бохуш. Просто да тӀаьхьа полный талиб бу-кх, коьрта чу чо можжи, халат тоьхна. Просто да, герой России, умер в Чечне боху. Первой чеченской кампании. Кампания йора хӀокху. Но нохчий бойуш кампания ма яра кхин. Просто Афганистанехь полный и дерьмо яц, и радикальный ислам. И царна чу тухуш, цигахь болх бина юха Нохчийчу хьаеана, цигахь дӀакъажина цхьа Нохчийчу, Дела ойетан. Герой России. Полковник. Представь, да? ХӀара ма ду вай дуьйцуш дерг. ХӀинца хӀокхуьнга русский принял ислам, русский хӀун яц. Гиний вай чохь роликаш? Хьерба, русский бу-кх хьерба волу. Дин лардан гӀерташ. Бусалба нахал чӀогӀа лардеш. Путин статья яьккхина, защита чувств террористов. И Афганистан дӀахӀоттош. Афганистан вай чу йогӀу шу полным ходом. Шуна еза, ца еза, тумсос. Шу цунна Ӏойтар ду боху. Вайгахь къамел ду шуна. ХӀара Швецехь Ӏийр ю, нохчий цӀий Ӏийнаш, цӀий Ӏийнош, вовшийн бойуш, мацалла хӀоьттина Афганистанехь Ӏийр бу. Тузик будет хайповать, как всегда. Да, да, да. Аллах даёт, бохуш, 1 300 000. А туькнар Мерседес хӀокхуш Ӏакхо. Это Аллах даёт. А ты докажи, что не Аллах. Хотят нас убить. Вот эта умма ублюдочная, будь они прокляты. Марин, дика дара еанам. Марша Ӏо. Марин, я, Муджахид. Муджахид. Дерга насихьат дина. Цхьаллиг да? Цхьаллерг юлуш, вукхулерг юлуш ма лело, из наушник яц, зарядка цхьамма оьцуш, я уже постоянно насихьат дина. Цхьа вос-вос, вос-вос, вос-вос бохуш. И гӀо дӀа мо яккхалур, и чакраш продуть еза, прокачать еза. Массара, Тайлер, маршалла бу ту. Ты щас шутишь или у тебя действительно есть этот шум в ушах? Вот, дӀаяла иштта хӀума, Аллахо могите, да, шутить. Иштта постоянно вос-вос, вос-вос, 29-й. Вос-вос, как слышно было. Цхьаллерг иштта хӀумаш дуьйцу. Лерг чохь звон ю хьуна, бу ту. Ю до, кремлевский колокол, я иза хуьлу. А, сабар не, откровение место он просто расшифровать это. Сура Аль-Патрушеви. Сура Аль-Лубянка хуцу нагахь. А, тогда то я. Сура Патрушев. Хаза хир бонус. Хаза хир бонус, коллеги, ФСБ, гӀоштата, муфтият, гӀоштата. Шеф, всё пропало, всё пропало, бу. Пишет, вот, Аллах, баз, короче, всё, миллиарды, всё пропало. Аллах, уж треть ночи, Лубянке, тховта, я, аш шуьга иштта ма ца аьлла, петухиш. Вай барт муха бинера, шу Ӏадаташ царна догӀуш ду аьлла дезаш дара, шу сиххелла, передоз дина аша нохчо бохуш, вожу веза вуьйш. Ах, Жабраилович ву, короче, цех опускать веш, ахь нийса донести ца дина царна бохуш. Патрушев ву, вукхунна тӀе мохь йоккхуш, бортника йоккха движение йолу хир ю церан, йича чохь. Цхьа шиъ ву цига куьг илдеш, по твою душу умёт сон халиф. Специально провокатор шеришим, хьан ю вай цхьа дош олес, мет воккхуш, буту мет воккхуш. Нормал къамел даш Ӏаш ву-кх. Юкъе цхьа юкъе лагӀа-лагӀа дош чу кхосси, мет ваккха, специально он же методика. Да, да, иза тоба дийр ду, аса нохчий тоба а дина, дирмо иццайтахь. Уже сайн-сайн хьожа йолу, аса мохь дирмо ду хийцина. Аккуратно. О, Аккуратно ца дийца, мел. Бусалба нахал буй, бусалба стаг уьш лаьцна тӀе. Степень, степень, хьалъяьлча тера ду хьан по исламу. Цундела ю хьуна, скорее всего, Иман, иман чӀагӀделла африканский носороги, маъ санна. Дела, сайна угроза йича, ну, ас боху, де, вообще ваша ца веш со кхаьра. ДӀавохуш, вуйш, вуй. Сан головка уже пхиъаза хьабаьккхина бу моьтту суна уже, мел кӀезга пять раз. Кощей Бессмертный ма вуй со. Халиф, и цхьа левый даьккхина, цхьа удостоверение даккха дийзаран, диплом даккха дийзаран, цига бехке дешшайла, Египте дешшайла. Сразу Ас хӀинца Салахьанчун тӀе сурт даьккхина доцу, кара, хьалу шайхул давлатул ислам хьама елли Салахьан, лубянский поп ва. Эцу тӀера скрин яьккхина Салахьан, фамилия, данныйш, меттасайнаш язйина, сайн да волу со йоккха сераш яьккхина, чу ма ваьлла, чу дӀатухур ду. Ну, физика Ӏамийш вала, история Ӏамийш вала, физика хьалвийш вац, история хьалвийш вац. Дин Ӏамдеш, обязательно цхьа арабский мотт хаа бийш бу хьуна, цхьа яьккхина хьалвийш ву хьо. Хьуна хьаба ойла и дийца аьлча, и хуьлу приход. Хьуна хьан знанеш ю, хьуна диплом ду хьан. Мичахь деш ву, и хуьлу йоккха приход. Мотт дона доцу, а космический. Я цхьа хӀу цунна ала, цхьа физик, хими, я цхьа учёный степень хила еза хӀара хӀума хӀу ю хаьа. Это цхьа хорш дӀа любой нагахь дин дуьйцу чу вуьйду, ши-кхо хаттар ма ду, полный жал дӀа йоккху. Бехлой, дӀаяккха, араяьккха, хӀу, велаш, дӀаваккха! Пайхамар, пайхамар бехлаш ву. Эй, собар де, со бусалба дин Бухари хьадисаш дуьйцуш ву. Ча, пайхамар бехлой. Вай Муслим Бухарис бехвеш вуй, со вац. Короче, вообще ладугӀуш. Маша, а паника йоццар. А голос ма хезна, панике болуш. Халиф, цу система кхийча ма вац, цхьа пхиччара цига дуьйш а дуьйши, юрта нахала болу, бага буьйди, бехкан нах а тӀаьхьа хӀутти. Ткъа кху-диъ хаттар делча, сыпаться ма до цара вообще, цара растеряться до, хӀу ду теш церан. Не, пуч ма бу яра. Царна хаа ма хаьа, пуч бу, они прекрасно это знают. А хьо цу хӀуманах кхеташ вуй? А, хӀинца цо цхьа хӀума ала доладелча, суна уже хӀу ала вала ма хаьа, мича дика валли. Ну, цхьана дӀа ца дуьгу хӀокху. Эцу вопросан ответ ца делча. Всё, уже ша лоцуш вуй кхетий? ХӀинца ша цхьана дӀайогӀу ас юьтуш йоций. ТӀаккха уже, ай, вай, давай, до Аллаха луьйш вай гона. ХӀара вообще вистхилийта мегаш дац хьуна, массара уже да, до фатва йина. ХӀокхуьнга къамел дан мегаш дац шуна. ХӀокхо пайхамар педофил ю бахара шуна. Вай, ас ца боху шайн дедакъ текхадеш. Бухари, Муслимс боху. 30 хьадис чохь педофил ю боху шу пайхамар. Короче, хьо буьйху ю. Юха селхана сомара Ӏийсас баьхкинчара хӀун боху ала? Иштта хьажа хӀара Бухари ву, хӀара Ибн Касир, Ан-Насаи, Анус, хӀара шу хаза цӀераш ю. Хурайра, Урайра, хӀокхара, а пайхамарс лелийнарг дуьйцуш хӀара бохуш. Представь, де прямо, хьал шен варий де хӀун яздина бойу цара, массара боху. Представь, дай шен, хӀара дин, шадерг иштта собрать бина, охьадиллина болу нах бац, уьш опускать бан буй белхалш уже. Шаьш официально мохь тухуш. А суна ца хаьа, короче, кхузахь кхин хӀун дийца деза. Вай, шен послать вичам 99% ислам дӀакъосса ма тийсса цара. И цхьа процент Къуръан дича. Дера вай, хӀинца видео охьатуьйтур Ибра. Со бара, уьш мел дукха бу хаьа шуна. Просто, короче, шу чохь йоӀ цхьа зудбераш дистхуьлуш моментал де, и ваӀаре бац, и шо хьаьга. Эца йоӀ цхьа ебайта, аса дӀаяьккхина цу йоӀара и момент. Аса хӀинца канал чу хуш. Просто цӀахь вега, ара вега, вообще вешаш вац, тӀаккха бусалба ду шаьш а боху. ЧӀогӀа хаза момент ю, чӀогӀа чётко олу цу кӀанто. Ас иштта Бухари, Муслимс иштта хьадис даьдина иштта, короче. Ас шаьш хӀун ю, вон цо ялаш боху ас, нохча Ӏийза ца беш. Аса боху иза. Аш боху, аса боху просто. Ас аьлча, со веш, кхечахь нормально хӀумаш иштта хила ца деза, ткъа массара ала деза, хой Бухари, Муслим, массара и ше. Казин нах хуш шен дистху. Сатуй ву, куьйгай бина Ӏаш, сатуй ву йирма. Не, фамилия, цӀе язйина, без рода и племени. Опущенный ву-кх. Суьйли, дӀа ма ду. Ему можно, всё можно ему. Да, шадерг мегаш ду адамна, ца мегарг. Дела, не, фамилия, цӀе язйина. Ну, да. Короче, цхьа хир ду-кх хӀара. Шен да таг яц бохург ду моьттуш ву-кх со, со нийса хетахь. Шен да фамилия, цӀе язйина. Уьш цкъа а ма бац шайн дайх бешаш. И шайн дайша лелийна боьхалла еза царна, и бачи бази хӀокхара придумать йина, хӀокхеран традици ма ю иза. Ӏарбоши, тюркши, татарши, кумыкши, тюркские вот эти народы. Церан традици ю иза. Уьш юйла лела, шу дуьне мел ду, и боьхалла шайн яржош. Хьакхарчий. Божье слово несём бохуш, и еш бу шуьца. Свиньи. Дала халкъ йойла хьо, муслим бу хьо. Под чужим именем сидишь, гнида суьйлевская. Дала халкъ йойла хьо. Ибра, ас яйтани Ламаевн комментарий йишар я. Бу язйина, так, шен дагада деза. Вай шен дагада бан дела, иштта дагадогӀур дац. Чу кхушшун да. Невозможно управлять миром, боху, без Бога и Корана. Иштта Ламаев Муса. Савалера чувалиса, чу йоккха перевод вешан. Алла вакхавза. Просто хьовсуш хӀу юьйцуш Ӏаш иза. Кадыровый, цуьнан бераш бан, хьо чохь цхьа а маьчна, шаьрга Кадыров, Кадыров. Кадыров, Кадыров. Кадыров, Кадыров. Кадыров хӀун яьлла иза дела. Кадыров. Хьан Путин хӀоттийна хӀума? Доккха хӀума ду хӀара. ХӀара Кадыровн кӀант ву, хӀара велча, хӀара ша беш белча, хӀокхеран хӀун хийцало хац. Яздинарг олуш, невозможно правильно управлять миром без Бога и Корана. Ламаев Муса. Представляешь? Аса-м, Финлянди Бог а, Коран а управлять еш, и мо чу те цига, бля. Индет, Вообще, вот философ, ма хила, лехали. Ву поэт. Тамах бин ахча, тӀехь дуй беш дагана, зудчун дӀадала, воккха деш хуч хайна, беш бол тамах. Оранжевый тӀе диллина дукха дуй, по-моему. Тамах беш хайна, мах буй. И дег я цунна иза вац? Опекун олу цунна, да вац, деваш хули. В любом случае, иш цхьа вац, цу именно шега дӀадала дезаш ду, кхин цхьа цунна тӀехӀоттийта вац, нагахь санна цхьаъ тоьшалла цунна, цхьа цунна дӀа войза везарг хӀоьттиний цунна тоьшалла деш. ТӀаккха иза а волуш, теш хӀоьттинарг ву, и цунна а гуш, хьан кара кхача дезаш ду кхин иза. В любом случае, хьан агӀо йий, твоя сторона должна получить это. Ну, ши бух болуш хӀума да иза, дуй иза, Къуръана. Да, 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 дох, да. Бадаш, бусалба динехь дегара оьцуш ю йоӀ. Прямо дена тӀе а ваде, мах буьйцу. Сразу, короче, атта дӀадеза ду кхаьра, ну, бада дечу нохчашна юкъахь рисковать ма де, ду аса. ЧӀогӀа опасно. Дега тӀе а ваханаш, хьан йоӀ сенах юхкарира ала, цецвоккхур. ХӀокху, осли яла йина шина баттахь а ма алар, но ас са оле, ахь грубовато оле. Никехаш дин, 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 500 дӀа а ца хӀуш йитан йоӀ Ламаевс. Психика аллех цхьа палхалла йоццун представить я. Къуръан хӀунда дуьйцу хӀокхо тамах бина ахча дӀа а ца луш? Ӏаш волу. Амин, дика къаьсташ дац ахь боху, хӀун дина боху ахь? Тамах бина зуда олехь, 500 дӀа а ца луш, йитан цо, дӀа ца делла, мах бийцан ахча дацар, Марина, Ламаев. Вот вукху 500 хьало аьлла, хуьле ахь, вай тамах беш, хӀоттина мах. Хьа ца делла, дӀа а ца луш, йитан цо и. Аса боху, хьан Къуръан дуьйцу, ша дерг дуьйцу, несчастно дино бохуш долу хӀума соблюдать ца до тӀаккха. Зуда ялийнехь цунах бийцан мах дӀабала ца беза зудчух. Ну, там у нас совгӀат олуш хила ду, вай даиман. Там мах — это сделка купли-продажи. Вари дайшка дуьйна дӀалуш бу, зудчо хӀоттийна мах дӀалуш ма бай, Марина. Не, не, ты меня не слышишь. Они женщин покупают, продают. У нас это называется совгӀат. У нас не продают, не покупают, у нас дарят. Обязаны дуй я ахча тӀаккха? ДӀадала дезаш дуй? У нас молодожёнам дарят, наоборот, да, гондахь болу нах буй цара, царна луш ерг, вот, ну, что им для жизни пригодится и так далее. Да, вот это дарить. Нийса ца кхета со, ха-ха, со нийса ца кхета. ЙоӀ йига договариваться доккху, да хулур или ваша хилур цу йоӀ. Цаьрца мах бой, юкъа молла волуш. Мел мах лур бу олий цхьа. А виса гӀо дийр со, виндер со дийца хаьа. Не-не, я поняла, о чём ты. Там мах, это сделка о купле. Они покупают так. У них, потому что они, да, они могут продать. Хорошо, Макрон. У них это сделка, это покупают жену. Урдо, урдо, урдо. Вот и урдо, да, урдо дӀадала дезаш ду. ХӀа, дицделий, баркалла. И Ламаевс ялуш, зуда шадерг со свидетель ма яри цу хӀуманна. ТӀаккха хьа ца делла, ас юха хӀотта, хьа деллий хьан урдо, хьа ца делла, мидо месяц дӀабаьлча, хьан урдо хьан ши бутт дӀа ма баьлла, йитан урдо дӀа ца делла. Дин ма дийца боху ас, хуьлу Къуръанчу ма дийца, шайн несчастный мелкий хӀума дац, соблюдать деш дац и тӀаккха. Тхо бусалба дуй, хьо муртад юй боху, суна Ӏаш ма вай, со муртад ю бохуш. Ас цунна массархьа а эфир чу Ӏела, со хӀунда ю муртад, хьайга хьажа боху, урдо дӀа а далаза Ӏаш яла. Иштта зуда хьаяьлла, хӀокхара урдо дӀадала ца лаьа цу зудчо. Ваха ховши дин дуьйцу хӀокхара. Цу де церан хӀумаш дуьйцуш дӀахаийтийш ду хӀора шу ю массарна. Нохчи юй цуьнан зуда? Яр дера, Норвегера, хӀа. Ялха еш ю йитан и, яла и къаьхьа. Ялх ша яр ю йитча. Вообще, бари хьалуш халхар ма ду цунна. Уьш дӀавоьду. Далуш ахча доцуш, яла. Далун ца делла, дала, ахча капехке лаьцна, и урдо аьлларг. А, ну это у неё просто. Это вообще, ну, ши яхана аьлла, юха лууш ца хилла, вукху вожа любит играться. Кхетта, уже третий боец, я. Ваххабист, Мария. Ничего, ваххабист, а вала, да, ваххабист вац. Суьйли хир ву иза. Он любит, иштта цара до иза. Суьйли ши, Мария, суьйли хир ву. Клеймить беш бу иштта специально дуй, вай зудбераш дӀа а дуьгуш, быстро разводится, дуьненан ГӀалгӀай. Жертва вообще. Чу ховши ю дин дуьйцу кхетта? Это чтобы сократить наш, вай зудбераш, халкъ деш, талгӀа деш, уьш бегӀа деш, иштта болх бу иза. Это для них святое дело. Европа вац? Финляндия ву. А шу дац Европе? О, шишан тхи бо, иса ала. Ахсан. А, шу цига цан, хуза, шишан тхиш ма ца вой, алло. Да. Хуза, ток едда, чу подвал чу виган, ток ед, шишан тхиш, дубинкаш аттиш яц хуза. Саквер цани шу цани ма дуй цига. Я, тхо цхьанне дац хуза, тхо цхьанне, айса аш бахке там бу, Ламаева, штаб бигиш. Аш Ламаева, Ламаева, ой. Ма хала ду, дуй, ма хала ду, массана Путин, Путин ницкъ воцуш, массана Путин воцуш, ма хала ду, дуй. Оптимум. Видите, цхьа подстолик пули, чу мар Ламаев, хазий шуна эфир. Массана Путин валахьара, шен, короче, шен хиг дийр дараш дарий, Иса? Путин массана валахьара, ма дика вукхар дар шу дарий? При чём тут, ну, и при чём тут? Азан шу цхьанне ду, я дац аьлла бар. Цхьана а дош сан веза шу. Иса, олх шифроваться дар. Цхьа дар, а сен дар шифроваться. Канал шеш, никаш менять деш. Дела, ларлуш ву шу церан, даржа кхача. ларлуш хилла. Буту, шаьш цӀа даьхкинчул тӀаьхьа вуьту класс ма аьлла со. И сай бу балбеш хилар яц, ай, ши 18, 19, 30 лет аьлла цара. ДӀадихкина цара, къайладаьккхина цара, ха дийш, цхьа хӀума дуй цига цара. Ас боху бала ма бира 45 хилар. Мо? Ю, ма йийситла, полный доказать дира, 45 хилла цуьнан. 45 хилла, ай, ши. Хадижат ца путаешь, местеш. Иза Чапай говри хенара хилла, тӀара. 45 хилла бо. Хьакхана видеть ца веза, видеть, ма-дарра дӀадуьйцуш ду. Кхетий хьо, сан ваша, ма-дарра шен бух буй, бух хьадис, шен номер хьадиси царний, и боьхал мел хилла, и гной яц, иштта шарик схьахула, маха а ваьттина, охьа хьо тӀе йоьду, иштта и гной, и боьхал дӀакхайкхош, цундела ца веза, виндетта ца веза, виндетта царна къамел деш, и поддерживать ца веза, кхетий хьо? Ма-дарра, Ӏуьйра сатош цо ладогӀа эфир чу ваьлча. ХӀинца и ма-дарра дийца деза, и ма дийца ахь, дийца, дийца дера. И ма хьехаде бара, хьалаваьлла кху къамел дечара. Вист ца ховш Ӏад ийчхьа бу массо иштта. Вай нохчо, вай наци галъяьлла, кхин Ӏарбошка ла а дийхина. И Дела реза хуьлу олу аса виндеттина. И гной, и боьхал ма яла дӀаюьйцуш волу дуьнен тӀехь. Да Ӏалаш ву хьо, хьан доьзал, массо вочунна виндетта, реза хуьлу. Астагфируллах, цунна. ДӀавала хьо, хьо уже пленённый хӀума ала ца баьш. А тӀе хьан меттиг вари, Ӏийса. Бусалба динах чам балар хӀун ду? И. Ой, и та, сигис хала, Ӏийса, и та. Ой, со хьо вообще гуш ма вац, цхьа тайпа цхьа знак ю цигахь. Ой, йон, вай дайши знак йон. Ӏийса, а вали бонди, ши дош арабой ма та ала ма ца гӀар, цу пхичара хӀу дина Ӏамине. Со ши дош мукъал микрофон дӀаечу. Ой, летта, ца гӀайда. Ца гӀайда, хӀу дина ит ала ца гӀар, пхичара дина Ӏамине, молла дина кху са ваша са. Томар, тхуна дуьхьал типа, чу хӀара, хӀара эду. Хьан веанчу, ши дош ала ца гӀар. Амин. Сан ши дош ала ца гӀаш, 27 стаг дуьхьал хӀунда ваьллера цунна? Дела, виндетто, гайтаро цунна, мича хӀу ду, мила ду, на двух словах. Микрофон дӀаечи, 27 вара цуьнца тӀом беш. ТӀаккха ца хаьа хьуна шайн бусалба дина мел чӀогӀа ду. Хьан дӀаваьлла ца Ислосаса предупреждение ю кху чохь, цундела Ӏа тӀе юьсу, а то Рамштайно блок тугӀур ю аьлла, суна дукха лехьа. Хьо мичахь новкъа яьлла ю и Чамдаевца? Хьо волчу хьошалгӀа йогӀуш ю, Ӏийса. Ӏуьйре дика хуьлда шун, маршалла ду. Маршалла. Декъал болу вай дай. И маршалла ду, ца латто. Дала декъал бойла шу. Ӏийса, хьо мазохист ма, чу а вогӀу, чӀогӀа хазахета хьуна хьайн ден деш, хьайн нахана, хьайн оццул хьайца осал къамел деш. И дин дуьхьа гойтуш дерг, опущенном виде хьо представлять веш, эхь ца хета хьуна. Юкъа а яккхий, хьайн эр дуй хаьа хьуна, хьайн специально, хьайн цхьа осал, хьайн, не, ладогӀа, хьайн оццул, хьайн осал эр долу, хьайн эр дуй хууш а, хьайн ледара хьайн ала хӀума доккхий, хӀунда дуьйцу цкъа хьайна? Эхь ца хета хьуна, нохчи ву бохуш, нохчи цӀе яц ахь кхийдош. Соьга ма ца олу, буту аса цхьамма хьоьга деш долу къамел, соьга ма ца до цара. Хуза шишат деш хьо, и дин юкъе а дуьйли, оцу динехь болчарна дуьйцуьйту ахь, массарна а дуьйцуьйту ахь. Кега а беш, ша эр доцуш долу хӀума олуьйту ахь. Эхь ца хета хьуна. Эхь ца хета хьуна, Ӏийса. Ахь хӀума ца олу хьуна, эхь ца хета, юкъе провокатор ву хьо настоящий ма. Безбожник ву хьо. Дела, да, ву хьо, ладоьгӀуш, Ӏаш ма ву со. Ма дийцан, цкъа осал дӀа юкъе вай, тӀе хӀари вай жибо, цхьа ледара хӀума, цхьа юкъе яхьа хьо, цхьа подкол къуссия, хьайн, суна бен дац, Ӏийса, суна просто хазахета хьуна, хьайн нохчи ву бохуш. Соьга-м аса ца алийра, аса ца аьлла, хьоьга цхьаьнга, цундела соьга ца олу. ХӀун дан кхуьуш ву хьо, чу ву ша? Со хьоьга коча вохуш вац, суна тахана селхана хьоьга до къамел хезаш ма дуй суна, хьоьга до къамел ду суна хезаш дерг. Ахь до къамел дац. Ахь хӀума ца олу. Ну, ахь кегавеш ала ма олийта иза, ма алийта, хьо даппа хьайн Ӏад Ӏийча, цхьа воккха доцург ахь ца дийцича хьоьга эр ма дац. ХӀума ма ала, цхьа ладогӀа, иштта Ӏад Ӏе, ма дийцийта, эрна хӀунда дуьйцу ахь хьайга? Цхьа дуьйцу иза, цуьнан дайна тӀехь гӀуьттур ду тхо, цуьнан дайна бухахь ду тхо, цхьа типа цхьа. Да зачем тебе это надо? ТӀаккха хьайн дайна а олийта, хьайна а олийта, ахь юха, тӀаккха зачем хьуна оьшуш дуй хӀума? Вай не дай бийца гӀуллакх дац бацо цхьанне. Вай хьан доьзал, хьан буьйцуш, хьажа, хьан доьзал мичахь бу, хьан доьзал дола боху, бу боху, со чохь дин, цо тахно дин къамел ма ду, Муслим боху, цо дин къамел, цо вайн хеза къамелаш ма ду иш. Цо нис боху, цунга боху, цун дена боху, цо нис. Цхьана хӀуманна тӀехь харц дац, ну просто хьажа оьзда валахьара, дика дара. Ну, ду цуьнгахь шен оьгӀазло хир ю цуьнан иза, тӀаккха ас цунна оцу тӀехь бехк ца буьллу, жима ву, жима воккха хилча кхетар ву. Бераш, берийн бераш даккха хила дуьйладелча кхетар ву, тӀаккха жима юкъузур ду. Ну, хӀинца шуна дохуш долу къамел ду цо суна, цо и вацахьара дан хӀума дацара, дохуш долу къамел ду цо деш, цхьа а цигахь. Кхечу агӀор, лан соьга далур дацара и къамел, суна со волчохь эхь хета иштта къамел дан иза. Соьга далур дац. Ю, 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 сан дог-ойла цуьнгахь ю, дери, дери, къамел дац цу тӀехь. ХӀунда ду хьуна, хӀунда аьлча цхьана хӀуманна тӀехь харц ца карало суна, иза цхьана хӀуманна тӀехь и осал ца каро суна. Цхьана ден-нанна тӀекхийча вац иза, шича тӀе кховдалц тӀекхуьуча вац иза. ЛадугӀуш ма ду вай, массо а хӀуманна ладугӀуш. Анализ, ахьа олу хьожуш, хьоьга хьожуш. Ва хьо цхьана тегиг оьзда воцуш ца лоьху. Оьзда къамел до ахьа, ну, оьзда воцуш венарг ву, и сиха оьзда воцуш ваккха. ХӀума леладо-кх ахь специально, кхетий? Ойхьаза вервиг, ойхьаза ваккха хӀума леладо-кх ахь, аьнна доцчу хӀума алийта вайра тхо, короче, хьайн цхьа задача ю хьан. Хаза дац-кх иза, Ӏа тӀе. Ма дийца, хьайга ма дийца. Ну, хьан вистхила, хьайн цхьа нохчийн хӀума дийца, нохчийн хӀума дийца, хьайн цхьа дика долу цхьа хаза дерг, вай дайша лелийнарг, хьажо лелийна, хьажа некъ бийца, хьажа некъ бийца. Хьоьга цхьана дас вониг эр дац хьуна. Ма бийца тӀаккха хьо пайхамарший, хьо Аллахьий, ма хьан, да зачем тебе это надо? Ма дийца, просто ахь ца дийцича хьоьга дуьйцур ма дац иза. Вай со хӀумма ца Ӏаш ма ву, и тахана вижна вац. Ну, цундела бо, ма вижа, да, вижа, хьан вижа. Ну, каслехь, бакълехь, хьоьга нислой иза тӀаккха, хьан нислой иза. Цхьа харц ве аьлла, цхьа бу, дика ду хьан. Ас ца аьлла бах. Ма ДелгӀаран вара аьлла, Дала мукъалахь. Дела дахьа аьлла, товш доцург товш дац аьлла. ХӀинца бакълуьйш ю бах. Ас и бакълуьйш ю бах. Мотт жима оьзда бац бах ас цо лебеш. Жима юхавоза бах. Ас хӀунда Ӏехо и тӀаккха, и харц валахь тӀаккха? Дика ду, дика ду, вай шимма и делахь, и харц вала. Хьан тӀехь ву и харц, и харц бала цунна цхьа хӀума ахь делахь, алахь суна делахь. Бух бала бен, и харц вала цхьана хӀуманна тӀехь. ХӀокху тӀехь и харц дийр аьлла, бух бала бен. Знать ма ду, и санна долу хӀума. Бала бен, хӀокху тӀехь харц вара иза. ХӀокху цхьа харц ву кховдина. Цхьа харц ву, йист ву аьлла, цхьа меттиг бийца ахьа тӀаккха, Ӏийса. Хьоьга мала ма ду иштта метта. Ас мотт буьйцу данный момент, оьзда боцуш буьйцуш бу. Буьйхамаш ма дийца бас. Цу хӀума тӀехь цхьана харц ву Ӏийса. Ладно, цхьа гӀалат аьлла, цунах кхин гӀалат вуьйцу мера. КхидӀа ла ца долу цо хӀун бан ма са кхидӀа. Дин луьйш вуй, кхин хӀун ду. Дин луьйш. Мел долу. Эла вац, цо сан цӀена дин дуьйцуш, хьан да вац, хьан тӀаьхьа лийна и те, цо бу ден, а дин луьйш ма ели, ахь сен чу вайна, горк дин луьйш, цо бухариш, мухариш, аьш хача еллина, шу ма бар цо. И бу къамел ду, дин луьйш шу боху. ЙитӀа Бухари хача эли, со ма не Сахих Муслим, Сахих Бухари хача эли, вукхо ю бахара хьуна. Ахь валинчо бахара хьуна. Ахь валинчо бахара иза, ахь поддерживать еш ма вара иза, ахь валин ма вара иза. Со ма не ахь дин ду аьлла валин, ахь валиниг ма вара иза, цо ма бахара иза. ЛадугӀу хьуна. Аьлла бу, интернет чохь яздинарш бахара цо. Причём интернет хьан юкъахь делахь, Къуръан, хьадис хьадеанахь, книга тӀехь дерг, интернет чохь дерг цхьаъ ду, чё ты гонишь, хьайн ца ву ма дийца, я хьайн хууш ма дийца. Макрон, книгаш йохуш хьан веана ма вари хьалха, егги книгаш яра. Шу дис ца хиларх нормально. Шен выставить цо деш долу къамел хир гина хьуна, цо деш долу къамел деш дац, бля, бля бохуш, цо багаллал долу бля гира хьуна цо, Ӏийса. И вара хьан бусулба, и ду-кх хьоьга дуьйцург, иштта бу-кх шу бусулба нах. Хьоьга дуьйцуш хӀума ма дац. Вот, кхийтар йо? А, вот. Кхийтар суна иза хӀун боху, хьуна хьайна хаьа бусулба стаг цӀена хила везаш вуй. ТӀаккха хӀунда дуьйцуш ду вай кхидӀа? Бусулба стаг вуй, и нохчи ваций, и бусулба хила луш хӀума вац иза. Нохчи бусулба ца хилла цара боху, но нохчалла дика ду, Ӏийса, хьо хиъна Ӏаччахьа, хьаъ эций, и бусулба дина деши, оцу юкъара нохчалла дӀа а даккхий, цу бусулба дине хӀун дуьсу хьажахьа делахь. ТӀаккха ахь мел бохучух харц хьуна суна, оцу нохчалла юкъахь хьуна ледара хӀума. Муьлха дара иза? Эцна накъосто бала олар аьлла, уже ошибка хийтар. Дера олар, дера тӀаккха, ахь валийна АллахӀ хьоьга ма вара иза. ХӀара-м дера ма дара дӀадуьйцуш ву, ахь валийна ма вара иза. Цо-м. Вай. ЦӀена дара-кх цо хьан деаниг. Дера хаьа, цо деаниг цӀена бусулба стаг вара-кх иза. Де цӀена ас признать вина-кх ахь валийниг, вот ахь валийниг вара, цӀена бусулба стаг хилар ас признать вина. Къамел дан дац, суна кхечу агӀор бусулба нах хӀокху чу бохуш гина-м бац суна уьш. Суна хьо ву уггар хӀокху чу бохуш болу бусулба нах буй, оцу бусулба нахана юкъахьа, кхин бусулба стаг ву аьлла, царна юкъа вуьйла. Хьо цхьаъ ву-кх и то, иза айхьа хьайн багара ца долий, та оьзда доцург, ну, цхьаьнгара доккху ахь иза, кегой, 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 цхьаьнгара доккху ахь иза. Доккху ахь иза. Вай, цхьа дахьа, суна цхьа, со-м Ӏад Ӏийр ву. Цхьа ледара хӀума дийца волавелча, хьо санна жима стаг ву, хьуна гӀорта олу, дӀа чу ма дилла иза. Со-м жима ву, воккха хан вара стаг ву, аса дуьйцур дац. Вай, цхьа дуьту вай тема, со иза долу даккха маста яцара. Аса элира, хьо воккха а ву, Макрон, соьца цхьаьна ма хила иштта. Вовшах гой сан коча вей. Ӏийса, хьан кочам ца лиъна хьуна со, сайн и хьоьга дуьйцуш, сайн тӀалуш ца хетарг, сайн и хьоьга дуьйцуш, цо хьоьга олуш а даже, сайн и хаза ца хета дела, и хьоьга хьайна и эхь легӀал йоьхуш, хьайна алийта суна ца лиъна аьлла боху ас хьоьга, суна вуьшта бен дан а дац. Макрон, тӀаккха цуьнга ала ма деза, ма дийца и хӀума ша. Ва цо, цуьнга аьлла аса, ну, цу хӀуманца цо олуш волчу гонахь, ба цундела ма боху аса, цуьнга эли иза, и Ӏад Ӏий, ахь валийла бусулба стаг. Ткъа Къуръанаш хьалха а дехкина, на бля къамел деш ду иза. Вай цуьнга хӀун къамел дойтур ду, Къуръанаш хьалха а дехкина, хӀара-м аша признать дина бусулба вац аьлла, АллахӀан луьйш ву аьлла, юкъара ваьккхина ву вай, хӀара шо, хӀара боьхам ю буто. Ну, важа ма ву ахь цӀена хьан валийниг, бля кад деш, Къуръанаш ахь ма боху, интернет чохь вац, хӀара интернет чохь вара. Хьалха Къуръанаш дехкина, хьалха хьадисаш дехкина, бля къамел деш ма ву иза, Ӏийса. Ахь хӀун дуьйцу? Ас со вистхуьлу тӀаьхьа. Ас и накъост ялсаманица кхаъ баьккхина бу аьлла валийна вац. Аса дуьне чӀара буй, цуьнан букъа тӀехь дац, Къуръан тӀехь яздина ду аьлла. Кхетий хьо? И аьлла валийна вара. Ас и накъост ойла ву ца боху шуьга, и ялсаманица кхаъ баьккхина ву ца боху. И дара цигахь дерг. Цундела цо юьхьӀаьржа хӀоттийра, хьо а хӀоттийра, цо и бусулба динехь шу АллахӀ къобал мел веш верг, цо юьхьӀаьржа хӀоттийна, Ӏо хӀоттийра, иштта со санна гӀо духуш дац, цо дӀагайтара АллахӀан некъахь валийна волу, АллахӀ новкъахь ву аьлла валийна вац. Цо ша хӀун новкъахь ву гайтара, цхьа хӀума дац цигахь, цу тӀера наха шайн оценка йийр ю, там ничего нет. Бутон боьхам ю. Бутон боьхам ю вайна, хӀара боьхам хуьлуьйту вай. Ахь валийна цӀена ма ву. Хьадисаш къобал ца до бахара цо ша? Бахара, цхьа хӀума къобал деш вацара. И хьадисаш цо къобал ца дахь, цуьнан шен къа дуй, и дацара тема хӀун дара, Къуръан тӀехь и дуьне чӀари тӀехь ду аьлла яздина ю я яц? И дара суна тӀаьхьакхуьу луург, кхетий хьо, и цига тӀехь чӀера букъа тӀехь ду аьлла яздина хилча, тӀаккха явно туьйранаш хуьлура уьш. И ца хилли, и доказать дан валийна вара. КхидӀа дерг туьйраш ца хета хьуна делахь, хӀинца и бер дала дара, и нехан нах, и нехан зударий хьийзабан магар дерг, тӀаккха и девешин йоӀ яло магар дерг, иза туьйра ду боху ахь, иза дуй туьйра, иза туьйра дуй тӀаккха, дика ду, аса хӀума ца боху, иза туьйра дуй хиира хьуна тӀаккха. Нехан зударий хьийзо мегаш ду бохург, иза бакъ дац хиира. Нехан зударий ца боху вайшимма, пленный боху вайшимма, боьха нах бац, жахӀилш бац, хьан уггар кровный врагеш бац. ХӀа, боьха нах бу уьш, хьажахь. Хьан бусулба нах байина, девдда бахана, юьрта чу бахана уьш. Боьхам шовашин. А при чём там женщины и дети? Хьалаьцна болу зударий буй? Бусулба динахь зударий тӀом беш хьалаьцна хуьлуьйту вай. Куьг Ӏотта йиш яц царна? Куьг Ӏотта ца мега, важа Ӏотта муха мега царна? Ахьа хӀун юьйцу иза, куьг Ӏотта ца мега бохург ду, ахьа важа Ӏитта мега, куьг Ӏотта ца мега. И ма тамашийна хӀума ду иза. Саба де, Макрам, яхна биллаш. ХӀинца доказать ас догӀун хьан пайхамарш куьг Ӏотта, экран тӀехь жу. Хани, хани, хани. Сабар де, сабар де, сабар де, экран тӀехь оцу. Куьг Ӏотта ца мега, шу пайхамарш хӀу Ӏотта, шу пайхамарш хӀу Ӏотта магийна хьожа вай. Продажа рабов, барыга ма вуй шу вай, лайш бу, шу леле мудак. Продажа. Интернет чу язйина уьш, о, признать. ХӀинца экран тӀехь хьажа, Ӏайса, Дела Ӏаш, экран тӀехь хьажа. Оккха дӀалачкъина ду. И ма ву, экран тӀехь хьажа, главаш ма ву, зрение. На, та дика ду, ас доьшу хьан зрение, ца проверка йир ю хьан зрение, вот зрение нисъетан валон. Так, 109 глава. Куьг Ӏотта ца мега тхо. Ас хӀинца хьан пайхамарш хӀу Ӏотта магийна гойту. Хьалаьцна болу зударшна. 109. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام. Без мархи баттахь дӀадоьшу вай Сахих аль-Бухари. Книга торговых сделок. Хадисы 2047, 2238. 109 глава. Продажа рабов. Барыга ву хьан пайхамар лайш бу. 2229. Сообщается, что Абу Саид аль-Худри, да будет доволен им Аллах, сказал: однажды им Аллах, однажды сидел у пророка, то есть баьхкина белаш. Ар чуьра вар бу ар Абу Саид аль-Худри, пайхамар волчу хьош ву. У пророка сидел и сказал: «О посланник Аллаха, поистине мы захватили пленных и любим богатство. Как ты считаешь, можно ли извергать семя не в лоно?» Аллах пайхамар. И посланник Аллаха сказал: «Разве вы делаете это?» Аш хӀун лело, короче? Хьалаяккхий, чу ма яккхий. Разве вы делаете это? Вам ничем не повредит, если вы не станете делать этого. Ибо поистине всякая душа, которой суждено появиться, непременно появится. То есть, хьан пайхамарс типа пӀелг Ӏоттанца, сан Ӏайса. Прямо хьалаьцна болу зударий бац, церан жижигаш дуьйцуш, Ӏуьргаш дуьйцуш, хи Ӏаш ву хьан пайхамар боху мудак. Те боьрша таг йоцуш йолу хӀума. ХӀун куьг Ӏотта ца мега? Прямо Ӏуьрг дац, зударий, и ду-кх иза хьадис чохь дуьйцуш. И нохчашна хьадайтина дуй, дуй, нохчашна рекомендация. Ду, ду, ду. Иштта лела. Иштта лела боху вай, боху вай. И ма чӀогӀа хаза дин ду. И хӀун ду вообще? И хӀун боьхалла ю? И, наверное, вай яхча хена. И Ӏарбаш, и маьждиг эца хьаьжцӀа цхьа а вогӀур вац, и хӀумаш хезарг буй. Авал, и вообще кӀурма бу, и суна хезна а дац, и нохчаш тӀе хӀунда ца лоцу, нохчаш тӀе хӀунда ца лоцу, хаза ма ду, и са хаза дика, хаза мерза. Дуй достоверно, сахьихь. Дела, ду уггар чӀогӀаниг ву-кх и Бухари. Самый и Бухари цхьа хьадис къобал ца деш, бусалба вац. Халила, сан интересно, хадис даийтар ма аллаш чу, солдатса. Буту, вай и накъост бусулба ву вац хьовсуш, де проверка еш дара, и Тимур. А и ма дуьйцу, и бусулба вуй ваций. Вай и дацара проверка еш дерг. Тимур, а гита, Тимур, а гита, хьо хадисах лаьцна ала, хӀун дуй, хаза дуй? Ас дуьйцу дац со, хадис девзаш вацара со, и дац вай дуьйцу, кхин ду. Аш тема хийца ма хийцийша. Тимурс бала олари, хӀара олу. Цуьнан ийман дуста даьхкина дара вай. И ма дуьйцу аша. Цигахь вацара, Къуръан тӀехь ду дац. Милуется бала боху. Ма вара, Ӏийса, до и вацара, Даджал бала боху. Я цо, и цо ма бара иза. ХӀун бара цо? Вацара татар, вара. Вай, хӀун бала бу цуьнан татаршка? Багдад, это Даджал бала. Татару бала аьлла ца аьлла бохуш, вай хӀун бала бу, и дац вай дуьйцург, шу хӀунда ца кхета? ХӀун метта чохь вайна хезира Къуръан тӀехь дуьне чӀера китт барий, хӀун яра, нун чӀари тӀехь ду бохуш. И бакъ ду дац хьовса. И хууш верг вац. Хьавеза, хьавеза. Пайхамаран шича вуй? Пайхамаран шича вац, пайхамаран уллехь лело. Цо дина тафсир ду иза, Къуръан чуьра аятан. И шайла претензияш яц, и пайхамаран шичиги, пайхамариги еш. Оха ца боху, ас ца боху, чохь цхьаммо ца боху, чӀера букъ тӀехь ду, Аллахо аьлла. Аллахо и боху, пайхамаран шичас боху, пайхамаран царна ваьхна волу. пайхамарна уллехь лелла чоьш вуй цо? Со кхетта, суна, а хьалхе хӀунда ца олу? А, иштта хӀунда ца олу, а, тафсир? Шуьга ас и тафсираш деш берш, балеча валина ва молла шайн кхоьхьа бойу бара цара, Ӏийса, цара массара иштта. Вай, иза шен ийман ца хилар аьлла цо. Цуьнан ийман ца хилар. Э, ийман ца хилар, Къуръан дийца веана волу стаг вац. И, абаде, Къуръан дийца веана волу стаг вац. ЛадугӀа, и Къуръан тӀера шадолу аятан тафсираш дина болу нах бац уьш, и хӀун аьллинге уьш бу бохуш волчу. Ахь цуьнга хӀун Къуръан, хӀун дин дуьйцур ду ахь? Со цуьнан и дин ийман чу вало веана вац. Просто и цхьа аят ду я дац, и хууш верг вара иза, хетий? И ала, цунна цхьа хӀума ца хаьара. Цунна цхьа хӀума ца хаьара. ТӀаккха кхечун тӀе ийман муха ду хаийта ваийтина вара ала, Ӏийса лучи. Ийман муха ду хаийта ваийтина вара, тхуна хиира хьуна ийман мел чӀогӀа ду. Ийман цуьнан слабо делахь, шена дукха цуьнан шен каш цуьнан ца хӀо экран тӀе хьажа, Ӏийса. ХӀо экран тӀе хьажа, ахь валина гойту. ХӀо хьажа, ахь валина гонар. ХӀо хьажа, ахь валина гонар. Ас цуьнга яздинера иштта, чохь суна и чу а диттина, короче, дӀахьош. Опущенный пидорас Аллаха йогӀу аьлла. Я твою маму, боху соьга. Это хӀара ю-кх хьан молла. Суна хьан ала, эй, ас цуьнан мама хьахийна меттиг хьабаде, даже хьан цо сан нана хьахийчи, ас хьажа мила хьахийна. Аллахе мама ю-кх соьгахь, наложница езачун. Еза хьуна, любое время дола йоккхуш ю-кх ас, метта временный брак йина шу пайхамаро 20 шарахь ма гина. Временный брак и легальная проституция. И хӀокху хьара валина волу молла вац, ас цунна шу Аллахе нана довла, ас цунна нана ца хьахийна. ХӀара ю-кх ахь ялийна йолу молла, хӀара Тимур аьлла хӀокху, хӀара ю-кх хӀара. ДӀа ма долийна ахь специально провокация. Хьан верза, ас цунна нана хьахийна меттиг кхета. А, именно цунна нана ца хьахийра. Ӏийса, кхузахь хӀун ду хаьий? ХӀинца хьуна ахь бахара пӀелг Ӏотта ца магийна пайхамарца хьалаьцна болу зударшна. Ас хьуна Бухари чуьра хьадис далийна, 2229, 109-я глава, продажа рабов, барыги ю шу пайхамар лайш боху. Прямо цуьнан чохь хиъна Ӏаш волу цуьнан хьаша вац, цо боху: «Мы захватили пленных, любим богатство». Трофейш, уьш дӀасакхуьуш боху шайн чагӀар молуш, гашиш, гриб кхоллуш, чохь садоӀуш ваха пайхамаро, шайн кайф тухуш ваха, буя кайфарь. Иза шайн жайнаш хьалаьцча, хӀокхо боху пайхамаре. Видишь ли, посланник, мы захватили пленных, любим богатство, гай тӀе яхна, Ӏохкучу кхаша хьакхарчий яц. Иштта делаш, чуьра хьалаьхка, оьший, ца оьший, цхьа. Просто прямо хьан боху цигахь, можно ли извергать семя не в лоно? Вукхо, вой, хӀун дан деш ду аша, хӀун лела, короче. Аша хьалаьхчи, ца яхчи, Аллах ма ву, короче. Дуьнен тӀе хӀума йолийча, адам долийча. То есть этим аятом, этим хьадисом. Сабар де, ас вайга йо тӀаккха и хьадис дуй, пайхамаре къамел ма дуй, цо кабарачуьра хьалаьхчи, ца яхчи, бераш хуьлу аьлла. Шу пайхамар балаболли яц, хаьа, вообще проблема яц, Ӏийса. И цхьа тамашийна дош оха, ну, и иш оха цунах до. ХӀумаш яц ларлуш йолу, тӀеюхкуш йолу. Цхьана баттахь, короче, и хӀумаш тӀеюхкуш хьаьжчарна, хьан пайхамар балаболли яц, сразу гучу ма долу иза хьадис. Шарлатан, балабол. Дера долу, дера долу. И хӀума тӀе а йоьллина, хьайн лаахь кхаа шарахь, хьайн лаахь кхаа шарахь, кабура, ца кабура, ца йичи, хӀума тӀе а йоьллина хьажа, бер хуьлу, ца хуьлу. Хьан пайхамар тагга яц, хьан пайхамар шен деш да яц. Хир дац. И что дальше? И доказательство, значит, я Доказательство ю-кх хьан пайхамар балаболли. Яц дера, а уди ца. Дуьнен чу яц, хьажа, Ӏийса, цхьана баттахь, я ас хьуна хьоьга ахча дац, ас кхузара диканаш йойтур ю, немецкий резина яц. Цхьана баттахь хьажа, короче, кабура чохь, ца чохь, хьайн луъург лелор ду. Это, хьан пайхамар балаболли гучу долу-кх иза. Халифа, а даллин долу, и хадис дацара цунна полный маӀан долу, ас илаш кхоьссина, чу оьзда дин долу, хьажа. А, дӀадоьшу вайн, дӀа доккхуш вара со. Сунан Тирмизи ду, ну, в любом случае, сахьихь хьадис ду кхара. Не, кхин цхьа а дац, Томас, кхин. Ну, бисмиллахь, дӀадеша вай, хаза дин ма ду, йо, кхечу. Сунан Тирмизи 2076 ду шуна. Иза сборник чу дӀаваьлла, короче, шаьш чу долу хьовса. Передаётся слово Аиши, да будет доволен Аллах, что дочь Вахба Джуддама, да будет доволен Аллах, сказала: «Я слышала, как посланник Аллаха говорил: я Я хотел запретить вступать в половую связь с женщиной, кормящей грудью. Гел Но вспомнил, что персы и византийцы совершают подобное зуна дагдолсун. И это не убивает их детей. То есть, кхеташ шу, нохчийн матте ма даккха тиша, чӀогӀа ирча ду. Абу Ӏийса, хьо вон кху чу, Абу Ӏийса ат-Тирмизи сказал, хьо вон Ӏийса кху чу а вуч. В этой главе приводится также хадис от Асма бинт Язид. А данный хадис хороший, достоверный был. И его также передал Малик от Абу Асвада, передавший от Урвы, а вот ар Урва чувала, бакъ ду шуна, ар очень мет, ма ари анасы чувала, достоверный был шуна. Передавшего от Айши, передавшего от Джумы бинт Вахб, передавший от пророка. Малик сказал: гилля — это вступление мужчины в половую близость со своей женой в то время, когда она ещё скармливает ребёнка грудью. Шейх Албани сказал: достоверный хадис, сахих. Сунан ат-Тирмизи, ду шуна, 2076. ХӀара ю-кх шу, Ӏийса, ша йолу дин. ХӀара ю-кх шу, ша йолу пайхамарийн жизнь. Таг, боьрша, вообще, хьалхаваьлча охьаяха хӀума ца хилла-кх шу пайхамар. И цунна ца аьлча, со а яц-кх таг. И хӀун ю иштта хуанчул тӀаьхьа, и цунна тӀехӀуттуш ерг яц таг. Это. Хила, цхьа да, последний. Ну, шиъ долу-м я. Противоречие, далин долу хадисан. Хронология. Всё, Аллах рази. Так. ХӀара Сахих аль-Бухари ду, хӀара дерг ду, противоречие. Ну, как бы, да, ладно, ваш дадиш есть. 5233, да, экран хватилось. Чур скопировать ма ду, а ду церан приложение. Ну. Так, 5233. Сообщается из своего Ибн Аббаса, что пророк сказал: «Ни в коем случае не следует мужчине оставаться наедине с партнершей женщиной, если не будет с ней близкого родственника, махрама». То есть, уллехь цхьа ца лалуш, сецалуш яц хӀара хьакхарчий, шайн цӀоган дола долуш яц. Услышав эти слова, один человек поднялся со своего места и сказал: «О посланник Аллаха, моя жена отправилась для совершения хаджа». Хабар де, хьаж дан йоьдуш болу ван, шен цигахь Ӏуьйдуш болу зударий бац, хӀинца гайта ма гайтина шуна экран тӀехь. О посланник Аллаха, моя жена отправилась для совершения хаджа, а я зачислен в войска для участия. То есть, цхьана дӀайогӀучу муджахид одноразовый, шахид ма петал. О таком походе, ну, о таком-то походе, то есть, цхьана йоьдуш буьйсанна тӀелата йоьдуш ю-кх уьш, на спящем многобожником. На что пророк сказал: «Отправляйся в хадж вместе со своей женой». 5230, то есть там дӀанисвала, он уллехь хилар волий дона. На 5234 сообщается, что Анас ибн Малик, да будет доволен Аллах, сказал: «Как-то раз одна женщина из числа ансаров пришла к пророку, и они уединились с ней. Сказав: „Клянусь Аллахом, поистине для меня вы самые любимые люди“». Просто дуьхьа-дуьхьал, кхеташ ю? ХӀокхунна мегаш ду уединиться, дочун ца мега. Это. И юкъа шу аша. Сахих аль-Бухари, 5207. Сообщается, что Джабир сказал: «Во времена пророка мы предохранялись путём азль», то есть кабарача, то есть извлечение полового, яхмубила органа, орган, я хьалайоккхуш хилла, предохраняться. Из этого, хӀун аьлла, ярам доьшуш ча дац, буйзан къо даьлча доьшуш деш, догӀанаш юххул халани после трёх. До того, как происходит, и хӀун аьлла, семяизвержение, экуляция. Ху ю хаьа хир ду хьуна, Ӏийса. Ма дарра хьуна кхузахь жижигаш гуш ду хьуна дуьйцуш. Хьан пайхамарийн къамел ду хӀара, Сахих Бухарис далош ду хьуна. 5208. ХӀара ю шу ша йолу дин. Сообщается, что Джабир, да будет доволен Аллах, сказал: «Мы предохранялись, а Коран не спосылался». То есть, караван идёт, ну, собаки лают, караван идёт, бохуш, болх беш йолуш. 5209. Сообщается, что Джабир, да будет Аллах, сказал: «Мы предохранялись во времена посланника Аллаха, а Коран не спосылался». 5210. Сообщается, что Абу Саид аль-Худри сказал: «Захватив наложниц во времена военного похода, мы предохранялись во время совершения с ними полового акта. Затем мы спросили об этом», ну, ваш дарьяс из дона почти. «Затем мы спросили об этом посланника Аллаха, САС, и он трижды воскликнул: Неужели вы это делаете? Какого хрена аш хьалайохуш ю чуьра кабара чу? Это хӀара ю шу поэма. Затем он сказал: «Поистине, всякая душа, которой суждено появиться, непременно, ну, как бы, существование до самого судного дня непременно появится». То есть, шу пайхамар бала болу аьлла хьадийш ду кху шун даьлча. Кабара цхьана гӀуллакхана илма иза. И тахана вай Ӏовдал дац 21 веке Ӏаш. И достоверно дуй те, эхь ма дуй. Дера дукха сагӀа, Бухари источник ю-кх цуьнан, чу бо, шайга хьажийша йолуш ю-кх цуьнан номерш. Еша хьалха чу кху шуна ссылка собар, да? Так, хӀара чу кхуссу вай. Шаьш чу долуш хьовса вай канал чу. Обсуждать деш, Ӏабеш бац нах, обсуждать деш, Ӏабеш ма хуьлу цо. Не, просто хӀара дуьйцу тамехь хӀума дац хӀара иза. Шуна хезаш ду-кх, цӀе яккха. И интернет чу кхосса а кхоьссина цара и хӀума. Делла ма эхь ду и. НадолгӀа, надолгӀа, палли. Ӏийса, оьзда хуур дацара те? Мара багар ду. Нохчийн маттахь оьзда дийр ша, даман дара. Ӏийса, иза боху хьан а даьлли, нохчийн маттахь оьзда дийр ша. Сакир, аша вуй цу бокъала иштта, нохчийн зударшна тӀехь хӀара а дийр ду, важа а дийр ду аьлла, и видео карор ярий те? Аудио, видео. Ас хӀун боху аьлча, къоман. ХӀа, и до, цхьа ах шо дуй, и цун хабар. Буто. Ах шо хилла ца Ӏа со цу Бременехь заводехь болх беш ву, сваркаш еш, так. Ну, цхьа шо ду, цхьа шо ду, цхьа шо минимум ду. Посмотри, ас хӀун боху хаьий шуна, хьажал хӀинца ЧГТРК канал юй, церан Telegram канал тӀехь. Прошлый год, 7 ноября, он находится в Грозном, и вот, 50 минут видео ю цуьнан интервью хьаоьцуш. Интервью доктора Мухаммеда Хамеда и ву-кх. ТӀаккха, царна хаарий цо иштта ойла юй цунна, хӀун ду цунна коьрта чохь, иштта нохчийн зударий хьийза. Полностью и шадолу къамел мониторить деш бу-кх уьш, царна дӀахеза ду-кх, нохчийн зударий шаьш лела а бина. Хьа а вали, и хьастуш ву-кх цара, и интервьюш хьаоьцуш, и приглашать веш, и цхьа чай ма луш, и цхьа. И муха ду тӀаккха хӀинца? Может, не знают они всё-таки, может? Дугин, не знаю, да, иш яц уьш с первого дня чохь мел дерг ла а дугӀуш, мониторить деш Ӏаш бу, цо дина къамел хезна бу. Зударий хьийзабийр бу аьлла, таг хьа а валийна, и чай ма луш, и муха ду тӀаккха, и муха нисло, и хӀун ду и вообще тӀаккха? ХӀорш опущенный ю. Не, цо бохург, хӀокху чу йогӀуш яра, не фамилия, цӀе яздина, цхьаъ яц. Цуьнан адрес дӀаяхийтина, хьан хьаьжча хаийтал. Локация и бохуш хета ду хьан. Хьан телефон чу йолу хӀумаш дац, уьш хьан юха шайца локация, и хӀумаш вайн хаа ма хаьа. ХӀокхара цхьа локация хьакхуш хьо чу волу, цу чу волу цо хьаяйтина, хьо ссылки чу ваьлча, и на момент хьо чу ваьлча, хьоьжучу хьан телефон чу ваьлла. ХӀокхара нах Ӏовдал хета. Это цхьа ссылкаш яц, цхьа локацияш яц, хьуна адрес дӀаяйтина ас. Иза адресе хьо хьакхаьчча, хьайх либарес кхуьйсуш, со хӀокху хьоьжуш Ӏаш валахь, со таг боьрш вац хьуна, тӀе ца вахь, я хьуна лаахь бухахь хьоьжуш ца Ӏа. Ну, цхьа хӀума ду хьо цига дӀавоьдуш вац хьуна, ас хьуна дош ло хьуна. Делан да вац. Лет таки через 10-15, в лучшем случае гӀур ву хьо цига дӀа. И чӀагӀо ма ю ас хьуна. Делан да йо. Ас хьо опущенный аьлла печать тоьхар ю хьо. Террорист грёбаный. Кхин цхьана цивилизованный пачхьалкхе ахь ког ца бахана, сайн тӀе лоцу. Нехан доьзалшкахула угрожать деш. Ахча хьакхача дезаш ду, я бабкиш ду, я тебя завалю. Хьан доьзал ас дола дийр ду. Хаза доьзал бохь, хаза хӀун аьлла хӀусам. Ас и къамел дуьтуш дац. Ну, ас цхьа хӀума боху, ас юха тӀаккха со, хьайн мила ву хен, со тӀаьхьа соьга хьан цӀенаш опустить ца бойтуш, ас сан да хьан уьйтӀа вогӀуьйтуш ву ас однозначно ду. Я хьо, я хьан да шуьшинах цхьаъ опустить веш ву, цулле хьайн да соьга опустить ца войтуш. Суна сайн да вевза, Дела воккхур, ас цуьнга къамел дӀадахьа, цо хьан да просто зуда санна ялхор юй хаьа суна. Цундела со иза а ца дойтуш, со маста яц, хьан дена бехк бац хьо. Бакъ бехк бу цунна, Хьо иццал таг йоцуш хет цо итан. Ас дера чӀагӀо йоккху сан чуьра доьзалхочо и цхьана дега, цхьана адамига цо и къамел дина хилча. Ас кхин шен дара интернет чу вуьйтур вацара. И тушин катух яц путинский. Цара хьачухе, иза юар сурсат ди, Чагатар, ну, ЧГТРК сурсат ду. Иза даже переименовать мегар долуш. Сурсат ду иза. Полноценно. Вот и цу катух чур бу хӀорш. ХӀара буьйо баглияш меши. Но ишт шишан тӀе хаьвина волу цхьа пацан вацара цара. Иза ишт и буьйо хӀумаш дуьйцуш, спровоцировать вина, хӀо цаьрга, кхара кхуьнга дуьйцуш, хӀокхо цаьрга дӀадуьйцуш ишт. ТӀаккха ваха а ваьхьна, показательно, цунна массарна и болх бина цара. Ишт, короче, и катух юар, кхетий? Цхьа хӀун аьлла дина, гина, ной, доьзалший, хӀусамнаной, цхьа, короче, дӀа мел лелла йолу палла юй, цундела лелийнера кхерца, цхьа Анзор вацара, окху чохь, YouTube чохь, и хӀуманаш, акхар, вукхар хьадуьйцург дӀадуьйцу царна, юхане дац. Иза полностью не то, что не поддерживать, короче, осуждать до ас иштта хӀума нахана юкъе оьгӀазло яржар. Делахь церан иштта, церан гӀиллакх ду-кх иза оцу путинский, русский катух яц. Цу чуьра цара даржош гӀиллакхаш, церан Ӏадаташ ду-кх иза русский, петушиный. И Сахир, аш шам и дийцина хууш валлин ву аьлла ца хета суна. Всё равно мне, я ищу оправдание, я не могу поверить, что человек хотел надругаться над чеченскими женщинами, говорил это открыто, и потом его приглашали, аьлла со. Не хочу я этому верить. Так что Сакер, хӀинца хьажал, хӀокху чу волуш хилла волу Бугча, петушиный, террористический, русский угрозаш еш, иштта, иза как бы задавить ви цара. ХӀинца цо хӀу дийцина кху чохь, хӀу я политик юьйцуш вацара иза даже петушиный русский политик ца юьйцуш обходить вора цо. Иза чисто хӀинца и Сакер Ашам ши петушня юй, катух юй, курятник. Царна полностью, церан меттиг йовзича иштта, нормально кху чохь вистхуьлуш иштта цхьа хӀума дара-кх цуьнан. ТӀаккха хӀара шел сурсат, ЧГТРК сурсат дуй, и подключить йина путинский петушиный Габнюков угрозаш еш, раз ял задавить вокхара. ТӀаккха просто хаа мегар ма дуй хьуна, хӀара ша йолу Сакерший, хӀара доктор Хьамидиший, хӀара ша йолу Хаттабший, хӀара Багдадиший, мичара хьенан ю хӀара вообще, хьенан проект ю хӀара? Хьан карийша цхьаммо и видео цу, и бохуш дац, и нохчийн зударшкахь лаьцна. Кто-нибудь найдите это. ЧӀогӀа важно дара иза. ТӀехьтоха. Иза формат мел йолу видео юхахьажа ваьлла-кх со и лоьхуш. Ну, суна цхьа хӀума хаьа, и хезний хаьа суна, чохь хуьлуш болу дукха нах муха хаьа суна. Мы нас, да, наши предки, Китабул Футух, Китабул Балдан, и Аль-Балазури, и цо яздина, и хьахелча, элира цо. Вы так-то, так-то на наших женщин посягали. Да, наши предки насиловали, и мы будем ваших женщин насиловать. Сайн шиллергана хезна ву-кх сан къамел. Дело в том, и просто, бутой, простой так ма вац, и до цхьа под никами, цхьа простой, цхьа, ой, американский член хӀун чего-то, цхьа хӀун каких-то организаций, цхьа международный хӀун, цхьа статьяш, цхьа лекциш, цхьа хӀун. Йоккха список йолуш, цхьа, типа, короче, авторитетный, цхьа учёный волуш. Цхьа микробиология, хӀун. И вукху, короче, дӀа а хӀоьттина, и просто не, он же как бы цхьа цӀе йолуш ма ву иза. И он хочет надругаться над чеченскими женщинами. И это мы делали и будем делать, боху цо. Ничего себе, это что такое? Английский, на английский язык даьккхина, французский, немецкий полностью. Приложить копии, видео, шадик приложить, короче. Да что-то есть? Ничего себе, это что такое? Суна яитлайш видео каря, суна яитлайш. ХӀара ву шун член Академии американских микробиологов и цхьа хӀун ян, хӀара ву шун студенташна лекцеш юьйши. Он хочет надругаться над женщинами, и вашими, и нашими. Это он вот вам читает лекцию, это он вот ваш учёный. А да что-то ма есть, а чётко, да? Конгресс, не конгресс, масана чу тоьхна дац. Листьях есть у нас, ничего себе. ХӀинца СНБ вара кху чохь, кхин суна чохь мила вара? Бохчан нохчо вара чохь. Бохчан нохчо суна как раз таки йина вара отрезок яри. Вот цуьнга, я буду сражаться с вами до конца, бохуш, именно Сакир Ашанов. Полностью шун дуьхьал вер ву ша. Вы ничего не можете, вы не сможете противостоять нашему исламу. Короче, шу кишка танка. Вот, яр и китабу футу иза дийцулел. Уже мези метта долу, тӀаьхьа и дӀайоьдуш бехлуш. И 5 часов яр мош, усе 4 часа эфир ше хан цовла хӀоттина йолу, фиксированный. Типа уже кхидӀа эфир заново и момент нисселчена аьлла цо. Цунна дагадогӀу хӀинца ас цунна связь чохь лоьхуш. Со, суна цхьа надежда ду-кх со цхьаьнгахь ю аьлла. И котам яр и балта. Ю, ю, ю. Второй раз. Второй раз хьошалгӀа еана, ну, шолгӀачу еана цуьнга. Антитеррор волчу каналчу. Со цо хьал ца латира, хӀунда аьлча со махара ватӀа эти куьг лелина санна Ӏаш вара чохь. Короче, и аьлла дӀайогӀура кхара. ХӀорш ю кхара вайн бусалба дин дохьуш ерш, вай зударий, нана, вай доьзалш буйчу. Юха хӀокху чу цхьа нехан цӀераш, фамилияш яц. Не, а, доцент кафедры медицинских лабораторных наук, университет Шарджи, доцент медицинская школа Сент-Джеймс, Сент-Винсент, унядана Гренадин, короче, доцент, научный сотрудник кафедры микробиологии, Лондон, Онтарио, Канада, научный сотрудник кафедры микробиологии, Колорадо, Денвер, Колорадо, США, ассистент преподавателя туда-сюда, короче, Северная Дакота, США, ассистент преподавателя, унядана Техасский женский университет, Техас, США. ХӀара оцу надругаться давай, что нох чеченскими женщинами. Америке вахе. Вай Сулейманов санна регалеш ма ю кхунна. Историк, доцент, хӀунеданиг, лингвист, пингвин, цунна ца олуш хӀума ца дитар хеза гӀазкхичо. Представить еш. Это ещё не все регалии, тхо передача туьар яц аьлла сацар кхин. Ну, его пригласили в прошлом году, 7 ноября, видео ю церан канал тӀехь, ЧГТРК тӀехь, 50 минут интервью у него берут. Я до последнего как раз, как раз цу тӀе мегар ю-кх интервью дӀайолчу хенахь, тӀаьхьа тӀехӀотта, я вашу мать, маму, хӀунеданиг бохуш, шеги, иза тӀетоьхча дика ю-кх цу интервью. До последнего надеюсь, что и мила ву ца хууш валийна хир ву цара. Я не думаю, что это извращенцы, да, понятно. Хали, хьо вуьшта балха вуй, Ӏедал балха цхьана цигахь, хенера муха ву? Ӏийса, хьуна ца гина цу прямой эфире моторш хьадохуш, моторш ца, специально провокаци еш дуьйцуш ду я иза, провоцировать еш ду я? Ну, астагӀфируллах. Суна ца гина, просто вуй а бара сан. Ну, ца гина, Ӏийса, хьо чохь волуш шайна, машина яйна ша, меттахь бохуш, прямой эфире ша, деш бу, болх лоьцуш. Суна гина, да? А, вуй а бара, да, сан, да. Вон, вон, ву де, ву. Вон, хьо чохь гайта ма гайта, хьуна ца нойш, вон, шу. Аса хӀун бала, хӀун бала беш вай, просто интересно. Машина ца еш, вон, сан. Аса просто гайтина, да, гергуша специально дуьйцуш ду, тема, да, тес. Важа хӀума яц и, котам яц и, Нохчийчу яьлла. И хууш цул, и хиъчул тӀаьхьа и Нохчийчу кхайкха мегар йолу хӀума яц и. Ткъа хӀунда яц иза, цхьана хӀума ма ца кхета, Дугинан книги хьоьжуш нах ма бу, Дугинан книга хьая, оццул Дугино ша диниг, халкъана тӀехь диниг дуьйцуш, хӀокху хьан веана, хӀинца шарӀ деш, вай сийна цӀе яьккхина, цо книга хьаяле хьоьжуш Ӏаш ма бу уьш, цунца къамел дина болу нах. А хӀунда невозможно? Уьш шаьш царах буй те, аьлла тӀаккха оцунах ойла ма еза вай иштта хӀума. Вай тахана цхьа хӀума хаьа вайна хӀинца вай. Вай просто вай нах хилахь уже признать ца дича ца долу, хӀара дин мел дуьйцуш ерг нохчийн къоман мостагӀа ву. Их цель полностью уничтожить нашу идентичность, национальность, стереть всю память. Шайн хирг хьадеш бу уьш, цу лаьмнашкахь, цхьа хӀун аьлла, ведущий еш, курорчий еш, и бу. Иза вай дайш, иза шаьш а, шайна тӀе бала беача, дӀалачкъош хилла истори яц, лаьтта бохург тӀехь хьайогӀуш, дӀакхоьхьуш бу уьш наглый. Цига юна яхьа хьо я, маьждиг цхьа хӀума а хой, балбалай, балбалай. Шаьш лаьтта бохург вай дайши истори хьаяьккхича, цига баба Ӏарбой бийд бац, и туьйла боккху стаг. И деш бу-кх уьш цу лаьмнашкахь просто. ТӀаьхьа де ма ду цаьрца цигахь, де охкуш, охкуш. ХӀунда некъаш дохкуш бу уьш шаьш. Хьанаш ю лаьмнаш хир, хӀунда иза лаьтта боху меллиг дӀакхоьхьуш ма бу уьш вай. Вай дайша шайна тӀе бала беаш, дӀалачкъош хилла яц. И лаьтта бохург хьайоккхуш дӀакхоьхьуш ю-кх цара вай истори. Просто ойла е уьш. До цхьа пайхамар ю боху цхьа бариг яц, и цунна цхьа кад беача. Пайхамаре кад беча бу тӀе а тӀулгаш йохуш. Цхьа лачкъина кад бац, и хьа беана, и бохуш. Йоьлхуш, блядь, ублюдкаш гуллера, суьйлий яхкина. ХӀара хьалха яьлла биччийла хан бохуш, вуьш йоьлхуш, до цхьа Rolls-Royce дуьхьал йотина, и кхин цхьа чоьш хьакхоьхьуш, цигахь йораш тысячами хьая. Адо, Алхан-Юрт улле, Алхан-Кала яц, цигахь. Четвёртый, 10-й век ю, кари нохчи дайши истори, кари цхьа а яц цигахь. ХӀара тхо ю, цхьана а ца хьо, ца боху. Это, хӀара цхьана метта ца хьо кхана. Айса, мича Ӏанчиг лаьтта бохург хьаяьккхина, деши, дети хӀумаш, мича? Мича ю ала? А суна кхин цхьа хӀума хаьа, курганаш, 22 курган ю. Курганаш хаьа шуна? Кхета ма кхета шу. Уьш скрыть, токху, гӀалари, гӀалани, Натеришна юкъахь йолу иза дукъ тӀера. Около 2 тонн деши, дети хӀумаш хьаяа дӀаяьхьна шуна цаьрца лаьтта бохург. Около 2 тонн серебра, золота, изделия. Вай дайша, вай предкаш лаьтта хьоьлла. Муха, просто хӀорш лохуш. Дуьйцуш ву со, Ӏийса. Дуьйцуш ву со. Со дуьйцуш ву. Суна гӀоле хаьа, со юьртара, со лулара кӀант дийцина. Уьш лохуш, уьш цигахь болх бина. Шаьш и охкуш бу. Шаьш и кара ма йина, милаш Ханкалара. Дика ладогӀа, дика ладогӀа, Ханкалара хьа а баьхкина. Прям Ханкалара кета. ДӀаелла хӀокхуьнан, дӀасалаьхкина, и чу а болу. И тӀе а хӀоьттина, ла около 2 тонн деши, дети эцна, хаьхкина Ханкалара кета, дӀабоху. Шу цхьаъ йист хила яц цигахь, тхуна петушить ца дора аша. Мича йогӀу? 2 тонн почти деши, дети даьккхина чу цхьана курган чуьра. Уьш 22 йогӀу цара. До шир, цунах хӀун алара, везан, до Наурский район, дийа, куьйра. Шир, Шидрин. На шею. Шидрин. А? Шидрин. Шидрин, вот, Шидрин. Вот, вот, цу Шидринний, и цу кхин цхьаъ ю-кх цига, цу юкъара яьккхина шуна цара, иштта йоккху, шиъ скрыть йина шуна цигахь. Просто ойла еш ена. Просто вай бух дӀахьо, вай тӀем тел бугӀаларна, уже бух хьабо, бух дӀахьош бу. ХӀорш яхха, ши, пайхамар хисийти ма хийда. Пайхамар педофил хилча хуй, мегаш ю-кх педофил лелабо. До цхьа и чӀаш бу кхо, ши лаьтта бо, дӀакхоьхьуш дайши хӀума ду. ХӀорш цхьа а йист хуьлуш яц, цига бай, бала бац. Меркелли, опускать беш, вообще цхьа а вешаш вац цара. Вай бусалба ду-кх, вай коьртаниг Путинца ламаз дойту. Вайна ракам хӀотта меттиг йина Путинца, тиша хӀора урамехь шиш, шайн ракам латташ аьлла. Опустить бина латтош бу, представь, опущенный. Юха Европе маьрша бахка хьайн шайн гӀуллакх дийца йиш еш бац, тӀе а оьхуш, эй, хьовсийш, тхо бух дӀахьуш боху, Дала кхел яраш тхуна цхьа орца довлийш тхуна. Ва Ӏедо хьакха, эй, тхо иштта ма кегаде аьллаш, тхо лаьмнаш, тхо хӀума оккупирован, тхо наглую, тхо историю полностью демири йоцу, тхо бух дӀабо, нас уничтожают, орца де деш еш. ХӀорш Аллахе базнаш яц, ахчанаш гӀовшта, 800 тысяч, 1 300 000 еврош. Аллахе базнаш хьаоьцуш ю хӀокху бесплатно, Путине метта болх беш ю хӀокху. Путине пидораш хила. Аллахе пидораш ю тхо бохуш. Ем, по сути, Путинанаш ю уьш. Э, шу муьлш ю, вообще шу хӀу ю, я? Церан хатӀе хьовсийш, вай хӀума дуьйцуш лелаш йолу нехан хатӀе хьовсийш церан. Делан даш хьовса церан хатӀе. Биди маш деш, блядь. Вот цхьаъ таг яц кху шуна гойтуш, дӀавогӀанча, любой нохчи вац шу, любой нохчи опустить елуш ю кхуш, любой. Яц боху еш, давай, хьан тӀе пӀелг таӀ бой, мича доьду вай, хьошалла доьду вай. Цхьа Аллах юьйцуш, цхьа хӀуне шариӀат ца хаьа суна, цхьа хӀуне, цхьа хӀума демократи, дерьмо йий, нохчи демократи ца хилла, нохчи шарӀ хилли, хьан любой чун тӀе пӀелг хьажбайш, нохчи хӀума дуьйцуш юьйли, Кутаев, Мута, любой дӀа, Сулейманов, Закаев, вообще дӀалечкъан, цхьана под шконку йогӀун, вообще йист хуьлуш яц, опущенный. В конце тысяч... Это полностью под шконку цхьана дӀалечкъан йогӀун уже. ШариӀат хӀотто, до шариӀат хӀотто, динзи баа балас бу ба хьожан уллица волуш. Аш хӀоттийна шариӀат. Дин дуьнено букъ тоьхна, ох, нохчи къоман. ХӀорш хӀара дерьмо ю, чуьйлали, шу хинци эхь ца хеташ. Дела да яц шу цхьаллиг цхьаъ таг. И шу бохуш дӀа ца воьди со дуьнен тӀе. Со а яц, со юх ваккхий хӀинца. Шайн ден дакъа теха аш, со юха валац. Это опущенный бохур ду-кх аш шуьга, дуьхьал кхетча, хьочу ван миччана, шу вообще цхьа таг, дӀа а гойтур ду, ас сайн къамелан бух бала бу, шу цхьа таг йоций ас бух бала бу. Дела да яц шу, шайн динехь таг яц шу цхьаллиг цхьаъ. Нохчалли тӀехь вообще шу хьакхалуш яц. ХӀунда аьлча нехан зударий, наной, бераш. ЦӀеча аьлла. Представь, Басхан, сутенёр грёбаный, Франция хин. Цхьана агӀор совцо безаш. Гена бо, цхьа Ӏедал дуьйте моьтту шу со царна тӀе яхьа. Цхьа Ӏедал дуьйтича, цӀе кхуллуш ю хӀара шайн пайхамар пидорас санна. Ой, пайхамар ма лелла, иштта нахана тӀехь доцург дуьйцуш. Безбожник, ший нагахь бай, церан зударий теӀа бан мегаш хӀума бохуш. Аяташ хьала дохуш киснара. Пидорас хила ма йоху, пайхамар бехк ма била, ма дара ала. Иза хӀорш ю шуна, церан вай къомаца вообще бала ма, вай къам, е де докъ тӀе догӀуьйтуш ду-кх цара. В советском сообществе. Им там... Таг боьрша ма хила, хӀинца юха яьлларг боху. Гитлеру подарили белую... Дела да боху, со вала, мила вайн дӀадолийна, хӀинца юха яьлларг таг яц. Цхьа вилет деш, егги, цхьа хӀокхунна суна уже тӀохал дӀаду боху ас. Ас бакъдерг дӀаэр долуш ду. Хьаьнга дезий, ца де хазахетар, да, это меня не колышет. Это, кхин хӀумма а дацахь, последний путь, иза бакъдерг аьлла, дӀагӀур ву со. Дог Ӏаба а дац, дог Ӏабина ма гӀур ву со шух. Шу опустить дина. Къамелаца эшахь вуш, дуьхьал любойчу кепара шу опустить де. Аьтто бу-кх со, хӀунда аьлча со сайн хӀуманна тӀехь ву, шу сан хӀуманна тӀе кхийдаш ду. Ас шуьга вообще ма байа боху аш. Дика байа эша. Хьан йогӀу шен тайпана цӀе яккха яхьаш, суна-м ца гина шен тайпана цӀе яккха ца яхьаш нохчий. Ас эр дац, и хьан хӀун бала бу сан тайпа? Шу хӀун ю вообще? Со тӀерло ву, ас сан мер ду, со тӀерло ву, галанчожера ву со лично. Дера ву шуна хӀинца экран тӀе дӀахӀиттош. Сан дайша муха Ӏийна гайтиш ю со, 14 векехь даьлча, холодильникаш йолуш. Это, шу пайхамар тӀехьа тӀулгаш йолуш, бидӀаш йохум лелачена. Шу суннат, шу жара, дерьмо, башнеш йолуш Ӏаш бу. Дера бу холодильник йолуш, цу хенахь. Холодильник аьлча, аьлча, шайн до охоте богӀуча даккхар, шайн ша а бохьуш, шайн ло дохьуш, итт чу дуьллуш, хета, хӀара тӀокӀал, жижиг. Это шайн чу законно хьекъал, цу хенахь холодильнике хьекъал кхаьчча, тхо дайша 14 векехь. Итт чохь ю шуна, канал чохь ю, дӀахо эша, дӀавала сайниг йоьххаза, де докъо йо, жихада. Путинца йохина сан Патрушевс. Ден докъа дахьаш. Иштта хӀума ду кхузахь. Шен тайпана цӀе яккха ца ваьхьаш волу нохчи, со вообще вешаш вац со. Со-м дац цхьаннех лечкъо хӀума, я къомах лечкъо дац, я цхьанне дех лечкъо дац со хӀума. Дера дац. Дера дац, Дала мукъалахь. Къоман ямартло еш ерг, цунна хир ду. Ша хаа ма хаьа цунна ша хӀун деш. Шайга цхьа ахча лардеш, и ахча хӀинца, ахча хьакхаьчча дӀавоккхуш ву хаьа со. Ахча дӀа ца делча, Аллахо гӀо ца доккху. Это Аллаха шен ма и финансовые проблемы. Аят ду Аллаха. Помогите Аллаху, и Аллах поможет вам непременно укрепить ваши трусливые стопы. Аят ма ду шу? Кажу, и аят ас къобал до шуна, со действительно единственный аят, со реза верг ду шуна, Коран Камасутра чохь. ХӀунда аьлча, и Аллаха яхь цхьа спецопераци чекхйоккху, там, тоьла кхана нана боху. Йисана хан йи, едда лела ма еза, террорист ма ю, тӀаккха хӀун хуьлу, соответственно, кӀажош чӀагӀло. Единственный аят, который я понимаю. И бакъ ду, и нийса аьлла Аллахо. Цигахь харц вац, и шу кӀажош вай чӀагӀдийр ду. На того чӀогӀа. Судьба войны была предрешена. На юге Советского Союза развернулись беспрецедентные. Так что хӀокху юкъ ша иштта осознанно ша хӀун деш ву хууш. Суна события, которые не имеют аналогов в мировой истории. ХӀумана до конца лаьтта. И гӀоли ву эзар шу петушнял. Эзар яц шу, эзарш. Вообще пайда ма яц шу. Бакъдерг дийца ваьхьа кхочуш волу стаг вац, ву нохчийн къоман цхьа пайда бийр бац. Шу бакъдерг дийца, шу мичахь ца даьхна. Ца Ӏарбо дирмо яц, и шен мерка мо аьлла, всё, полный потихоньку вирч. Аллах, Аллах, ва баха. Ой. Аллах, ва пайхамар, ва баха. ДӀайолу хӀума шу вай дайша. ДӀаяьлла хӀума шу Аллах ю, шу ю. Шу пайхамар ю. Дела да, ю, и сан дайшна олуш йолу. И шу Аллах ю, дӀаяьлла хӀума, аьлла магийна ю. Шу пайхамар ю. Это ублюдок. Нахана тӀе цӀе шо не къомаш буехалш ю, шайн ден хӀун яьлла вац, и хӀун. Ас шу пайхамарга вац боху шен денаг. И ала бух болуш хьадис ду-кх сан, глава достоинства родословной пророка. Мила хьастош вай чу чохь? А? Къурайшича, Хуйшимича, бухе цхьа а вац. Рамзану и все остальные. Из ю реинкарнация вашего педофила грёбаного. Просто хӀара ца яхь, мел чӀогӀа ницкъ шегахь балахь тахана. Ша боьрша таг яла ала Рамзанас, нохчий зударий насиловать бийр бу ша. Ша таг яла. Ала цхьана хозийча ала, иштта вахахь, шу пайхамарца мохь бетташ дийцина. Мегаш ду шуна тӀебогӀийта эшкал болуш. Ша таг яла ала цо. Просто вслух. Ша боьрша таг яла, тахана ницкъ бу, кхин ю, шайг ю. Дела дӀа а дац вай, шен дара. Аллахьи динан реза воцучеран зударий ша наложница бийр бу ала, ша таг боьрша вала. Защитник Корана, Камасутры аьлла, Путинс медаль елла, халиф вуй, цо, да, гиний шуна, маьждиг чохь медаль луш. Защитник Корана и Камасутры и похождений педофила Музмаги, сунны пророка, медаль аьлла. ХӀинца ша боьрша таг валахь, хӀокху чу лелхаш йолу шу петушня яц, шаьш мила ю хаьа каца яхьаш, аша-м олу сан доьзал, ша бежан, наной, йижа. ХӀинца шу амир вац местечковый, цо ала иштта хезча цхьаьна. Ша таг боьрша яла. ХӀара петушняш а ваьлла, шаьш ала тхо зударшна, и дийр ду, иштта нахана дӀахазийта. Тхо йойур ю, тхо головкаш йохур ю, тхоьга жизнь йолуьйтур ю, униженном состоянии латтор ду шаьш нохчийн къам алиш. А? Доши. Иштта опущенных репостниц, шу шеф вац, спонсор программы вуй, русский международный исламский терроризм. ХӀара шуна тӀе дӀавалар, шу и можно яц, шу и дӀа а яхар цхьаъ ма ду. ХӀунда аьлча нохчийн кӀентий белла ма бац. Нохчийн кӀентий гӀорт-кӀел хӀорам лагехь шед хила маргӀал бохьун лаьтташ бу кхетий хьо. Шу, бле, боьрша те йоцу хӀума, зударий, ненахой, дехой, сунтхой, шайн пайхамар боху пидорас санна массо а Ӏуьрга ма кхийта шу шайн ден докъа тӀе шу йогӀур, шу хӀума листа нах ма яц. Кхетий шу? Шу опущенный ю боху, умма опущенных пидорасов ю боху, шу шайла уммат. Дела да боху, и соьга ца алийта. Цхьа Аллахьан лом дац, ма аса Аллахьан лоьма дӀабохуш, улле, поджале, ворхӀ леза ду, ничего, аса лоьра жуле. Дела. Нервозора ю. Сан къоман хӀума, любой хӀума, цхьа хӀума дӀадаккха деза, схьадаккха а даха, любой хӀуманна тӀекхийдаш верг вац, сан потенциальный. Иза ву-кх, враг ву-кх сан. Враг номер один. ГӀазкхичул буй мостагӀа ву-кх сан. ГӀазкхи открытый враг ву, он даже не скрывает. А шу скрытый, проституткаш дуй, нохчийн мотт буьйцу тхуна юкъахь лелар, тхуна юкъа питанаш деш, меттанаш беш, даннеш хьале. Муджахидаш буй, голосаш вуй лаьтташ. Хьо хӀун деш ю та Францехе? Музмагомедов, хьо хӀун деш ю Францехь? ЦӀерачаьрга хуьлда цхьа кепара совцабайта кхеташ. Цхьа Ӏедал дуьйцу моьттуш ду со царна тӀехь. Со Дела вовзара, суна тӀехь ду страшно Ӏедал. Со ас орца доьхий, любой кепара Ӏедал ду суна тӀехь. Со орца де бакъо ю. Со кхеран махка а волуш, шу уьйтӀа а хуьттуш, шу мачийта де, шу шишанаш тхий, шу дӀакъежо сан йиш ма яц. Бакъо, и со и дийца а бакъо яц, дагадеана а бац, суна дага а ца деана, хӀунда аьлча лартӀахь хӀума дац. Ну, шу любой меттехь дуьхьал кхетча, хьо интернет чу опустить тем йиш ю, шу полный, вообще шу таг дӀагайта йиш ю-кх сан. Со таг боьрша, со любой метте тӀе вогӀу. Вай любой чӀогӀа ховш, ма хӀо дуьне мел бо матте боккхуш, вай дуьйцург дац, дӀахозийта-кх вай, шу цхьа таг йий тӀе. Ламаев, Шламаев, Хлумаев, шу шариӀат, Закаев. Ас шу шаеш цхьанний охьаховшина, цхьанна и цуьйла иштта, тхьамцан хьала, и шаеш опустить йо-кх шу дуьненна гойтуш. Шу продажный проституткаш дуй, бух бан, видеош, аша дийцинарг шу хӀун лелош ду, аша хӀун дина, аша тел бид. Шу полностью по-русски пидорасаш бух бан боху ас, Аллахе пидорасаш шаьш боху, шу Путинанаш ю. Путин ву шу Аллах. Аллах даёт. Шу спонсор Аллах, Путин ву. Шу Аллах никъ а дац, шена 20% еш, Ӏаш ю трон тӀе хен. Мудак. Это шу Аллахе карахь туьха духкаг яц. Шен цӀоган дола дан а таг яц шу Аллах. Шена орца. Шу дӀаделла, мархи без бархӀ бутт дӀаделла, просто связи он цо. Трон тӀе хен Ӏаш ю. Охьавас веза. Трон тӀе хи Ӏийша гӀуллакх хир ди, гоьза ког баьккхина. Со связи ву хьуна, Аллах. Любое время связи вал. Массарна массо а кхетар вовзаш ву со, со буьйнаг ву. Хьан личный враг ву-кх со. Иштта хӀума ду кхузахь. Сан дайша хӀумах ца везаш, ерг меллаша махкара ара дӀаваха маьрша ву, оха цхьа баьцӀа а ницкъ сецина вац. Дера вац, дера. Цхьа нехан хӀума тӀекхийдина дац, но тхой хӀума. ХӀокхара оха цхьа вай дайша иштта динаш, дин оскорблять деш. ХӀан, хьан доьзал? Ас цхьа а ма олуш, хӀокхара ю. И христианаш цхьа ву, буддисташ цхьа ву, яхудаш, яхь ву, меркӀел, собар де аш. Соьга христианаш хӀума ца боху. Соьга иудейш хӀума ца, буддисташ хӀума ца, каратисташ, индуш. Цхьа а со керта а веана, шу дӀавилла, шу дайша голубой шал дӀавилла хӀумаш йий, шу жахилш йий, шу кешнаш дӀадаха дезий, шу гӀиллакхашара, шича маркхетар, буя гӀиллакх. Хала волаг, таг со керта, и хӀума дуьйцуш, шу ю-кх, хӀара бусалба дин ду, хӀара говно яц, вонючий арабский, хӀара хьал тӀе хахкаделла керта а даьккхина. Шу ю-кх, полный нохчийн къоман облик хийцина, цӀераш хийцина. Приветствие дӀа а яьккхина, вообще приветствие яц нохчийн приветствие. Нет, я не признаю, это бред бохуш. Соьга сан дайша иштта хӀума сий де, пусар де, соьга-м шуьга битиний иштта хаам? На, эци, со сайн деца кертахь воллуш ву, иштта представить деш ду ас и картинаш, аша и муха ду суна ца хаьа, хӀора аша доцахь белла бара аьлла, иштта дӀаба аша м, короче, дӀабевллера аьлла, иштта. Суна хӀинца тахана лично сан керта а баьхкина, сан дега аьллачул йоккха оскорбление ю-кх и. И сан да вац, и суна велла болу дайшна лера. И сан да суна велла болу, суна вала ма веллах, цул хьалха болчара, иштта хьавелла ву суна и да. Суна цуьнга олучул страшно оскорбление ю-кх, сан белла болу дайша голубой шал дӀавелла хӀума ши бохуш йолу дин, ас дӀабошур бу-кх шу шайн динца. Ас шу Аллахе дӀабошур бу-кх цуьнца дала. Масалан, опустить вина шу иза, ниже плинтуса. Вообще, хӀума яа яц шу Аллах. И связи яьлла хир яра иццал шена тӀе дӀадеча, буьйсанна гӀан гайна, хьо дуьйцуш суна луьйш хӀума боху. Это опущенный ю шу Аллах. Ца трон тӀе аша хьала ма яьккхина, шу ХӀокху чохь массарниг жу любойниг, и милаш кхусса охьа цу трон тӀе, хьажа, Аллахо иштта бо, иштта бо. Шайн кайф ерг дуьйцу аша цу трон тӀе хьала а йолий. Аш шаьш пайда боцуш яьккхина шайн Аллах. Аш опустить вина на самом-то деле. Шу шаьш дац цунах дезаш. А кхинаш бошитар бу бохуш. А? ХӀара ду шуна шайн Аллахана дӀагайта мегар ду шуна. Гуш, первый небо тӀе охьа ца веш, ни хрена хезаш гуш, цхьа дика нохчийн мотт а, нохчийн мотт а аьлча кхеташ ма вац и. Далла бу хастам аьлча, хӀун ду ца, цунна «Алхьамдулиллах» ала деза боху. Дала мукъалахь аьлча, ца кхета, «Иншаллах» ала деза боху, представь деш. Да маршо, Деле маршалла ду аьлча, и жахилийский цхьа приветствие боху. «Ассаламу алейкум ва рахматуллах». Е, сабар де, хӀара хӀун дели шу, цхьа мотт бен хууш йолчу. Представь деш, цхьа мотт бен ца хаьа хӀокхеран Аллахана. ХӀинца цу маттахь ле веза со хьуна. Алло, 29. Валбалай, балбалай. Кайфа хьалука, я ахи? Со ца веш цунах. Сан чоьш ца деш шу Аллахах. Хьо 400 лет хьо къоман орца хӀума ца елий? Дера ца яьлла. Мичахь ю шу Аллах? Устаз, хьажий, Делий доьхучу хенахь, хӀорд долиг, цхьа нуьцкъ, цхьа Дала, цхьа хӀума ло, цхьа барт хуьлу, къам юкъа, мазу гӀарт, мел чӀогӀа мостагӀа валахь, нир дӀа а еттича, хьадогӀуш дара тхо тхой Делах тешаш. ХӀара цхьа Аллах хьама яьлла, полный опуститься ди кхо къам. Вообще опущенный. Как бы Аллахе, Аллахе, Аллахо ни хрена ца йо. Аллах ша ву-кх аяташкахь шена гӀо доьхуш, помогите, Аллах. И хӀун къамел ю, представь деш, Дела ву-кх гӀо доьхуш, Дела, суна гӀо делаш, ас юхане дӀадоьхур ду шуна кӀажош чӀагӀдина. Шу хӀун ю, вообще, хӀара хӀун ю шу, хӀара дин, Делан дашах? Дела, ицца Аллахьан тӀе, со дӀаделла ву шуна, дашен лугӀуш де, Ӏонкар хаз. Вообще сан чоьш ца деш шуна, ицца Аллахь. Я цунах шу тешаш далахь, шух а ца веш со. Сан дайшах ца беш, цхьа кхин дайш бахкийтина, сан дайшна арабовла, оха Ӏаминий, шу дайша зуда муха ялорий, аша стаг дӀа муха вуллий. Шу Аллах проектехь йоцучун дуьйна стаг дӀа а вуллуш, зуда дӀа а юллуш, бер дӀа а долуш. Полный ша дерг долуш Ӏаш бу, шу Аллах проектехь вац вообще. Вуьйцуш, хезна, хӀун ю ца шу Аллах. А цу хенахь хӀун деш бу тхо дайша? Представь, де хиш ю а Ӏаш болу нах бац хьо дуьнен тӀехь уггар цӀена хиш, самый чистый источник. Массо а урамехь, массо а ярташкахь хиш долуш, орошенеш, ва кхин шарахь шозза дӀайийна любой хӀума хьайолуш хьо дуьнен тӀехь рай на земле харжа хилча, 14 бу кӀентий бац, так, соккхахь соцаваьлла, якар кхоьссина. Это адамо дуьнен тӀе дӀасто хӀара ю вайна. Дехьа-сехьа море болуш, хаза доьхна 300 дийнахь, шу шарахь 300 дийнахь, мел кӀезга малх хьаьжча, 280, 300 дней в году. Кайф яц хьо дуьнен тӀехь, рай на земле. Шу пайхамар бо пидорас вай шен гонахь йолчаьрга йийцина рай йи, и ма моттана шу цига яьккхина акхаро яц, царна. Хиш долуш, охьа татолаш бохуш шу долчу, а юьйцуш йолу. Иза йи? И черноокий, хӀун аьлла, белоснежные гури. И вай нохчий зударгича уьш бу моттана, ду, вайна хаа ма, вай нохчий мел хаза бу вай нохчий махкий. Это тӀехь бӀаьрг соцуш. Не шу санна цхьа проститутки ду, цхьа иштта хьийза ду. ТӀехь гӀорта бӀаьрг соцуш. Тоьлла йоӀ я, гича делам ма товш хаза йоӀ йо. Аш представь дой, хӀорш бай, ду, бидла йохчу, луьйчу йочу, гӀовше, шичой, чохь стаг воцуш, шу бай, сразу тӀелелхаш. Экхрой, блядь, хьаяьккхина деши санна цӀена вай зудариг. Ас шуна чӀагӀо йо, уьш гуреш бу моттана ду-кх царна. Это, и хиш дац хӀокхо дийцина догӀу, хи ма дац хӀо, тӀехьа хи хьо цӀано, тӀулгаш хазахеташ хьекха ма дац, хи мала а доцуш долу хи. Шу пайхамариг бан гӀу ца яьккхира за 63 год, бутт бу йоӀ шу вара. Представь, де бутт бекъалуш волчун гӀу хьоштах ца яьккхира, 63 шарахь. И зударшна тӀехула йолийла яьлла-кх шу пайхамар. И хадиш дийна йолуш шу пайхамар бу, мудахь елла яра, цхьа жим тамехь хир дара, цхьа дийца иштта. Де иштта, разбойник хилла иштта, тӀелеташ, да, хьа ца яьккха. Нахера хьаяьккхинарг бан юуш йоцуш цхьа. Хилла, ума да. Ну, хӀара хӀокхо, и хадиш тӀехь, и елча вообще тяжкий йон, полный опущенный хилла. Подкаблучник хилла, вукхо опускать йина, хӀара цуьнга маре ма йоьхний, альфонс грёбаный. А вукхо за шары латтина шу Аллаха, пайхамар ший. А дийна пайхамар Хадишта дийна йолчун Аллах связи вуьйлуш ца волу дуьхьал кхеттаг, хӀара, важа, до, бераш, шича а мега хьуна бохуш, представь де. ХӀара хадишта елча дӀаволавелла, хӀара Аллах связи вуьйла. Всё под контролем, ас боху ала бохуш. Эй, хьо цара просто дӀадешаш 33-й сура, 37-й, ты чё, боишься этого лицемерия? Аллах ву прямо связи, прямой контакт. Вот так. Чемодан хьавелла, а то антенна хьавелла, дӀатухуш яза. Иччо связи ваьлла кхара. ХӀу хӀула, дӀавала, короче, хьан хуьлийла хьо цаьрга, кхоьруш ю, мудак. Хьо соьх кхоьруш ю аьлча, ма йолу цаьрга. Ас бо ала, шадерг суна тӀе теттина бо ала. ДӀасовца ала, ас ягор ю ала, ас магадина ала хьайна. Шича, накъостий, йоӀ, бер дац, иза а кху Аллахо гайтина шен ма аьлли. Не, просто хьо представь, 53 шу долуш, хьайн накъостан чай молуш, шу иза а хьахенна. Раз аьлли, хьан доьзалхо чу волу, иштта хӀара соьга 6 шу долу бер просто, ойла еш дӀа а хьажа. Иштта хӀара, иштта хьуна Аллахо гайтина шолк ю ахь хӀара хӀинца. Хьо никах ца дахь ца долуш, Аллахо тӀе ма диллиш. Ой, собар де, ваша. Шу ваша ма, ваша бусалба динехь ву, шу ваша цӀен тӀохал дӀа ю хьо. Короче, Аллахо со магош ма йи, хьо Аллахо бохучун реза вац аьлла Абу Бакр Сиддикъ. И Абу Бакр Сиддикъ таг елла аьлла, иццехь гаме овер аьлла, дӀадаьлла хӀара дара шу. Вот послание, короче, йолаелча чекх. Абу Бакр Сиддикъ яц таг, шен бер цунна кӀел, шен чохь цунна кӀел диллина. Шу хӀокху дин тӀе хӀуьттучу гуш ма ю шу, хьан йогӀу шу опускать де. Любой до гӀаст, гинийшинош до гӀаст боча чу опускать еш лелаш. Просто гинийшинош. ДӀа чу вуьйцу, хьо у кхерцени, вай собар де, бо хьо хуьйцуш лелаш хьо, но вообще хьо дерьмо тӀе хуьйцуш, нохчи ву бо, хьо гӀаст любой чуьнга опустить ма йолу, хьо тӀе хӀотталур ма яц хьо, дебил грёбаный. Хьо педофилия оправдывать еш ву, бра, нахана вахи нохчи ю бохуш. Ма хӀитта де, ара, къам йоӀачаш, хӀу лелий, бра? Хьо у кхер, со кхер, цо аьлла, цо бро, хьо нохчи ю бохуш, хьо кхайна опускать хӀунда йойту, Ӏарбой дерьмо тӀе хуьйцуш? Хьо любой чу опустить вийр ма ву, гӀаьскхичо, тап, монгол, любой хьайн тӀех волчо опустить. ДӀаяьлла, биччера ма ду, хӀу юьйцуш ю шу 21 векехь. Хьо уже по факту опущен ма ву, тебя даже опускать некуда. Педофилан тӀе муха хӀуттур ву, муха цӀандан волу? 32 хьадис сахьихь, 65-й сура, 4-й аят. Аллах ву шу легалайзер педофилии. Любой мусульманин имеет полный зелёный свет быть педофилом. Дела, дашен луг де. ЙоӀаржа доцуш-м хир дац шу, шу постоянно ас шу дӀабо, шу опущенный хир ду, шу тӀе мел хир. Деха-м нисло, бехк ма ду. Ца, суна дашен луг де. Ю ма до просто. Аш кху дӀахӀотто. Со хьажа валх шу, кху дӀахӀотто шу. Хьажам лаьа суна. Хьо дуьнен тӀехь муьлхачу къоман аш ша тӀетесча нохчашна-м тасалур дац шуьга тӀе. Иза стопроцентно ду. ХӀунда аьлча нохчий шеца дуста дезаш ву хӀума. И вай дайша вайн тӀедиллина де, хьайн хӀума нийса ду дац, хьайца дуста. Хьайца дуьстича хӀун хуьлу кхузахь, хӀокхара доцу хьуна аьлла, кефираш барий, дӀаяхьа, короче. Аллах ву, хӀун боху? Воюйте с ними так же, как они с вами, аьлла. Типа, иштта, Буданов вац? Дала кхел цунна ериг. И вай нохчий ваьлла, тӀе важа-м елла, яхь дӀа ца йолу дуй. И добровольно, и жӀаьла болх бац, хӀокху пайхамарс лелийна боху, хайрам. И тӀехь мегаш дуй. И Буданов боху, хьакъ юй? И по сунне, по аятам Аллах Коран говорит, воюйте с ними так же, как они с вами. Короче, Дала гечдойла, Дала гӀазот къобалдойла, иза Дела реза хила цунна, дена, нана, и кӀант кхийна. Дела цунна деца-ненаца, короче, связи ваьлла, эр долуш вац просто, шай массо а Ӏуьргахойш Ӏаш йолу. ЧӀогӀа дог хьасталахь суна церан цӀерачу. Ну, царна а Дала мукъ лахь дӀахезар хир ду вай. Юсуп Темирханов къомо хаьа, большинство. Уьн къам, цу къомо олуш ду къонах, дӀаяьлла хӀума, опущенный. Цу къоман йиш ю аьлла, шен хӀуманна тӀе а тойжина. И цунах, уже и цигахь и движение яьлча, хӀорш гирий шуна, хӀорш цига яьхкинаш яцара? Мел, Мел жалко выглядит дори. Рамзан Кадыров гирий шуна цига хьаеъча, мел опущенный вид яра цуьнан. Лорд хьайо, цхьа Ӏаса а эцна, блядь, цхьа йоккха стаг санна, блядь, дӀахӀоьттина. Суна эхь хетар дара, сайн махка, кхечу махка, да, сайн доьзал дӀа а бохуьйтина шух. Шу гӀазоте вуш. Короче, шайн и дерьмо юкъахьоькхуш. Нехан бала бац, нехан тезет хӀоьттина, блядь, шайн дерьмо юьйцуш. ХӀуъа дина и цхьа. Не можешь противостоять, возглавить. ЙогӀа а йогӀун хӀорш хӀинца типа. Политизированный, хӀумма декхунах, политик ма хьеху ю. Нехан тезет а яьккхина, и муха дуьйцур ду аьлча. Кхетий шу, мел опущенный ю уьш? ХӀунда ю уьш опущенный? ХӀунда гора уьш цигахь иштта опущенный? Да, ницкъ бу, герзаш ду, власть ю. Опущенном состоянии. ХӀунда гора? Церан гора нохчийн къоман уьш дуьхьал йолу дела. Ма яра хьагуш яра уьш, церан сибаташ, церан яьллера. Догара хьаеттачу телефонаш ма йой, короче. ГӀазкхи, короче, генерал хӀун аьлла, полковник, дӀакъажийнарг, короче, герой хӀун аьлла, шаьш пытать вина вийнарг. Но цхьа жӀаьла санна лаьтта хӀоттавеш ма варий, по идее. Цхьа велла ца велла ца волуш, цхьа аккуратно ца волуш. Иштта цхьана машенахь дакъа ца дан лаьтта а вогӀуш варий. А вайна герой сенах веш вара. Как раз таки иштта лаьтта хӀоьллинарг вац, жӀаьла санна, вахана языческий кешнаш, педофили, цхьа сий тӀе хӀуттуш аьлла. Нохчичу вахь йина йоцуш, нохчичу вахь кхиъна къотӀалгӀина хӀума яц. Будалай Анзоров ю, Будалай, и кхиъна йолу цуьнан да яц стаг. И цуьнга дуьхьал кхетча, и мичча интернет чохь сан каравахь цуьнга ца алахь, со а яц стаг. Стаг яц хьо, и мудак кхиъна йолу. Это нохчийн къоман хаза цо дина долу зе дац, и страшно хӀума ду. И таӀийра шуна жӀаьла санна лаьтта. Как раз и вазо гӀиртари, хӀора Турци президент сигналаш еча. ЦӀа кхаьчча, мила вахара цига? А? Мила вахара цига? Гирий шуна дӀа муха веллера, ублюдок? А? Нохчий тӀе хиттарий цунна? Дера ца хиттара. Дера ца хиттара. А Тимирханов велча муха баьхкара? А? Гирий шуна? Десятки тысяч, ада потокаш, некъаш дуьзина, машен хьавен. Просто яьллера, гирий шуна? И ду, иза къомо веш ву къонах опущенный. Шайн Будалай Анзоров дӀа муха хӀинца хьовсийша чу довли, просто соьга ла а ца дугӀуш. Как похоронили Будалая Анзорова и как похоронили Юсупа, просто хьовсийша, къоман къонах, национальный герой мила ву, иццехь гойту шуна. Аша тхуна ван гӀиртинарг варий, и опущенном состоянии лаьтта хӀоьллина аша. Цхьа а цига, цхьа йойду вен цхьа. Акхой сан цхьа дин, иш гайтина, я лаьтта хӀоьллина, максимум 100-200 хилийта голов. И ша ца баьхкича ца бовлан. Къам догӀури цига? А, догӀура. А? И цо дӀагойтуш ду шуна, нохчийн къам мичахь ду, нохчийн къоман герой мила ву, нохчийн къаман шу дерьмо, шу пайхамар хӀун ю, хӀунда террористан тӀе нохчийн къам хӀун ю, ямартло, кӀело еш, дӀаяьлла хӀума ю. Будалай Анзоров опущенный. Ямартло, кӀело ю. Шена куьг кховдинарг вац, шен гӀо дан куьг, цунна куьйга тӀе хьала а ваьлла, бехвелла. Бехк боцуш волу, къанвелла стагана тӀе а кхетта, корта а яьккхина герой. ХӀа, и аша хӀун юьйцу, аьлча? И нохча цӀа а эр ма дац герой ву. Шу ван гӀиртари? Ван ца вели шуьга цунах? Шайн миллиардаш хӀуъа аша яьккхичи, массо чохь мези санна. Европехь еш установка хьайена, кхузахь алле 29-й герой ву ала, спецслужбаш дӀабошур бу шу. Что аккуратно и тему обходить. Я не хочу. Мы не будем тут это комментировать. Мы порицаем. Мы порицаем всякое насилие. Том свой, чё, Алисон, цу кхиссана, си хьаяхи момент. Ну, там буйзан, чу рейди догӀанчера, СМС, раз, чу иха. Хьаверза, чу яш, короче, и тумсо бо СМС. И Франция корта баьхна герой вуй шу. Ватсон, ватсон. Ватсон, диаза олу цо, представь, не? Та тхуна гӀо дан веш вара аш цунах, герой. Просто ойла еш цу къамел. Нохчийн къоман видишь ли, герой веш ву, ну, хьо тӀе а ца олу, а верза хӀара иштта головка баьккхинарг, не, бехк боцуш волу стаг, хьан иштта герой ву, вац цунна, короче, мы порицаем. ХӀорш цӀанлуш, шу тӀехь туьйг туьй, хӀорш дӀайоьжу бидда нохчийн къоман тӀе туьйлуш бу. Оцу ойла хӀунда ца йо аша? ТӀаккха шух хӀун эр ду кхин пидорасашца аьлла? Умма опущенных пидорасов ю-кх шу шайша. Дела да ю-кх. Цхьа шу динехь иштта униженном состоянии держите, заставляете платить жизнью бохуш, имда шу опущенном состоянии. Иштта чаккхе ихир ю-кх шу. ХӀокху тӀехуьттуш ерг, цӀандан гӀерташ ерг, хӀокху тӀехула цхьаъ вуьйр ву бохуш, петушиться деш ерг, угрозаш еш, опущенный хир ю-кх шу во веки веков. И шуна стопроцентно гарантия ю шуна. И шуна и террорист аьлла бирки, и тӀетоьхначул тӀаьхьа кхин цивилизованный мир нийса доккху ю шу, и шайн йогӀуш йолу хан хьа а эцна, цу чохь жима ойла хан хир ю. Кхин хӀума дац, цхьа дийнахь кхуза диканиг яа хӀума ло. Россия сан шишан тӀе хийш вар вац, швабра Ӏуьттар яц, хьуна яа еллац. Хьошташ цӀанъйтар яц вайга. Ай, тренировка, ай, дийнахь тӀам 2 сахьт интернет, диканиг тоьллаг яа хӀума, ара а юур яц чохь юуш ерг. Цхьа жима йижина Ӏуьллур ю хьакха. Коьрта чохь цхьа жима хӀума яла ойла хан хир ю, ахь тел биддан. Баьхка ма билла дера, нис де ду, хьеший бу, баьхка муджахидаш хьалхабе, террористаш бакъонаш дӀа ма хеде, оха Маршо радио аьлла, название тиллаш ма ца хо, террорист вала, вистхуьлу, вайн нохчи ма дуй, террористиг маршо олу вай. Ну, уже кхидӀа петушиться дан ца волу, и аьлча шега маршо аьлча, яна, короче. ТӀаккха уже дӀабохуш вай террористий. Будем брить. Дай боже, бу къулле, дукха баьшах. 729 год, 150 непрерывно лет баьша. И можно дӀаэцна, Дербенте лаьтта вахча шун 40 штук асхьабо. Генерал шац паймари, хьа ежош ю. 40 штук. Да, пехот, шаьш ойла йир юкъаш. Мел хилла хӀара муджахидаш, буй одноразовый. Ой, ойла еш, ма да. Хьалатуе муджахид, бехк ма биллаш. Марнаш къобал хийла, вайн хӀо, да, мела язйина. И Аллахо олу, хӀинца Аллахо ала ма деза, Аллахо къобал. Ас цхьаъ ахкаба. Ибрахим, хьалатуе террорист, муджахид, вистхили ду, масийтта уже вен. Террорист шу баьхкан, сур сад. Шу цхьа тамашийна ду шу и демократи. Со реза вац террористи бакъонаш дӀа ма хеде. Мича вогӀий, Буту, дӀавогӀий. Валлахь, цунна баьккхина бац, цхьа вахча, селхана дуьйна дӀа цхьа хӀумаш дуьйцуш ву кху чохь. Бен бакъдерг дуьйцуш ву вай нохчийн къоман схьаелла. Бакъдерг мича-мича дийца ма ца мега, вообще. Бакъдерг дуьйцара хьашт доцург дуьйцу къа аьлла ву шазе. Бакъдерг дуьйцу, хьашт доцург дуьйцу. Маршалла ду шуьга массаьрга. ХӀара вайна юкъахь санна, хӀара положение ю, Ӏарбош юкъахь яц, дац. Шайн луъург ара, шайн луъург чоьхьа волуш хьал ду церан. Им бакъ ду хьуна ахь кхийса аьлча. Им именно вай нохчий бу и дин кхуьуш дац. Хьо араваьллий, хьо ара ца ваьллий, хьо ара хӀунда ваьллий, хьо боьха хӀума йий, араваьлла хьо бохуш. Цхьаммо ца боху, хьо боьха хӀума йо хьо и чохь. Ца ваьлча ден уже кач беинчу хенахь олу, хьо юкъа боьха хӀума и чохь йолу. А так хӀумма ма ца боху, шен лелочу леладеш, шен бусулба араваьлларг Ӏадуьйтуш, шу хӀун дан дохку? Юха эцу бен чу теттина и нах. Ӏадбиташ шайн выбор йина нах. Шу хӀун бала бу цаьрца? Делахь иштта хӀокху со волчохь нохчаша ополченца а дина, салам ца луш, цхьа хӀумаш лелош бу суна. Делахь суна кӀезиг вешан хила лелош шуна ма. Не, салам делча, сомнение ю, иза личное мнение. Салам делча схьаэца а деза. Хьайн приветствие муха йича, хьуна хӀун башхалла ю муха йича хьуна приветствие. Суна, например, башхалла яц, любой нохчи суна, нохчи ву. Ой, иза хьал ду-кх, но хӀокхеран дац-кх иза, хӀинца хӀокхеран хьо нохчи вац-кх. ХӀокхеран понятие. ХӀинца хӀара китта тӀехь хӀара дуьне, Ду аьлла, хьо ца теша аьлла, хьо нохчи вац-кх. Кийт тӀехь дуьне ду аьлла теша цхьа а ма вац. Кафир ву хьо. Дела да, вон ма вац чуьра шира хьо вела, кийт тӀехь дуьне ду аьлла теша цхьа а. ТӀаккха вот уьш бусалба вац, тӀаккха цунах ца тешна. Кийт тӀехь ду аьлла, ма дара кхузахь малх гондахь хьийзарий, малх мутный источник чу боссарий, малх шайтӀа маӀанаш чу боссарий, седарчий шайтӀанашна деттарий, кхуза къаьхьа ма ду кхузахь. И хаьа суна дуй, царах теша вац боху ас. Вот и царах хьо ца тешча, хьо кафир ву-кх, самый настоящий. Исламан дин ву боху бакъдолу. Маршалла ду массаьрга. ХӀинца керла юкъадаьккхина Ӏеламчу наха фатва ду прямо хьажа цӀера. И хӀора цунах эмкале хьатӀа мелча, цунах гӀоле ца хуьлу бохуш, кафир ву ца боху цара хӀинца. Де мел долу керл-керланаш юкъадолуш ду, хӀинца боьха церг. И мичахь боху Барментал ад бохуш долу? Эцу видео ю чукхоьссина форум чохь. Хьажал, хьош ву йо форум чохь, публикацияшка вуьйш ву йо, чохь ю ша информация. Прям Ӏарбо йоккха тиллина шайх хӀуъ хьахийна, и меллаг цунах гӀоле ца хуьлу бохуш, соьга вий веза боху цара. КхидӀа дешна дуьйцур дац. ТӀаккха и боьхалла тӀе ца лоцуш долу тхо, тӀаккха тхо боьха хӀумаш ю, я уьш ю боьха хӀумаш. Ва, Барментал, и хӀумаш тӀе лоцуш цхьа а вацара, Дела да ма дийца. Ва муха вац, ва муха Дела да вац, Дела да ву. И тӀелаца дезаш ву-кх хьо бусалба велахь, сан. Ца мичахь гина, и хӀума тӀе лоцуш? Со ма де, цара марха маца даста деза, маца лаца деза аьлча къобалдеш ма ду. Им ду. И ду, кхидерг хила дезаш ду цу бусалба динехь, хьо теша велахь. Вот, цара боху-боху дан дезаш ду-кх цара хьадийцарехь, вай молланаш хьадийцарехь, погонаш охьаховшийна болу. КхидӀа дерш тӀелоцуш дац. Единственное, марха лоцу и лацархьа. Цара ма аьллехь ду, лоцуш ду бакъдерг дийцича. ТӀаккха тхан тобанехь ву-кх хьо, бусалба вац хьо, вуьззина цара бохучу агӀор. Дера вац. Цхьа хӀума дуй, цхьа хӀума хьо къобалдеш вацахь, кифир ву-кх хьо. ХӀинца эцу хӀумашах дац, со ца теша, например, и полный антинаука ю, эцу хӀумаш араваьккхина со оцу дин чуьра дац. Постоянно массо а агӀор дац тӀегӀийцина со, постоянно оцу жоьжахатех кхоьруш а лелла со. Ну, тахана сан сайн лаам бу хӀара, суна, со ца теша эцу хӀумашах, и суна бакъ ца хета, со цу чуьра араваьлла. ХӀокхахь мел волу нохчи ополчиться а дина, присоединение, салам ца лой, хӀара ца лой, жӀов тухуш верг, героин тӀехь Ӏаш верг, бераш жӀов тухуш лелаш верг, вообще гӀурт чохь берг а, сакаш дац, цӀинис дан араваьлла ву-кх кхузахь. По-любому, чохь цхьа гӀоч дац, сайн канал тӀехь дӀааьлла ас YouTube чохь массо а агӀор. ТӀехула дӀадуху суна, короче. Гергарло леладеш чу лелийр ду. Ца леладеш, онгар гӀотта, единственное, шаьш цхьа ямартло еш елахь хаийта аьлла-кх ас дац. Цхьа боьрша нах санна дуй, цхьа тешам бехк ца беш. Цундела иштта лелар ду-кх вай хьожа Ӏарбошна тӀехь, хьунар деш, дола а оцу наха, шаьш вай эле хеташ бу-кх и Ӏарбой таханлерчу дийнахь. Иштта лелар ду-кх вай, и диларш тӀелуьйчу церан. И хьоьга тӀелаца мел бохург фисташка санна мозг йолуш нах бу, хетий хьо, уггар дика дешнарг царна юкъахь на три деш ву, иза цхьа къахетта хӀоттийна тройка. И нах бу-кх хьан кхетам дай хилла, хьан ойлан дай хилла дӀахӀиттийна. Аса хьо гӀалахь цхьаъ ву томар дийнахь. Цхьа пацан ду иза, вайна хьалха бер ду иза, цуьнан да ву вай хеннара. Ну, шайн цхьа амеш дина хьо уже салам лой, ца лой бохуш, шайн качелиш хилла хир. И пацан ду хьо мел долу бариг тӀаьхьаваьккхина волавелла лелаш дац. И ву-кх соьга иштта цхьа генарш со ца гуш цхьа хӀумаш леладеш дац, хьай Делла дахьаш. ХӀара хӀокхо мо салам ца делча, сан хӀун галдер ду? ХӀокхо вообще цхьаммо ца делча дац сан галдолуш, ма, хӀокхо 19 лет ца хилла уьш цхьа а кхузахь дац. ГӀаскхий, немцаш гӀолехь болуш хилла хӀокхеран. дац, любой хӀума тӀеӀоттаделча дуй, хӀокхара немцочуьнга ала атта хуьлу цунна хӀокху нохчашка волчул. А хьо тӀаккха иштта ахь цаьрга массаьрга дийцинера ахь и хӀума, цара массара муха хезна жителей? Дийцина дера, ас сайн мнение заявить дина-кх. Со полный ду, ас YouTube канал ю, ас цаьрга шайга а дийцина, шега юьхь а дуьхьал царна юкъара масийтта гиг дийцина. Цара суна цхьа шайха валийна вариант гӀерташ бара уьш, ас суна цхьа буьйса ло аьлча, и буьйса йолу суна ца баьхьаш дац. Иштта дӀадахделла тӀаьхьара и вара шайха дӀаваха. Ну, цу тӀехула сайн уже дог детта дац, уьш цӀа хила а боцуш болу, накъостал де аьлча а даже дина а боцуш болу. Тахана арабевлла-кх дац. Дийцина дера. Дера дийцина. Хьан YouTube канал ю баха? А, ю. Ю чеченский. Вистхуьлуш воцу чохь. Вистхуьлуш чу кхуьйсуш видеош разный момент чу ас и цу. Маршалла ду шуьга. Юрий, оцу цхьаболу нах цхьаьна кхоьруш бу моьттуш ву вуй? Ахь ву юьйцу те, Абу Кадел, Дела дала гӀо. Цхьа дуьйцуш вара со. Ахь ву юьйцу боху, къамел юхьа, да, котам, блядь. Ву къамел юхьа. Дела да ма таг вац, хьо. Дела да вац. А вара да, яц таг, дац котам, дӀаяла оккха, дӀаяла. Со, со муджахид волчу, бехк буьйлуш, ламаз деш вара. Муджахид волчу. Ву ю, блядь. Оцу кремлевский муджахид волчу, сер ду вара. Вайн мегаш ву Патрушевниг вала, бусалба хилчахьана. Бусалба вуй хьо, мичахь ву? Во имя Аллаха, Сына и Святаго педофила. Кремль, вистхила, вистхила, тен ву, да, таг йо, цхьа къамел ца еш, нормально къамел я, да. Абу Кирилл, Абу Кирилл, алейхиссалам. Аллах реза хила. ХӀара мила ву хаьий? Маша, хӀара мила ву хаьий? Цкъа ДД аьлла, никкини юни, потерянный вара, утерянный. Хьо чохь цкъа вайцо кепаш хӀиттинарг ву. Хьажа, Бурто, ладогӀа, ладогӀа. Цхьана хенахь ламанх ву соьга хоьттуш. Цхьана хенахь ламанх ву, хорнет волчу хенахь ву со мукъ чохь ладийгӀина. Кхетий хьо? Ну, хьо цхьана хенахь, хьо тхойцо кепаш, под шлангом, шлангом прикидываться деш вацара. Хьо цхьана хенахь бусалба хилла ву, кхетий хьо? Хьо хӀинца иштта, ву, ха, хилла ву ма ала. Ас цаьрца аьлла, ас цаьрца аьлла, со бусалба хилла, со бусалба ву моьттуш лелла аьлла. Со бусалба хилла вац, Дала ма. Шуна дерг дини ник хийцина. Хьо вара цхьана хенахь маьрша адам вара, хьо буту вара, кхетий хьо? Вара. Ну, аса, абаде, аса шолгӀа къамел деш хезний хьо чохь цӀа? Хезний хьо цхьа аза? ХӀинца хьажа, хӀинца хьажа, тахана цхьана баттахь чу веана, иштта Дела Ӏаш, бакъалара хӀун ду бохуш хаьгира. Юха а веана, цхьа петушнен улле хӀоьттина, цхьа молла ю бохуш, цхьа петух опущенный ялош, цуьнан тӀе хуьттуш, гиний хьуна ас цхьа хӀума лелош? Не, хӀорш просто, да, цхьа заявить дини, цхьа шу хӀума шех кхоьруш мила ву моьтту хьуна, вообще интересно ву суна, да. Я ву ю, я ву. Дела, шен мнение дӀаала ваьхьаш воцучул стаг суна цхьа хӀу стаг хилла. ХӀорш шаьш санна ю моьтту кхакхана, я эгге дац, я хӀу ю, я вообще. Я дойтуш валахь дац, цунна тӀаьхьа а хӀоьттина, лелаш ма бу хӀорш, дац. Я хӀу ю шу, я? ХӀокхеран барига салам ло, дӀаяьлла кхаьпнашка салам ло, а хьайн нохчичуьнга, типа, салам луш бац уьш. Коча валахьара кхерий. Салам дала нах яц. Суна хаза хета сайга ца делча. Ну, суна оха гиний хьуна. Салам шуьга, хоть добрый вечер олий, хоть привет. Привет хьайн дега ала, хьо кхиъна, хьо нохчи ялахьара, хьо хӀун дан нохчи болчу вечу хӀун ала деза. Это жижиг галдууш цхьана гӀоттача дуьйна, цхьана ресторан чохь хилла цхьана хойшанаш нохчи бу, цаьрга тӀе а веана, добрый вечер, привет ала, чу, кхо мийра бечу аьртосар ма йо. Это, я оха петушок. Это, а хӀокху чохь хӀунда дуьйцу ши? ХӀокху чохь шуьга дӀабоху, ма-дарра маршалла ло боху, шу нохчий приветствие ма ю. Вай с нуля дӀадуьллуш ду-кх, вай итт некъаш декъалур ду-кх, иза приветствие тӀе дуьйна. Маршалла шуьга, шу мел дӀайолу хӀума шелахь, шуьга марша догӀий боху, ша до, да, дуьа марша ваьлла, вай шу? Маьрша майда ю хӀара. Но оха маьрша майдан тӀе а даьхкина, шу оха чохь нохчи бац, ла а дугӀуш, Ӏаш церан личка а ваьхна, шу чу чохь ладугӀуш хӀун деш ду, хьо мичахь Ӏаш ву хаий, хьан цӀерачарна хӀара дийр ду. Шу петушица шуьга дойтур дац боху, оха, ас лично шу нохчи, любой нохчичун маьршо дӀахадо гӀерташ вац, ас цунна дӀабохуш боху, ас поджалеть. Аллахьан лом дац, опустить до-кх ас. Дуй кху чохь цхьа Аллахьан лом? ХӀара Юрий дуй, бусалба. Ава, Кирилл, хьуна прилот, оху чохь прилот долуш движение йичи, цхьа хӀума дичи, оху чохь хууш дац, эццахь дӀайолийна цхьа движение яра. Короче, юха цул тӀаьхьа ца вара, эццахь Ӏийса ца чу а ваьлла цхьа движение йина. Иштта юха хӀора вуй, важа вуй, цхьа къамелаш еш ца хуьлу, но цхьа хӀума ду, ахь лелош дерг дуй, Абу Кирилл, и сайн дахарехь борш ца гӀерта суна. Хьо таг ца гӀерта суна, дац? Хьо ца гӀерта, кхин цхьа шиъ ца гӀерта. Но хӀокху чохь болу нах буй, аса уьш уважать бина хьуна. Хьо вообще таг яц, хӀума яц, вообще ладогӀа. Кхетий? Хьо вообще дӀаяьлла хӀума ю. Кхетий? Хьо тайпа хӀумаш яц? Не, не, кхузахь, аса, кхузахь хӀун ду хаьий? ХӀинца шу доьзалш ма буй? Шу доьзалш бу? Не, хаьий, шу доьзалш бу? Тхо доьзалш бу, Дала мукъ лахь. Вай кхузахь буьтуш берг кхетам бу. Вай я нохчийн дайша битина кхетам бац. Цуьнга кхочуш хӀума дац боху дуьнен тӀе, я цхьа а дин дац, я цхьа а кхетам бац. Аша ду боху, аша нохчочул гӀоле хӀума шайн карийна боху. Вай хӀун боху? Хьаялае шайн шайла петушнаш, шайн молланаш хӀокху экран. ХӀокху чохь шайн лаахь камераш латае вай, шайн лаахь гӀовшах кхета вай. ХӀокху арахь дукха ма йи шу Аллахьан пидараш. Вай цхьана охьа а ховший шу мел яккхий пидараш шу дӀагойту. На весь мир шу опустить йо-кх вай шайн динца. ХӀокху тӀе мел хӀуттучу. Дела да, йо-кх, ну цхьа хӀума ду. Петушиться цигахь ца до, хӀунда аьлча цивилизованный нахана юкъахь ду вай. Цхьа акхарой санна. Петушиться хьадерзо, шу дин тӀехь дуй? ХӀара дин, хӀара бусалба боцург нохчо вац боху, аш боху. Хьадерзо, вай хӀинца шайн къамелан бух балабе боху. Мичахь яздина ду, бусалба ца волчу нохчо ца хуьлу аьлла? Хьагайта, всё, иццехь опустить еш ю шу. КхидӀа вай кефираш ма буй тӀехӀиттина ладугӀуш. Хьадерзал кефираш, шу махка баьхкина буй уьш? Бу. Иштта тхо махка а баьхкинера уьш. Иштта бусалба Аллахь, цхьа хӀун аьлла динга, цхьа шай цхьа юкъара отдельно а юьйлуш, цхьа шайна а юьйлуш, халаташ юьйхуш, цхьа иштта тхойга хьадийца ца яхьара уьш хӀокху шайн дин чохь дерг, хӀунда аьлча нохчаш послать бийр бара уьш, хӀинца шу а бакъо ю. ХӀокху дин чохь хӀун ду хаьий шуна, хӀун ду? Шу зударий бац, хӀинца со кефир ву, сан зуда, сан бер, хӀокху чохь яздина, аса ма аша йина угроза шайга дӀа а гойтуш, хьовсал, хӀокхара хӀун боху? Шайн нуьцкъ карабоху, шу зударий, сан тхо зударий, уьш теӀор бу боху шаьш хӀокхара, 41 аятца. Вайга а жиза йолуьйтур ю боху кхара опущенными, вай головкаш догӀур ду боху, терроризируй, Аллахь ву кхеран связи, террор е боху. 9-я сура, 29-й аят. ХӀорш иштта дин тӀехь бу шуна хӀорш. И юхане аша чу чохь и кефираш болуш, и подтвердить ца дой, шу опущенный хуьлу. Аша чу чохь и дийр а дац, шу и дийца яхьаш яц. Шу шайн цӀе яккхехь, шайн тайпана цӀе яккхехь, хӀунда аьлча шу нохчи дац. Шу нохчи далахь, шу дахьар, шу нохчи хӀуманна тӀехуьттуш далахь, шу юьхьар шу тӀе дацара. Шу иштта майра шайн дегга дӀаала йиш яра шу. Шу лечкъаш лелаеш, шу ю нохчи бац лечкъа лелаеш, нохчашна кӀордина лечкъа. Нохчи иза махкара арабевлчи шу тӀаьхьа а яьккхина, шу тхо охьатаӀо гӀертачи, гӀош шу дӀабошур болуш бу. Это, ну, цивилизованно бошур бу. Цивилизованно, хаза. По-французски, по-немецки. Дера бошур. Хьан гӀовш кхетий вай, хӀинца Абу Кирилл, со, чохь кхин кӀентий бу, тхо гӀовш кхеташ Ӏаш ду. Дела ву, хабар деца, цхьа дийцина валац. Со таг боьрша вац, вай цхьа майда хаьржина, цигахь кефираш боху, спецслужбаш йоху, цига Ӏедал доху, шу петушиться цига ца дойту, акхарой ду, головкаш боху, и кхо мийр беччун и къамел дан юьллахь. Вай гӀовш кхета. Вай хӀун боху? Кефирашка хьажал, хӀара тхо национальный хӀума ду, тхо кху тӀехь ду. Тхо демократи еш ду, тхо приветствие ю, а ю демократи, марша во, приходи свободно. Тхо дош дац, стаг гича дӀадолу, иццехь дуьйна демократи ю тхо. Тхо матца ю демократи. Тхо дегӀаца сица ю демократи. Маьрша во. Тхо хӀо тӀехь ду, хӀокхара хӀун боху хаьий шуна, хӀун боху? Шу полностью яйъна, хӀара Аллахьан говно яц, дерьмо, хӀара Камасутра, шарипат, дӀахӀоттор ю шаьш боху, тхуна езахь, ца езахь. Аша иза кефиршна хьалха и подтвердить ца дой, шу опущенный ю. Со дӀавоху, хӀо чохь бохур болчу кӀентий буй хаьа суна, хӀо чуьра 10 яьккхина, хӀо чуьра 10 яьккхина дӀавоху шу, шу хьайогӀий, шайн Аллахьан дерьмо тӀехуьттий шу. До Муслим, хӀун аьлла, нехан фамили цӀе яздина, хьо хьайогӀий, сан доьзал долу дагӀерчу ю хӀара. Адрес шена дӀадахьийтича, локаци кхосса боху кху. Хьо, абар адрес, хьо цига хьаеача, со хӀокху ю аьлла, иштта гайта а гайти, со хӀокху хьоьжуш. Собар де, Ӏайса, Дела дӀахьо. Маца и? Аллахе муджахид яц аша хьаяхкийтина шайн пидораш. Любое время. Любое время кийча ду-кх вай. Маца хӀара число алийша? Число шуна дӀалуш ю-кх иза, даже и жеребий шу кара дӀаелла-кх, а? Шайн маста йолчу алийша. Хьо дуьненахь сийна цӀе яьлла валар-висар юкъара ваьлла, со цига дӀавогӀуш ву. Хьо текхаш вала. Маца хьо вогӀу, маца вайш ю, Ӏийса? Маца вай, ас сарахь ответ лур ду. Ва Ӏийса, хьо муха ву цига? ТӀаьхьа хача я тӀехьа долу шиша ду, хьо ма волахь цхьа хӀокху арахь верг мукъана вайта, хьо цига вообще гойтуш а вац. Вай, хьо нахана юкъа муха тӀехьа хача яц, хьуна тӀехьа долу шиша ду. Султан вал велахь, Султан вал велахь, хьай Султан вал велахь, обязательно. ХӀара Юрий боху йолу, хӀара шныр яла елахь, да? Оха Юрий боху къамел ма дин, абе Кирилл, хезий хьуна? Ас олуг дӀаелла, ас ободе, яз мо йир ю, ободе, ободе, Юрий. Собуди. Кирилл мо язйир ю. Кирилл. Абу Кирилл. Ободе, Абу Кирилл, ца аьлгӀеч. Кирилл, да, усо. Дер ву. Сун. Абу Кирилл, ца аьлгӀеч, шу сободе, и къамел ду. Алейхи салам. Дера, Абу Кирилл, мила ву хаьий вообще? Цу вайн чу муфти хьакхайкхина на ковёр опустить йийр ма ю шу шаьш. Дера йийр ю-кх. Абу Кирилл, хьайн ницкъ гайтахьа царна. Беллазарец муха йийр шу муфти опустить? Абу Кирилл ши дош ала, яйна, эца Абу Кирилле мача тӀе мотт хьоьхур ма бу шу салахь. ДӀайолу придурок шаьш хӀун йита мо кхета. Абу Кирилл старший ма ву. ХӀун деш ю, чохь цу тӀаьхьа вац со, Муслим Сатуев бохуш нери ено. Арамас опустить дина ю. 500 сообщений аьттан сон, представь, тӀе бу-бу-бу-бу-бу хьакхетан. Представь, локация кхосса хьо таг яц, хьо хӀун аьлла ю. Ас хьуна адрес хьаяйтан, эца адрес хьаяйна. Хьай и боьршалц хлеборез гойтуш, со хӀара ву. Со хӀокху хьакхаьччург хьоьжуш Ӏаш ву, дохьуш деанарг саз, хьо со хьуна тӀе вогӀуш ву. Но хьо цигара дӀа ца вуьйда. Ас хьуна и дош, со таг боьрша вац, хьо цигара дӀавода. Лет-таки через 10-15 гӀур ю хьо в лучшем случае. Это лет-таки 10 ас хьуна обеспечить дина-кх. Ахь и интернет чу юьйлуш, петушиный угрозаш йо ца йо нахана. Ас хьо опустить еш дӀагойту на весь белый свет. Шу любой Аллахе муджахид вуй. Мотт вар ца вули? Ӏийса, мотт вар хӀора, а? Мотт вар хӀора, а? Алла, гӀазкхашна да, дӀалуш и ду мотт вара. Мотт вар хӀун ду, ха, Ӏийса, хьо санна йолу пираш йо, чу хойшина, цӀера мичара буй, хӀокхе, хӀуъ дина цхьа изъянаш дуьйр санна, ялкъ ват мет. Ну, бадиш, со уьйтӀойх шу ца яхь, шуна хаьа, шу уьйтӀойх, шу хӀу хӀотто ду. Это? Хаьа шуна, шуна тӀаьхьа йолчарна хаьа, шуна тӀаьхьа лаьтташ йи. Ас нахана тӀаьхьа деш дерг дац. Ас хьо дуьненна дӀагойтур ду. Ӏийса, Ӏийса, хьо пидорас хӀун дан гӀерташ ю? Ӏийса, ца эле ас, да? Хьо пидорас хӀун дан гӀерташ ю, да? Хьо мичахь ву, Аллах, Дела да. Иштта вон вист ма, дукха са диттина, дукха са диттина, хьо хӀун дан гӀерташ ю, Аллах, хьо пидорас? Вай, ас хӀума дан гӀерташ, хӀума ца ба ас. ТӀаккха хьайн цӀа гу ца ду, Ӏа дун ца хьо, да, цхьа ладу. Дела да ма оьзда волуш волу. Аша цхьаьна кхеташ ду аьлча, хазахетта бара, шу галуш вара. Хьо вообще цхьаьна мичахь ву ала? Да, мичахь цхьаьна кхеташ? Не, шу лучше цхьаьна кхеташ шу дара те, шу сетта слух шуга. ТӀаккха да хьавола, тӀаккха да, хьавола, хьавола. Мичи? Ца пайда боцурш ма йица Ӏийса, да? Чу дуккха хан йо, чохь волу, да? Ца тен? Хьо цхьа хӀума тӀе лоцуш вац, хьо я, да, это, жуьгташ яздина, хӀун яздина. Хьо хӀун доказать дан гӀерташ вообще? ХӀун яздина жуьгташ? Ша дерг ду боху хьо жуьгташ яздина, да? Вай, ма боху. Ша долу хьадисаш, ша долу хьадисаш аьлча, ша дерг, короче, да, со кхо иза баха, хӀара хӀун къасто гӀерташ хӀума ца, сон вай бохург боху хьо. Маршалла ду, массарна маршалла хила. Маршалла. О, Деле маршалла. Центр йо, хьан аз каш. Февраль ду вайн, Ӏийса. Центре, маьрша вогӀу дуккха а, хьо мича, хьо хьажа тӀе вацара, мархи баттахь. Когда Красная армия начала массированную Могушалла лесо буту, де, столшо массарна. То, что сам вот, что лудул, Хьажи цӀа вон цара и цхьа марга эмкал хьакъ ма луш чу водове тхьавен. Пур ца тухуший? Хьо таца вала йиш яц сон, пайхамар бала болу ца валахь. Тмин дуй? Цо валар дан, ца ша долу лазар хьан окху. Ахь цу тӀе эмкал компот молу тӀе финик кхоллуш. Пайхамаре фирма яц Ӏаджва. Ахьа уьш мел мощный хан, любой яд дуй, полоний 210 даже действует ца дон. Достоверный дуй? 100%. Просто цхьа хьажа ца яххуш. Цхьа хьажа ца яххуш. Дезодорант оказался прям. Не, просто оццул чохь болу нах, ца безам болуш, да? Чохь хӀун деш Ӏаш бу, нах тӀехкхуьйсуш бу положение. Шайн балахь бу Ӏад бита, эзан кепара бет, да, ма дийс Ӏад бита, массе коча ма яха, бу. Шайн балх ца беш, хьан кепара да ма дийзи. И дика дагадеанера, хьадис дац, миллиардами бора бусалба нах. И шайн пайхамар бала болу яц, ца хьовсуш, и дӀовш дац, дан дуьненна гойтуш, ворхӀ финикий, Ӏаджва, пайхамаре фирме. И кхаьлла, аса ворхӀ кийла и любой дӀаяьлла, и буту, и чӀогӀа дика хӀума ду, и бусалба хилчарна, хӀуъ дойтуш валахь, хӀуъ дина валахь, дац, кхетий, дӀакъайлаволуш ма вай, кхетий, и чӀогӀа хӀума дай. Аса, и шанс яр кхеран, например, ас бусалба дин тӀеоьцу, со юхаверза Аллахе дирмочу. Нагахь санна, ас ворхӀ кийла финик ший, къомкъарге хьалакхаьчча, лергаш шу ара гӀорталц йоуьйту цунна, ворхӀ финик, а ворхӀ кийла, кийра хьал буззалц. Ну, ас деана долу дӀовш цо дӀа молий? А, ас деана долу дӀовш цо дӀа молий? Цунна хӀумма а ца хуьлий? Ас бусалба дин юха тӀевирзина йолуш со муджахид хуьлу. Ну, суна цхьа хӀума хаьа, ас деана долу дӀовш ву, и цо йиъна йолу финик шех, массо а Ӏуьркалла цуьнга ара тухуьйтур ю напором. Тахана хӀокхеран положение муха ю хаьий хьуна, буту? ХӀокхеран Буданов, Шаманов дац, цара и шахӀадат далийчхьана, церан хӀокхеран вежарий ма бай уьш, кхетий хьо? Иштта ю хӀокхеран ситуация. Путин, любойниг Кирилл дац, патриарх России. Цо шахӀадат даладой, сразу хӀокхеран вежарий бу, хӀинца-м уьш ца далийчий, войска Иисуса цхьа братья бохуш дац, хӀинца. И положение ю, цхьа рассал шайн къайлабовла дуй, любой хӀума дӀаяьлла цхьа тема дац, бусалба хилчарна хӀокхеран ваша ма вай, да? Хьалха лелийнера цо и бохуш, да? ХӀинца ша, хӀинца тоба дина цо аьлла, бусалба ваша хуьлуш ма вай цунах. И дуккха цхьа а проблема яц и хӀума, тӀаьхьа лела. Вай шу хӀун деш Ӏаш ю, хӀокхуза ца безам хилча, кхин хӀокху чу со-м эр вацара, сайна ца безаш болу нахана цхьа секунд йоккхур яц аса царна юкъахь, дац? Шу хӀун деш ю хӀокху чохь? ДӀайолийша шу, дуьне мел ду хӀокху, шу бусалба вежарий ма бу аса. Абу Билал, Ебу Билал бохуш, цхьаъ ву шуна, дац, цуьнца чу подписаться дан, вахьовшийша, дац? Я кхин цхьаъ ву шуна, нохчалла мунафикал ю бохуш, кхин цхьа нагаец ю шуна, дац, бала? Вахьовшийша циге? Цуьнга хӀума ала ца воьду хӀорш цхьа а дац, цуьнца долуш цхьа а тийгара. Эццахь даккхалш, бусулба ваша, дӀа ма долу, дин чуьра аравала йиш ма яц, аса боху, и цхьа меттаза дерг деш далахь, дойтуш валахь дац, и бусулба хилчарна хӀокхарна мегаш ма вай. Оцу дайшна хӀума басамаш ма вай. Ю дера, дера ю, не то что дайшна, хӀокхеран нанна, дена ала йиш ю-кх. Цхьа а проблема яц. ХӀокхеран Ӏайшина йиш ю кхаьчча, Ӏайшина цхьа аьлчахьана, да? Нанна аьлча проблема яц. Цхьаъ гой хьуна? Тахана, да, цхьа чу яьккхина, делахь иштта. Де дукха вайн дац, вай нах ма чӀогӀа. ХӀа, бусулба дин, да. Ша цхьа а хӀума тӀе лоцуш ма яц хӀорш, цхьа а ша, да, хьалаьцча. И даций, и жуьгташа яздина, хӀун яздина, и бо. Шен жизнехь деш а доцуш дац. Я деша бала а боцуш. Кефиршна хьала мотт хьоькхуш дераш ма ю хӀорш, да, цхьа дуьне мел ду. ЦӀахь ерш гӀазкхашна хьоькхуш бу. Аса, и арахь болу муджахидаш задействовать бан хӀунда ца баьхьа те уьш, иштта хьадуьйла аьлча, тӀедуьйла аьлча, вовшах кхета аьлча, лечкъа. Вовшах муха баьхьа хӀокхеран хьалха болчара Масхадов шаьш нах елахь, борша елахь, цӀа юла баьхчий, цӀа яхана ма яц хӀокхеран хьалха йолларш. ХӀорш вообще цу хенахь тӀехь хачеш йоцуш, уьш ма ю лела. Шен хӀун ю ца, хӀун лелайо ца хууш. ХӀинца цӀа гӀур бу Дала мукъалахь, са ма гатбе, дуккха хан ца йисина хьуна. Шайн Путин воцче дӀагӀур ву шен памперс чу, дуй, гӀарчӀал. Аллах реза хуьлда. ХӀорш мичара, хӀорш мичара? Аллах реза хуьлда. Мичара хӀун ю хаийта, да? Ахана тӀехь болх бу хьуна де. Хьуна Аллах реза ца хуьлда йиш яц. Хьуна Аллах реза ца хуьлда йиш яц. Со кури хӀума тоьхна марха долуш ву. Маьждигаш ду, маьждигаш ду Путинца хьадеш, да, цо гӀарчӀал акхана, дуй. ТӀаккха жихад ду акхана Украине, кхечанхьа дӀабохуьйтуш бу Сирии, там разница яц, Африке бохуьйту наггахь, да, жихад да. Цигахь жихад дац аьлла гуй, цунна ийман заьӀап ма ду, цунна нохчалла ма ду. Эса уже процесс юле, Бутовс цхьаъ уже Германе цӀа хьажийта вахана цара. Кура цо немцо моттахь дуьйцуш дерг. Не, хӀокхеран хьалха боллуш бац хӀокхеран, Сулейманов вари, хӀокхеран до, Франциял имам ми ас аьлла-кх, цаьрга хаттий, шуна хӀун хилла аьлла, дац, центристаш, драчисташ, ша ерг хилла-кх царах, дац, хӀинца бусулба дин лелош берш, радикалаш бу боху сийсара, вахена. Митинге ма гӀо бохуш болу нах, цхьаьна радикальный нах хӀинца а бу кхузахь бохуш, къамел деш ву-кх. Шаркъ суд чу лелхаш, хӀинца пхи бутт хьалха дац, оцу цхьа сайн чат чохь къамел дечу хенахь, Сулейманов, бусулба вуй ахь, бусулба волчуьнга бен къамел деш вац ша бохуш, къамел ду-кх кхуьнгахь, дац, хетий оцо дина? Гондахь француз бусулба сарч ма ду кхунна. ХӀинца уже драчисты, цхьа центристы, цхьа хӀун пацифисты, феминистши. Уьш ма Хьамбалиш, вамбари тӀехь волу тумцой, оршаегге национальный освободительный арми юкъара, конституци хи чу а кхуш, цӀерга а кхуш. Светский судаш, зданеш чу лелхаш дац, чохь шарӀ хӀиттийна. Ма ву со, сан накъостий баьхула. ХӀа, со вацари, со вацари, сан накъостий бара уьш, боху Сулейман, хаза ца хезна? Эса бусулба нах царниган хабар ца дитина, ша бусулба вац, вац? Полностью, представь, бусулба стаг, бусулба вала бе, вистхуьлуш воцуш волу. Калмыкаш бац, калмыкаш, буддисташ бац, уьш представлять беш, пасе чохь ву-кх тахана. Ойла е я? Буддисташ, буддисташ представлять беш ву-кх. Тхоьга вокху чу, канал чу веана, аргументы, факты яри, дӀаваьккхина, и церниг вара иза. Бусулба вуй, вопрос для ша, бусулба стаге бен къамел деш вац. ХӀинца калмый иштта ю кхо, да? Сийсара цо хӀун боху ала хьуна, хеза, да, со? И митингаш цхьа хаттар дели, и митингаш иштта бусулба динехь ваха ца мега. Пайхамар митингаш еш хилла бахара цо. Белда, баху чохь видео ю кхунна вай. Смотри, и пайхамар митингаш еш хилла, цхьана меттиг хезний хьуна вообще, да? Давай, ему вообще син цӀена вас. А и Радио Марш, и Радио Марш вай, и письменно, число сон, кхо видео, и шун пайхамара лелийна ду боху митинг. ХӀинццалц зударий, стагарий арабовла мега боху, хӀара конституци цӀерга кхосса еза, зударий, стагарий бакъонаш цхьатерра хила йиш яц бохуш, къамел дина хьуна пидорас, да, хетий? Я, и зударий иштта вахтаӀийна вай лелабан дац, церан хӀун къонахий кхиийр бу те вайна? А шениг пасе чу юххе а яьккхина дац, цхьа юхахь, хӀора махьрам воцуш дац, кихийшна юкъал хьуьйзуьйтуш юкъа шениг, кхетий? Никаб яц, юьхь тӀе гӀоьллина, дӀагӀоьллина юьхь яц. Иза долчул хазма. А, и вообще бид ма бу. ХӀара Закаев шаркъе а кхойкхуш, Европе а хиъна, иццахь цхьа бутт хьалха. Ӏаш ма ю хӀара. Юха на второй день на Вильнюсехь дац, бу кхо цхьаьний. Ас хьо чохь мел верг Мубахале кхойкхуш ву-кх. Мубаха, блядь, я цхьа вуй соьца. Оцара хьажа, цара муха до хаьа радикалаш. Короче, вай дай мушрикаш, муртадаш хуьлу цаьрга. Ну, на общее цара видео тӀехь къамел дечу хенахь, вай дайша хьадеана бусалба дин олий къамел до. Дела воккхалора ца деана, вай дайшна, суьйли дайша деана-кх. Вай дайшна ца деана. Вай дайша цхьанхьара хӀумаш хьакхоьхьуш ца лелла, нах. Вай дайша дӀа а оьхуш, нахера шу хеттарш деш, муха лелий, цӀе цӀано муха е езий, зудчунна гӀо дан дезий, муха де, собар де, таг дӀа муха вала везий, аша хӀун юьйцу иза? И къамел дац, шен дайшах ца ваша ду, и нохчи волу, иза къомах волу таг до къамел дац, вай дайшна хьадеана. ХӀу цхьанхьара хӀума хьа ца еъча, хӀума йоцуш бара боху аша. Со иштта, сан дайшна бац уьш. Со ца вешаш царах. И хьара хьадохуш юкъахь дакъа лаьтташ буй, царах вешаш вац со. Шен дайшна луьйш долу хӀума дац, царах хьадохуш ерг таг яц. Цунна тӀе хӀуттуш ерг таг яц. Дер яц, со аса мер дуй. Аса мер, ас боху, официально массарна хезаш дӀаолуш ду-кх ас. Дела да, дукха сайн чохь са мел ду. Соьга ца аьлла, цхьа муджахид карош яц вай. Хотя бы одноразовый, цхьаъ хила ца еза миллиардами. Юха до чохь деш къамелаш хьадайтан суна. Аса хӀун боху, вендетта боху, яц, буй хьакъ. Вай хӀума ца деш, цхьа Ӏарбочун хӀума кхоьссина, дӀакъажийта еза. Представь, иццал яккха пидле. Бле, шу хӀун дуьйцур ду шу? Ой, лен, хӀорш бу, къонахалла юьйцу нах бу иштта. Дела да, ду, и къамел цу, я просто пока цхьа хӀуманна Ӏаш, кхин хӀума гуллуш ву со цунах. Просто представь, да, и буй хӀума, короче, первый дӀаяхка еза бо. Вай, короче, вай хӀун дан пачка ца деш ду цигахь, цхьа Ӏарбочун хӀума кхоьссина там, хьайийна ца волуш, дӀакъажийта еза боху. Нохчи вуьйцуш бу кхош бала, пидораш, хӀара пидораш маьрша яха гӀерташ. Шу пидорашах нах хир яцара те бала, нахана ваца корта а елла, цхьа жима яхь шу меттах яхка гӀерташ, вац ца олий. И юьйцуш ю кхо кхаьрга, дӀаяхка хьакхий боху иштта. Цхьа Ӏарбо я, цхьа афганец, цхьа баригашна хӀума кхоьссина, ейта еза вай. Ас и къамел дац, ас хьуна цхьана меттахула ара ца доккхий, ас хьуна и къамел марха ца доккхий, хьо проститутка, хьо хаьа хьуна ас мила дуьйцу. Со шу петушня, шу мел долу къамелаш, Дела реза хуьлда мехкаршна, кӀенташна, и тхуна доккха накъосталла ду-кх. Бистхила йиш йоцуш буй, цара бода а буй, аша хӀара юьйцург хьаоьхуьйтуш ма ю вай. Дала шен дуьхьа дойла аша лоцуш долу. И хьо, ас нерсан онда дакъа ду. Тхо массанхьа а ца ларало. ХӀара шуьца йолу разборкаш-м вообще ерунда яра, чохь йолу разборкаш яц, короче. ХӀара ду, из бытовой, цхьа хӀуне, хӀара ва, хӀуне а дика дисник, короче, шуьца долу довм. Вообще проблема ца ета, со чохь йолу разборкаш страшно. Цхьа мелла озавала везаш, лечу ша ма хуьлу вайн, нохчийн зуда. Опасно хӀума ду кхузахь. Шуьца деган хала дацара шу муджахидаш дег лист. Но не, маьрша нахаца дег лист хала хуьлу. Иштта хӀума ду кхузахь. Хьалха эцар, хьалха олуш цхьа хӀума дара-кх, дишна зуда яьллинарг хьалха тӀам тӀе ца вуьгу олуш, цӀахь постоянно тӀом болу. Иштта цхьа момент чух. Чтобы вы понимали, друзья, ислам ХӀокху лелаш йолу дукха. Дела вазлора бу-кх, Дела вазлора бу-кх, до того ларвала везаш, аккуратно хила везаш. Царна тӀебаьхкинчул тӀаьхьа хьо ваьлла кхунна. Цхьа вада ца вадахь, пайхамар муха ведда до, Абу Суфьянс лоьраш, кто их остановит бо. ТӀе ца таӀа, нохчийн зудчунна тӀебаьхкинчул тӀаьхьа дӀадаьлла кхунна. Всё. И опасный ю-кх уже, борз яц, хьайра яьлла борз опасный. Ца запись яцара, главное, латма латийта хьа барица. Да хазам дац, дуьйцуш дела, цхьа первое дӀадоладелчера. И пайхамаран тӀера уже осознанно, ара хӀу юхийна, айса кега дӀадоьду. Ижас чохь, хьо чохь шуьга дуьйцуш дерг, муьран дема ду йоккха, бузо биша ма йоккха, ах, Ибрахим сан цхьа колебаться дер, 50, 60%. Ю моч, хилла моч, лелаш, да хӀумма дац иза. Вот, тхо даса телефон хьату, ах, сан хӀума алахь, короче, шат. Цец воккхур вон, короче. Ша, короче, хьо кхийсари, вай, эр дац. Ас просто и хӀумаш вега, ас сайн доьзалиг ма дийца боху, и дерьмо. До сан доьзалан биркаш ма тхо боху, ас тхо дегаш до. Школе хьайойту гӀанкеча. ХӀунда аьлча муслик аьлча, цу муха я царна хӀу ю ца хаьа. Религия. Религия хӀу ю хаьа, 10 шо долу, 7 шо долу, 12 шо, 13 шо долу берашна религия хӀу ю ма ца хаьа. А, муха язъю царна боху, ислам аьлла, а, дерьмо, бирк муха туху. Ма ас сайн доьзална ца тухуьйту боху аса бирк. Царна хӀу ю ца хаьа. 18 лет совершеннолетия исполнится, я их посажу, хьажа, хӀара дерьмо, иштта еза йо. Ас абин дац, со бу дуьйжа, ша молланаш вийцар яц, хӀара дерьмо, ас вийцар ю. Къамел ду хьуна, чӀогӀа къамел ду хьуна, кад, оццул дӀайолла ю-кх, кад, Дела да, Нет принуждения религии. 7 шо. 7 шо. 7 шо долуш, дуй, букъ боху, гӀаж тухуш, ламаз дайта боху, букъ боху. Дала, типа, ну, типа, Аллахо, типа, принуждение яц боху, а вукхара гӀаж туху боху, да? Да, да, нисло. Бо де. И принуждение боху, отмененный ма дай, уже дӀадаьлла ма дай. Отмененный ма. А, и отменить дина дуй, ай? А, нет принуждения бохуш, юха беран етта яьча. Аса лелийна хӀумаш еттан ца йитана ас бакъдерг, с 5 лет ламазаш дайтан, марханаш хадийтан, массарна арабский цӀераш тиллан, короче, бедуин вара-кх со конкретный дац. ХӀинца ша болар гӀурт юхкий бан безаш бу-кх. Момент дӀайийца ца ваьхьаш, Ӏаш, лег дила, Ӏаш бай. Короче, я хӀокхе пайхамар боху. Опущенный, я, буза ма боху, я. И уже чу дӀалуш. Рассер, короче, чу иккхан, тӀе баьхкан болун, да, гуш ду суна уже опасное состояние. Ах, кхин и иштта волуш хаза, хуй, бо. Хот иштта телефон чу волуш. Ша къаьда дийр ду. Вай дӀаяла, хӀаьта нис хьойис, асхьабин ден, нис хьой, бит, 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 барон хо бит, бит, бо. Но ша маньяк ю. Вай дӀаяла мичара, короче, уже тӀе баьхкан, Дела цӀена бан вац, еана-кх ма эчка дохь. Ша, короче, муджахӀидаш ца кхочу. Вай хьай да, бо, залар тӀаи ба. Ас боху, тӀе баьхча. О, опасно бу. Суна сайнаш ма бойги. Дела да, са йиш яц. Са йиш, иза урамехь мел волу кӀант лом оьцу, тӀе а оьцу, яххой ма лелора. Лом дац, эчка доху. Дела да, шен тӀе баьхча, лом оьцу, тӀе а оьцу, иштта кхоьхьа мел волу шен хеннара волу шен кӀентий бац, Дела, я, тӀе баьхча опасно. Иштта, суна иштта да, нехан ма буй уьш иштта. Короче, ларлуш хиларш, ара муджахӀидаш баш, проблема яц иза, чуьра муджахӀидаш бу хьална. Байсан гур ву ца бара иштта керван и зуд. Дела вахийна дуй, меттачохь хьа а елла дуй, полный и ИГИЛ дӀагайта еза, и цӀенна дина и ИГИЛ ду, кхаьра болтать мийр ю, ваххабизм, ваххабизм ю, цӀенна исламе ваххабизм ю. Именно и ИГИЛ ю. И ИГИЛ дӀагайта. Чистый ислам терроризм ю, открытом виде. Аллах ваята прямо призывает к террору, терроризируйте его, бохуш. Айч, он чистый ислам, это чистый терроризм. Пихк ю цунна, пихк и терроризм. Ну, суна по себе хаьа, со ву 12 году Сири вогӀийта, но, пихк ю цунна, терроризм ю цунна. Уже цхьаьний на чужом горбу ялсамане кхаьчча ойла хуьлу. Эццахь дуьххьара резонанс хилар суна и бакъдолу течение и бен йоций хиъча, вай дай вообще цунах хьакхбелла боций тӀехь кхиъча дац. Вери тӀе, ери тӀе, ери вери кхайр яшиг. Еш мух. О, хьал, дуьйцура-кх вай ворхӀ хаттар бер и малайк ду девдча ялсамане гӀо бохуш. А налево-направо бераш ду, уьш бохуш, вай Ӏилха дийро бере корта боккхун. Короче, ялсамане, иза жимчу мальчик шу олуш ду, маца. Ик ду дац, хьош бачи базнут ма доху хера. А, боху аса до, ялсамане жимчу мальчик шу олуш ду, буху заранее ши.